Jawohl, damit Hallihallo, hier ist René, Hallihallo. Willkommen zur zweiten Runde für Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. Jetzt hat sich auch soweit mein Chatting-Programm aktiviert. Jawohl, wir machen einfach weiter, würde ich wohl sagen. Nachdem wir gestern Abend aufgehört haben, starten wir auf jeden Fall jetzt weiter ins Getümmel. Jetzt aber nur vorab, ich werde auf jeden Fall irgendwann heute noch einen Anruf bekommen, der sehr wichtig ist, deswegen nicht wundern, wenn ich vielleicht nachher nochmal so 5 oder 10 Minuten weg bin, je nachdem, wann der Anruf kommt und wie lange der geht. Gucken wir auf jeden Fall. Bis dahin werden wir, wie gesagt, uns weiter mit Metal Gear befassen. Oh! Wir müssen aber eben schnell die Bombe entschärfen. Ich denke mal, das dürfte aber kein Problem sein. Komisch, dass es hier nicht speichert. Aber wir haben Doc-Tag von dem, ne? So. Perfekt. Wir könnten, eigentlich haben wir es ja schon letztes Mal gehört, aber vielleicht zur Einfuhr hören wir uns mal das Gespräch an. Hallo Chief und viel Spaß mit Final Fantasy. Intentionally kept in the dark, I'd say. He seemed to be coming from a very different place from the other terrorists. Right, a lot of hostages, our president included, are still in danger. Keep your mind focused on protecting them. What are my orders? Rescue the president. We have no idea where he is. You haven't been in the Central Core yet. I suggest you start there. Wait, I have another call. Want me to take it? No, I'll go offline. Best to keep our presence unknown. Plisken! Gute Mann, von nebenan. How you doing, kid? Plisken, is everything all right? Could be better. Looks like I was out cold for a while. How did you manage to stay alive? Had a little help from a friend. Friend? What about the bomb? Diffused. And Fat Man too. That's good news. House Shell too. Ich habe Fatman The bomb diffused. crippled H-strut. Hört sich What sehr about the komisch an. toxins? The what? If the big shell blows up, the explosion is expected to produce massive amounts of toxins. Never heard anything about that. Huh? Well, looks like there's not much danger of that in any case. But the Central Core is starting to flood. It won't last much longer. Well, what about the president and the other hostages? They weren't in Shell 2. They must be in Shell 1. We need to get the hostages out of here now. It's too far from Manhattan for a swim. What about the lifeboats? There doesn't seem to be any. Doesn't make sense. So a chopper is our only extraction? Right. And it comes with a passenger limit. Intel has it that there are about 30 hostages. It'd take more than a single trip. We'll have to come back. Can you pilot a chopper? No, but I brought a gearhead with me. He's a good guy. I'll introduce you later. Plisken, I'm on the heliport right now, but I don't see their Harrier. It's out somewhere. We better move now, then. Our chances with a Harrier after us are close to nothing. Do you know where the president is? No, that one's all yours. The president is at the top of our rescue list. These are our orders, Lieutenant JG. Your orders, not mine. What? See you later. Jawohl, da, wenn wir zumindest hier keinen Text haben, wie bei Metal Gear Solid 1, wie es gerade steht, denken wir, haben wir mit dem Codec-Anruf gerade eigentlich das meiste jetzt mitbekommen, was wir wieder machen müssen. Heißt, wir gucken mal Shell 1, was wir da so Schönes finden. Eventuell natürlich im besten Fall den Präsidenten, um hier von den ganzen Big Shell, von der Big Shell-Anlage eigentlich wegzukommen. Aber von Sequenz geht's erstmal in die nächste Sequenz. Oh, da ist der angesprochene Ninja, den wir noch nicht gesehen haben. You passed with flying colors. Identify yourself. I'm like you. I have no name. Are you Mr. X? If you like. But come, let's get out of the open. Follow me. Scheint uns auf jeden Fall freundlich besonnen zu sein und nicht so verrückt wie Grey Fox in Are you with Foxhound Metal too? Gear Solid 1. Neither enemy nor friend. Just a messenger from the Hallihallo. Den Philosophern, den Hallihallo, wurde von Gorkovic ganz am Anfang erwähnt. From what?
Eavesdropping, of course. All right. Why did you contact me? I've been ordered to give you backup, including the relaying of necessary intel. Ordered by whom? Why won't you identify yourself? There is no need for you to know. I'll decide. Und die reden doch trotzdem jetzt. You are not yet trusted to make such decisions. I'll tell you something you do need to know instead. The current location of the president. What? Or rather, the person who knows the current location of the president. Who is it? A Secret Service agent named Ames, currently being held with other hostages. Secret Service, huh? The head of the president's security detail, Ames, has been fitted with the same type of VIP nanomachine system as the president. If you're within range, you should be able to communicate. Why are you telling me this? Do I need to repeat myself? There's no reason for me to believe any of this. You understand that? Of course, but you also have no choice but to believe. Do you Stimmt have any allerdings. other Eine leads? andere Wahl bleibt ihnen auch Are nicht. those hostages? Der lacht da. Jo. Ich finde immer noch Lalilulelo immer noch an sich witzig. Immer noch, wenn ich so höre. Hostages are being held in the B1 conference hall. In the Shell 1 core, you'll find Ames there. What does he look like? We don't know if it is indeed a he. I've never met this person either. How am I supposed to look for someone without even a description? Use your ears. What's that supposed to mean? Ames has a pacemaker. You'll be able to hear the machine sound in the heartbeat. You expect me to walk up to these hostages and listen to every one of their heartbeats? The sound is too minute to detect and amplify it. You'd be captured immediately. So what am I supposed to do? Use the directional microphone. There's one somewhere in the core. Meinst du das mit den Einpullern? Das werde ich auf jeden Fall mal zeigen. Take this. Ach nee, wenn man die belauscht dahinter, ne? All level 2 security doors, including Oh nee, the das ist von der Mission, ne? Oh, ich weiß grad gar nicht. It's called a PAN card. It Welches du wants to meinst. develop your body's own electronic field. And watch yourself. The core is more heavily guarded than any other section of the big shell. You'll get nowhere just like that. Try this instead. One of the Die terrorists? englische Uniform, nicht schlecht. Damit sollten wir uns eigentlich gut verkleiden können. The surveillance camera won't let you on the Auf die Toilette. without Ah, the okay, das. uniform. Ah ja, ja. You want me to disguise myself? Men assigned to the core and those on perimeter duty are given different colors to wear. Your new outfit will work in some areas, not others. The uniform alone won't fool them either. You're talking about weapons. Right, you need an AK. But I saw them carrying an AN-94. All men assigned to the core section carry AKs. So without an AK-74U, someone will see through me really quick. You could take care of the weapon issue yourself. One other thing. There's more? You'll also have to pass a retinal scan to get into the conference hall. Das wird der schwierige Teil. Oder die schwierigste eigentlich, wenn man so will. Schwierig ist immer so. Biometrics. Crap. Nothing but the real thing will suffice. Deception is not an option here. I suggest you hurry. They have a nuke on their side. The nuke? They have a nuclear weapon with them? You didn't find their continuing presence here unusual? Even with the president as hostage, this is an island, and they have no visible means of escape. Even if they do have a nuke, the warhead is no good without an access code. The security lockout can't be bypassed. They don't need to. They have the code. You saw it too, I believe. The Navy man would have a handcuff. Ah, mit dem Koffer. The other half of it is on the football, or the black case if you like. The nuclear button. And now they have it. Und dann haben sie eventuell doch mehr als uns lieb ist. Why did they have to bring the football along? To a decontamination plant of all places. But they did have to. Because, after all, the big shell is the farthest thing from a cleanup plant there is. What? Dead Cell didn't have to bring a nuke along with them. It was right here to begin with. Nothing in this affair is what it seems. A cover-up. But why? For what? For Metal Gear that is housed here. Hi, Malte der Zweite. Ja, man muss halt Metal Gear mögen oder nicht.
Wenn du das nicht magst, dann tut's mir leid. Ich mag die Serie immer noch. The very same. Bipedal capable vehicle Shadow Moses Infamy. This place is the R&D center for its newest incarnation. What the hell is going on? Better ask Ames the rest. Ames bei den Geisen befragen. Das hört sich nach einem guten Plan an. What's this for? You might be glad you have it. Keep the controller's vibration function on. What do I need a cell phone for? Das ist die Vibrationsfunktion des Controllers an. Oh, wow. Aber das mit dem Handy habe ich vergessen, was das überhaupt nochmal bringt. Colonel, who is that man just now? He's not one of ours. No, we have no one like that in our unit. He said that the big shell was housing a new model of Metal Gear. First I've heard of it. Colonel, what are you not telling me? I've been completely open with you, Raiden. I've told you everything. Is that everything you know? Or everything Mittlerweile I sollten wir need to know? wissen, Snap out of it, dass Raiden. Colonel nicht ganz ehrlich sind, I'll meinst have the du? Metal Gear rumor looked into. You need to make contact with this Ames. So you believe that ninja? Since we have no leads on the President's current location, we have no other alternatives. Right now, collect as much data as you can, including anything on Metal Gear. Are those my orders? Yes, they are. Disguise yourself as an enemy soldier and infiltrate the Shell 1 core. Understood. Roger and out. So sieht's aus. Also, ja, ihr habt eigentlich gehört, was wir machen müssen. Wie gesagt, ich habe vergessen ein bisschen, was das Handy da ist. Wir können es ja mal kurz ausrüsten. Da haben wir es. Handy mit Reaktionsfunktion zum Empfang von E-Mails. Könnt ihr erstmal mitnehmen und wenn ich mal meinen Controller meldet, sage ich mal Bescheid. Unser Hauptziel ist es eigentlich jetzt erstmal, nachdem wir die nette Uniform hier haben, die kann ich euch mal eben auch zeigen. Machen wir so. Da. Ändert sich auch ihr komplettes Aussehen. Und auch unser Sichtfeld, dadurch, dass wir diesen eingeschränkten Helm haben. Aber uns fehlt halt noch die passende Waffe dazu. Aber natürlich, weiß ich, wo die ist, ganz zufällig. Deswegen sneaken wir uns mal eben zum Warenhaus, denn da haben wir auch unsere M9 her. Ich denke mal, das wäre gar nicht mal so ein unpassendes Versteck, wenn wir auch bestimmt die AK wiederfinden. So. Ja, leider sehen wir, dass da oben der Kollege auch gleich am Start ist. Oh. Ihr hört das Rauschen schon? Oh ja, der kommt ja aber ganz schön nah ran, Alter. Was? Willst du mich verarschen? So, der zweite Alarm. Sorry, Leute. Was haben die denn für ein Sichtfeld, Alter? Wie sind denn die noch von den Dingern? Da will mich Gartenmüllen. Ja, keine Unalarm und Tötung. Ey, ich hatte ja gar keine Chance. Bevor ich das überhaupt bemerkt habe, dass das Ding da ist, war schon mit dran. Ja, das war ein bisschen schlecht, ich weiß, tut mir leid. Es war mein Ziel, ohne Alarm und ohne Tötung, aber irgendwie stelle ich mich da ein bisschen doof zur Zeit. Mal gucken. Ich habe ja noch einen Versuch bei Metal Gear Solid 3. Hier hatten wir auf jeden Fall die Level... ich vergesse immer, dass wir... Es ist so ungewohnt, dass man die Karte nicht mehr aufsammeln muss, ne? Dass du die einfach nur noch im Inventar hast. Das ist so schön. Oh. Oh, jetzt haben die sogar Ferngläser. Ja, vielleicht sollt ihr euch doch jetzt ein bisschen mehr aufpassen.
Ich denke, es kann ganz schnell mittlerweile passieren, dass ich jetzt, wie gesagt, entdeckt werde. Ach, hier haben sie keine Munition für mich. Frechheit. Hi, die Fein. Was für ein Blick? Mein Blick? Habe ich gerade doof geguckt? Oh. Hier haben wir... Ihr seht es wahrscheinlich schon. Ein bisschen C4 und alles rumliegen. Oder oben. Hier also versteckt. Ah, da. Jetzt haben wir eine M4. Nice to have. Das Problem ist natürlich für die Verkleidung nicht wirklich sinnvoll. Deswegen müssen wir uns hier noch weiter umgucken. Hier können wir leider nicht rein. Aber ich würde nicht gerne von oben hier auf den stürzen. Boah, willst du mich verarschen? Oh, ich habe sein Radar kaputt geschossen. Sein Handy kaputt geschossen. Ah, da haben wir was Schönes aufgesammelt. Ach Quatsch, Chieftain, ich schaff das. You've got an AK. If you wear an enemy's field outfit and carry an AK, you can pass for one of them. Listen up, kid, and don't forget this. Only the guards in Shell 1's core are armed with AK rifles. The others are armed with the AN-94, the official rifle of the Russian army. If you hope to disguise yourself as the enemy, you don't want to be carrying an AK outside of Shell 1's core. Ein bisschen dunkel, vielleicht. Mit denen sieht man die nicht, oder? Doch. Sehr heiß. Ja, müsst jetzt leider ein bisschen aufpassen. Ist ja nichts. Alles in Ordnung. Aber mein Kommunikationsgerät, das ist kaputt. Oh oh. Ja, aber diesmal ist ja was ganz anderes schief. Jetzt kommen sie die Treppe runter. Das kann eventuell noch ein böses Ende nehmen. Obwohl, nein, die gehen wieder zurück. Interessant. Hier haben wir auf jeden Fall ein gutes Versteck. Es sind zwei in der untersten Etage. Sneaken wir uns mal ganz unauffällig hier hoch. Aua! Verdammt! Unauffällig kann mehrere Sachen bedeuten, ne? Wir sind auf jeden Fall gut durchgekommen. Und die haben keinen Alarm ausgelöst, ne? Nur die halbe Version. Von daher alles okay. Hier dürfte eigentlich keine Claymore mehr liegen. Hier müssen wir jetzt ganz schnell durchlaufen, denn hier ist es alles nicht ganz so sicher. Und damit treten wir ein in Shell 1, Core 1F. Nochmal einen netten kleinen Anruf. Ah, was will denn die jetzt schon wieder von mir? Great. Shoot. I've located the grave site. And the body? Exhumed for DNA testing. Well, do you have the results? The right arm was missing, but there was no doubt that it was him. That body belongs to Solid Snake. Der rechte Arm fehlte. Must be An imposter. right. You sound disappointed. I guess I was kind of hoping to meet the legend in the flesh. I get you. But it looks like he's not behind this incident. Raiden, the president needs you, I think. Disguise yourself as enemy personnel and infiltrate the core section. Your priority is to contact Agent Ames. Ich möchte jetzt nicht 1 und 1 zusammenzählen, aber ein Ocelot, ein Revolver-Ocelot, hat den rechten Arm von jemandem, der uns genetisch sehr ähnlich ist. Deswegen habe ich so meine Zweifel, dass dieser Mann im Grab vielleicht doch nicht Solid Snake ist. Das ist wieder ein nettes Bildchen. Gucken uns auf jeden Fall mal ein bisschen um. Wer weiß, vielleicht finden wir irgendwie was Schönes. Hier unsere Magazine zum Beispiel.
Ein Buch. Damit können wir auch ein paar nette Leute ablenken. Da oben haben wir noch ein paar Schaffgranaten, Munition und alles. Nehmen wir alles mit. Ah, Schaffgranaten habe ich bis jetzt noch kaum eingesetzt, ne? Sollte ich vielleicht mal öfters machen. Das hätte ich auch wahrscheinlich gar keine Probleme gehabt, da diese Cypher-Teile oben gerade hier für ein Verbindungsstück kaputt zu machen. Ja, gehen aber erstmal zur Not rüber. Damit wir hier einen kleinen Vorteil haben. Ich weiß nicht, ob es einen Unterschied macht, ob wir schnell laufen oder nicht. Hier, ich denke mal, ja, werden wir nicht durchkommen. Die andere Seite ist ja leider ein bisschen explodiert. Und dann melden wir uns hier mal. Mal gucken, ob alles gut aussieht. Kein Problem. Einwandfrei. Und hoppala. Jetzt war ich in dem Fall, dass ich wieder Kreis drücken wollte, ne? Ah, man gewöhnt sich doch ein bisschen schneller an die Sachen. Retinol pattern recognized. You are cleared to enter. Verdammt. Nicht böse sein, bevor wir aber jetzt doch hier weitermachen. Ich habe gedacht, das würde stufenweise sein. Gehen vielleicht doch nochmal ins zweiten Untergeschoss und gucken, ob wir vielleicht da die eine oder andere Sache nochmal finden. Und Hallihallo Alex auf jeden Fall. Williso, Metal Gear, Fab. Freut mich auf jeden Fall, dass es ein paar Leute gibt, die man doch mit der Metal Gear Saga, mit der Metal Gear Serie ein bisschen erfreuen kann. Oh, ein schöner Papagei. Der sieht aber niedlich aus. Oh. Aber was wir auf jeden Fall vermeiden wollen, ist die Leute anzurempeln, weil das mögen sie nicht ganz so. Aber trotzdem können wir noch eigentlich ohne Probleme die ganzen Schränke und sowas aufmachen. Hier haben wir aber leider nichts Schönes drin. Ja, wir gehen da gleich rein. Gucken wir hier draußen, ob wir vielleicht noch die eine oder andere schöne Sache finden. Da oben wäre ein Magazin, aber ich weiß gar nicht, wie man auf den Schrank raufkommt oder ob man da denn... Ich glaube, da muss man da bestimmt irgendwas gegenboxen. Noch mehr asiatische Frauen. Police Notes. Oh. Mit der Papagei auf jeden Fall. Und wir haben die nächste Box gefunden. Und gleichzeitig noch eine Note. Heißt, wieder frecherweise einen Vorteil verschaffen. Und hier unten da die Wachen ein bisschen einfacher sehen. Ja. Was haben wir denn da denn Schönes? Ein D-Mic. Ach, wir haben das Richtlinie gefunden. Ach, das war da unten. Ganz vergessen. Also mussten wir erst hier runtergehen. Jawohl. Ja. Das ist doch ein süßer Fratz, oder? Ein Hal? Was hat er denn mit Hal auf sich? Wir kennen doch einen Hal Emmerich. Mann. Immer diese komischen Ereignisse, die zusammenpassen. Kollege, was guckst du denn da? Was ist mit dem los? Das habe ich gesehen. Ja, wir gehen mal weg. Der macht hier auf einmal gerade einen relativ schnellen Gang. Ich dachte ja schon, der folgt mir. Keine Lust, mich gerade mit denen auseinanderzusetzen. No, Metal Gear ist auch geil. Auch wenn ich mich gameplay-technisch leider ab und zu doof stelle für meinen Geschmack. Aber ich hoffe trotzdem, ihr kommt auf eure Kosten. Ich bin halt immer noch gehypt. Metal Gear Solid 5. Oh, noch eine Ration. Nehmen wir mal mit, auch wenn wir bis jetzt eigentlich da keine großen Probleme hatten. Und wir schnappen uns auch noch mal die nächste Note. Ist ein bisschen doof, dass man sich gerade für jede Etage nochmal suchen muss. Aber dafür habe ich sie ein bisschen einfacher.
So, wir hätten hier 3 Soldaten also. Und der will gerade da rein. Zack! So schnell geht das. Da steht da gerade zur passenden Stelle an. Zack, einmal die Knarre ran und rangehalten. So trickst man einfach das System aus. Dafür habe ich immer erst alle kaputt gemacht und den da hingezogen, aber so geht's halt ein bisschen schneller. Von daher. Und wir dürfen uns hier weiter noch befinden. Das einzige Problem, was wir natürlich haben, wir dürfen nicht unbedingt mit dem Richtmikrofon gesehen werden. Von daher müssen wir ein bisschen aufpassen, dass wir uns hier gut bewegen. Mal schnell einen Anruf. Raiden, one of those hostages in there is Ames. The only thing we know is that Ames wears a pacemaker. His heartbeat should sound different from other people's. So use Dyson, wunderschönen guten Tag. to locate him. Once you recognize Ames by his heartbeat, keep the microphone Was ist das bei dir? then push the action button and call out to him. If it really is Ames, he should respond in some way. What if it's the wrong person? The guards may get suspicious and come running instead. Security could get tighter too. Try to be sure before you take the risk. Don't call out to a hostage with the action button until Ach nee, wir werden noch mal so mal bestimmt mal reingucken. If you do make a mistake, switch the microphone for an AK and get out of there before a guard gets suspicious. If you're discovered inside, they'll cut off your retreat and call in the reinforcements. You won't make it out of the room. The mission will be over if you're discovered. Don your disguise and look for Ames while deflecting the enemy's suspicion. Na gut, na gut, na gut. Wir müssen erstmal rausfinden, wo wir uns bewegen können, denn ich würde auch gerne mal gucken. Da können wir irgendwie ranzoomen oder so? Ne. You're Ames, aren't you? Oh. Taschenkollege. Jetzt scheint es nur eine Woche zu sein. Jo, man ist immer noch raiden. Wird sich auch so schnell nicht ändern. Guck mal, zum Beispiel, wenn man jetzt hier... You're Ames, aren't you? Das versteht man natürlich. Was ist mit dem da? You're Ames, aren't you? You're Ames, Das aren't hört sich ja ein bisschen komisch an. Was ist denn mit denen hier, Kollege? You're Ames, aren't you? Oh. Ups. Oh, das war knapp, da habe ich nicht ganz geguckt. Alles gut hier. Ich weiß nicht, was das Problem ist, Officer. Können wir weitermachen? Ich muss weiter noch die Geiseln kontrollieren. Dankeschön. Hätte schief gehen können. Was haben wir denn mit der netten Dame hier? You're Ames, Ob wir da schnell wieder wechseln? aren't you? Ach, die will nicht mit uns reden. Na gut, dann halt nicht. Was ist denn mit denen hier? Oh. Was? Ist aber schon ein bisschen frech, muss ich ja mal sagen. Ich habe hier nichts Böses gemacht. Gehen wir jetzt hier. Ist jemand dahinter? Einer ist hier auf Klo. Hallo. You're Ames, aren't you? Schade, wie kommt man an das Easter Egg nochmal ran? Du hast einen verpasst, gestern Abend. Da wollte ich gerade noch sagen, ey, von wegen bleibt man noch.
wirst du uns einen Bosskampf verpassen, aber da war es dann leider schon weg anscheinend. You're Ames, aren't you? Normalerweise... Denn, ja, normalerweise eigentlich... Vielleicht geht's erst danach, wenn ich die Frequenz hier fertig habe. Nicht ganz sicher. Ja, wir machen eigentlich ansonsten Aims. Was ich halt noch gerne zeigen wollte, wäre, dass sich jemand einpisst in die Hosen. Wir gucken gleich nochmal, vielleicht diese junge Dame. You're Ames, aren't you? Oh, hoppala. Wow, er rammt mich halt, ne? Ah. No, this isn't happening. Unterliege ich. Mission vorbei. Pech gehabt. Ah. Ich habe halt gesehen, dass nur der eine den gelben Kegel hatte. Aber ich wollte es halt trotzdem nicht wahrhaben. Was ist mit der jungen Dame? Then perhaps you're Ames, right? My name's Jennifer. Oh. Danke für die Antwort. Ist also anscheinend nicht Ames. Ja, ich weiß, wo Ames ist, aber... Ich will wenigstens noch einmal den schönen Duft zeigen. Then perhaps you're Ames, right? Oh oh. Wir gehen mal weiter, der hat uns nicht gesehen. Alles gut. Den hatten wir noch nicht. Den netten Herrn hier hatten wir noch nicht. Then perhaps you're Ames, right? Ah! Das erfreut da einen jeden Metal Gear Spieler. Der hat auf jeden Fall ein bisschen Schiss. Oder ein bisschen Piss. Ja, aber das hört sich nicht so gut an. Heute habe ich noch nicht viel gespielt. Ne, erst die halbe Stunde. Wir sind halt vom Bosskampf, den ich gestern noch gemacht habe, hatten wir Kontakt mit dem Ninja. Mit Mr. X. It'd be a huge help if you happen to be Ames. Da ist übrigens gerade das Piepen, das habt ihr gerade gehört. Also ich wusste, dass das da unten längst ist bei der Ames. Das ändert sich nicht. Ne, wir haben auf jeden Fall mit Mr. X geredet, der hat uns einen Tipp gegeben. Wir haben uns die AKS geholt und dann sind wir durch Shell 1 gegangen. Must be Ames. Keep still and listen to me. I'm not a terrorist. I got in here using one of their uniforms. I'm taking off the tape. Stay quiet. Who told you about me? An informer calling himself Mr. X, dressed like a ninja. I see. Take this thing off me, will you? Jetzt doch, oder was? Fällt dir auch gar nicht auf. I'm Richard Ames. Secret Service? No, I was set in by the Lali Lule Lo, just like you. What? You're here to find out where the president is. Ocelot weiß schon jetzt Bescheid. We have little time, so I'll be brief. How about switching to nanocommunications first? Nanocommunications? Right, silence beats talk when it comes to safety. Das ist natürlich jetzt ein bisschen ärgerlich. Aber er macht noch keine Mühen. Are you on? Right here. Do you really know where the president is? Almost certainly. He was moved to the first floor of Shell 2's core section. The first floor. The core of Shell 2. Is he still there? I don't know. I can't get a response. You don't think he's been like the other hostages? A hostage was killed in retaliation after the SEAL 10 disaster, remember? What are you talking about? Junge, davon wird er nichts mitbekommen haben. Regardless of what they do to other hostages, they won't touch the president. What makes you so sure? The case. You mean the nuclear button they took? Right. And the case won't do a thing by itself. That case may be the single most advanced example of a weapons failsafe system. The password is nothing less than the physiological data of the US president. Physiological data. The president's own vital signs. Heartbeat, brainwave pattern, blood Nicht pressure, schlechter and so on, Specht. constantly monitored and relayed by his internal nanomachines. This information, along with the DNA pattern, serve as a biometric password, unbreakable even by the latest parallel processor supercomputers.
The password entry itself cannot be performed unless brainwave patterns and heartbeats fall within normal parameters. Ich würde schon sagen, Supercomputer können ja selbst heute Gehirnströme noch nicht machen, oder? In other words, the login must be made Irgendwie, with also the president's darstellen, irgendwie so eine own Art free will. As a fail-safe, künstliche KI the halt. input must also be reconfirmed hourly, even Geht after schon the ein bisschen, initial aber login. nicht If in a dem valid Ausmaß. confirmation is not forthcoming, the system will automatically cancel the login. And that's why they can't harm the president. At least until the bird flies. Is there really a new model of Metal Gear here? Absolutely. The black case serves as the launch key to Metal Gear as well. Why would they hide Metal Gear in an offshore plant? Haven't they told you anything? The entire thing was planned. The oil spill, the tanker accident that caused it, everything. The big shell was built specifically for the development of a new Metal Gear model. The inspection tour was to check its progress. What's going on around here? Wait. Here comes Snake. That's him? Das ist auch schon in die Use the Jahre gekommen. microphone to listen in. Ah, ich glaube, hier ist es mit dem Easter Egg. Ja, genau, hier war das mit dem Easter Egg. Das Problem ist nur, ich könnte jetzt auf die Toilette switchen und Johnny beim Scheißen zu hören. Wie gesagt, Johnny ist auch wieder in dem Teil. Aber ich glaube, zur Story bleiben wir lieber mal auf dem bleiben drauf. Saved us the trouble of getting rid of him ourselves. Why did he betray us? Who knows? They're a band of lunatics to begin with. Nicht böse gemeint. Nothing they Also do ein Chief. should come as a surprise. I'll have his background rechecked, just in case. You think he was working for them? We can't discount the possibility, especially with that intruder still at large. Yes. The man in the sneaking suit. You know more about those suits than I do. But Foxhound was disbanded 4 years ago. So it must be the Patriots. What about the damage to Shell 2? Ja, The circulation system for the contaminated water. einfach nur zum Mittel des Zwecks. Also raiden. Einfach nur The machen. lower block Nicht of the central hinterfragen. section is flooding. Seal the connecting pathway between Shells 1 and 2. The Simtex and IR sensors are already in place. Any effect on Der guckt uns it? genau an, ne? No, What about the president? the password entry has already been made to the black case. In 1 hour, we'll need a confirmation from him. His work is done after that. Make sure you keep him alive until then. Yes, I know. What about the unit's activation? Almost complete. The code has already been entered. All we need now is for the girl to start the system. The usual method, I assume? No, the drugs took care of everything. Immer Drogen. Only a few more steps to outer heaven. Ihr habt's kurz gehört. Warte, nochmal. Die Zeit müssen wir kurz nutzen. Jetzt muss er nichts sagen. Und Olga ist auch am Start. Didn't Olga, don't cast suspicion where it isn't due. Where it isn't due. When you watched my Danke, Dyson. Dir auch noch einen schönen Tag. It's been 2 years ago, Olga. Let it go. I read the case file for Shadow Moses, by the way. Olga, how could you suspect me? I know that the ninja is not one of my men. How meaningful you make that sound. If Sergei were still alive. If the old man were still alive, I wouldn't need to take orders from you. Olga, Sergei was my best friend. Moment. If you sell us out, I'll kill you Oh, myself. sie weiß nichts davon. Listen, daughter of Sergei. Don't ever let me see your gun pointed at me again. Sie weiß nichts davon. If you wish. Ansonsten wäre, glaube ich, schon schneller tot, als ihm lieb ist. Instead. In fighting, I took you both in when no one else would. You think any government would have you as irregulars in this political climate? The worst kind of wet works, maybe. But even that's doubtful. I recommend against switching camps. You've nowhere left to go. Ah, ist fertig anscheinend. Oh ne, ist doch noch nicht fertig. It's happening again.
Liquid! It's almost as if it's having its revenge! How much do you think we spent on that arm in Lyon? The best transplant surgery team in the world. Ja klar, das kann ich ja gern machen. Da war ja noch genügend Zeit, mit Johnny zu plaudern. Also der Johnny, muss man an der Stelle sagen. There's something going on. The incidents are becoming more frequent. Maybe that man's presence. Ocelot, I leave this place in your hands. I have the intruder to take care of. Yes, King. King and Queen. Was weiß ich nicht. Das ganz am Anfang, als wir noch mit Snake gespielt haben auf der Tankermission in 2007, hat Ocelot doch alle verraten. General Kukovic und Spetsnaz. Und Kukovic war der Vater von der Frau, da der Olga. But he's also here in the shell. Either he survived or there are two of them. Two of them? And that's impossible. Ich glaube auch nicht, dass Ocelot und Snake zusammenarbeiten würden. Anyway, what did you manage to catch? They said password input was complete. I thought so. You said the password entry into the black case had to be made by the president willingly. That's right. So this means the president is cooperating with them. It would have to be, yes. Why? Probably tired of being a puppet, but it wasn't a smart move to betray us. A puppet? We're running out of time. They will fire a nuke. You know what you need to do before then. Fire the nuke, but it's nowhere close to the ransom deadline. Ransom? $30 billion in cash. What are you babbling about? The nuclear strike is not a threat. It's been the objective all along. They plan to slaughter millions of people. No, a high-altitude detonation. You've heard of the Compton effect? Total disruption of electronic equipment caused by EMMA pulse. Textbook answer. Well, when an average nuclear warhead goes off within the atmosphere, the result is an electromagnetic pulse of up to 50 billion megawatts. Interessant. The EMMA field can reach tens of thousands of volts per meter, and most electronic equipment will be toast in an instant. If one of the key movers of world economy stops functioning, it could mean the beginning of a global depression. But that isn't their aim. What they plan to do is liberate Manhattan. Pull it offline and turn it into some kind of a republic. Hence, Sons of Liberty, I suppose. Sons of Liberty? Damn! Ocelot is coming. I'm going offline. Oh oh, jetzt wird's interessant. Search my pocket. Hurry! It's a security card. You'll be able to unlock doors of up to level 3 security. Use it to get Wollte to schon sagen, Shell damit kommen wir noch weiter. Take care of the president before they launch the nuke. He's coming here. Pick up your AK. Schreit er nochmal ein bisschen rum. Aber kein Problem. 10 Sekunden hat man Zeit. Und wenn man R2 drückt, hält die Zeit an, ja, also. What do you think you're doing? I asked him to remove these. I'm ill, you see. I always knew that the DIA turned out second-rate liars. What are you talking about? No need for denials. We know what you are, Colonel Ames. They knew that the president was planning to betray them. So they sent you in to keep tabs on him. Am I right? You. Sorry, Colonel. You failed to carry out your duties. You'll never escape the Lali Lulelo. Is that so? What the? You tricked me. I understand now. Ocelot. You. Autsch. Da hat wahrscheinlich der Herzschrittmacher nicht mehr wirklich fit gehalten. You? Which team are you with? Show me your face. Verdammt, aber kurz bevor er was sagen wollte. He is not one of mine. Identify yourself. Ah, schönes Haar. We meet at last.
Oh, der wäre fast der zweite Arm ab gewesen, ne? Anscheinend ist die Lelo uns freundlich. Muss man ja mal sagen. Das Problem, ja, wir haben unsere Maske natürlich jetzt nicht mehr. Das heißt, unsere Verkleidung ist absolut, ja, null wert. Ames is dead. Looked like a heart attack. That's unfortunate. Aber kennt ihr doch auch schon, ne? Die Herzinfarkte. Mann, Mann, There Mann. really is a new type of Oder metal vielleicht gear wieder in this Fox da. place. Apparently. We're still looking into it. I've also been told that the nuclear strike was what the terrorists were after from the start, not the $30 billion. Right. It was a cover-up all along. Colonel, what are you keeping from me? I am not keeping back anything. It's not as though I'm told all the facts either. I'm pulling in all the favors I can to look into all this. Just be a little patient. Our priority should be with the president right now. We can take it that they've completed the password entry and are preparing Metal Gear for a nuclear strike. Get to the president as soon as possible. But the president is cooperating with them. According to Ames, yes. But it's also true that they're about to get rid of the president. There's something else going on here. And the president may be able to tell you what it is when you see him in person. Mal wieder Fragen über Fragen. Once they get the confirmation for nuclear launch, they'll do it. You need to rescue the president before then. Jack, I agree No. with the Colonel. You need to protect the president Ist es for auch, now. in dem Sinne. Ah. Oh Gott, jetzt müssen wir uns mal kurz... Okay, der geht da gerade zurück. Freeze! Versuchen wir eben den Fahrstuhl. So frech wie die sind. Oh, und hoffen, dass der dann nicht kommt. Ich habe so ein Gefühl, dass der kommen wird. Ne, geht zurück. Sehr gut. Bin schnell zurück und ein Stock 1. Denn ins zweite Untergeschoss müssen wir jetzt eigentlich jetzt nicht mehr. Da hatten wir schon alles. Oh. Das wollte ich nicht. Das wollte ich nicht. Oh. Die Kamera da oben ist zum Glück nur zur Identifizierung anscheinend wichtig. Das heißt, vorsichtig werden und uns einfach weiter pirschen. Ah, den haben wir nicht, wa? Oh, doch, den habe ich, aber kein Headshot. Oh. Jetzt ist er eingepennt. Sehr gut. Sneak. Oh, da ist ja noch einer. Uiuiuiui. Dann müssen wir wahrscheinlich mit einer Stun-Granate mal eben arbeiten. Oh, die ist nicht weit geflogen. Ah, natürlich bringt die Stun-Granate wieder nur das, was ich nicht haben wollte, ne? Das war so klar. Moment. Es war so klar, dass die Stun-Granate, wenn ich sie mal einsetzen will, wieder wie im ersten Teil komplett eklig läuft, ne? Ja, ich spiele eigentlich will ich keine Alarm auslösen, ne? Schaff's aber immer wieder komplett auf die Kacke zu hauen. So, benutzen wir immer eine Schaffgranate. Aber damit können wir uns nämlich dann erstmal gegen die Dinger hier wehren. Okay, da ist nur eins draußen. Oh, da ist noch eins. Jetzt sind wir aber schnell hier rüber. Holla die Waldfee.
Leider ist unser Radar jetzt aus. Wir hoffen einfach mal, dass die Claymores, die wir hier schon eingesammelt haben, weg sind. Genau. Und bevor wir aber in Schild 2 rübergehen, gehen wir nochmal ins Warenhaus, denn da waren ja noch ein paar Türen, oder ein oder zwei, die wir nur mit der dritten Karte öffnen konnten. Deswegen, wie gesagt, gucken wir hier nochmal. Ich weiß leider nicht mehr aus dem Kopf, welche Türen das waren. Aber ich denke mal, wird kein Problem sein, dass wir immer nachchecken. Oh. Der hat einen Bombenanzug an, aber... Anscheinend... RGB6. Gucken wir gleich mal. Nachdem wir die Munition aufgesammelt haben. Denn... Oh, ein Granatenwerfer mit 6 Schuss. Für größere Ziele, denke ich mal, auf jeden Fall ziemlich hilfreich. Oh, der hat uns gesehen. Verdammt. Hier ist 2. Ich gucke einfach nochmal in jeden Raum rein. Hier haben wir noch 3. Perfekt. Ein paar Granaten. Oh, besser als nichts auf jeden Fall. Geht PSG ein. Anscheinend gibt es hier irgendwo eine Sniper. Aber leider erst ein bisschen im späteren Verlauf. Oh, da oben ist einer. Oh, da ist auch noch eine Dreiertür. Hier ist die PSG. Perfekt. Ja, sogar gleich 20 Schuss. Und guck mal, wir können uns auch wenn wir auf den Radar gucken, können wir uns hier auch noch irgendwie verstecken. Da ist irgendeine Kiste. PSG 1T. Meine Güte. Scharfschützengewehr in der Beobachtungsperspektive und Betäubungsgewehr. Nice, sehr gut. Natürlich müssen wir aufpassen, denn ja, leider ist hier natürlich kein Schalldämpfer dran. Also können wir das wirklich nur in absolutem Notfall benutzen, wenn wir wirklich auf große Entfernung jemanden betäuben wollen. Und vielleicht sollten wir uns doch die Munition noch schnell schnappen, denn die 2 Betäubungsmunition. Und jetzt haben wir gerade mal 6 Schuss, was echt schon ein bisschen mager ist. Okay. Der macht seine Runde, oder? Warten wir kurz. Jawohl. Sehr gut. Granatenwerfer und 2 verschiedene Scharfschützengewehre. Nicht schlecht. Kein Problem. Da unten war sonst eigentlich nicht zu viel. Da haben wir schon alle Räume durchsucht. Das heißt, jetzt machen wir uns auf den Weg zu Schild 2. Und hoffentlich finden wir den Präsidenten. So wie er ist. Können wir mal gucken. Ja, wir können es ja mal hier zum Beispiel jetzt mal austesten. Und doch ist mit Schalldämpfer. Hoppala, dann habe ich nichts gesagt. Perfekt. Geile Waffe, werden wir benutzen. Ja, aber die Waffe ist auf jeden Fall, glaube ich, sehr ziemlich entscheidend im späteren Verlauf des Spiels. So viel kann ich mal voraussagen. Wenn man das Spiel jetzt mit Zero Kills spielen will, weil es dann ziemlich schwer wird, wenn man bis dahin halt nur das normale Scharfschützengewehr gefunden hat. Ja, wir können mal wieder das Handy ausrüsten und gucken, ob wir da die Vibration spielen. Wie gesagt, das Handy, da bin ich mir gerade echt unsicher, für was das war. Einfach weitergehen. Nicht stören lassen von den Wachen. Jetzt natürlich dooferweise die Wache oben wach. Die guckt ja auch gerade schon fleißig. Wir könnten uns natürlich... Die ist ein bisschen ärgerlich hier. Wir könnten uns hier runter sneaken. Wir müssen wahrscheinlich sogar auch. Oh. Den da hinten interessiert es nicht. Oh, den haben wir ja noch nicht mal getroffen. Hoppala. Und noch eine Rolle. Und noch eine Rolle. Sehr gut.
Müssen jetzt nur noch versuchen, da oben in den Raum zu kommen. Okay, der macht da gerade oben seine Runde. Der ist da unterwegs, der kann gefährlich werden. Boah. Gottgleicher Schuss hier. Ist ganz cool, wenn ich beide Schultertasten benutze, also L2, R2, dann geht er halt so mit dem Kopf hier hoch. Wenn so ein paar Meter nur mal fehlen. Vielleicht können wir da sogar nochmal Plisken hier wiederfinden. Jetzt haben wir noch ein kleines Problem, denn wir haben vorhin schon gehört, die haben da alles mit C4 und so alles ausgestückt. Deswegen, mal gucken. Raiden, can you hear me? Pliskin, where have you been? Checking around. I'm in Strut H right now. How's the situation over there? We have a lead on the President's location. Where is he? Shell 2 core, the first floor. I'm cut off from the core where I am. It's a mess here. All right, I'm on my way to Shell 2 right now. There are IR sensors in place on the connecting bridge between Shells 1 and 2. If you break the beams, the Semtex will go off. Yeah, I heard them talking about that. Target the control units and destroy them. Make sure you don't shoot the Semtex. What do the control units look like? Take a look with your binoculars. Haben eigentlich schon oft genug abgeknallt, aber netterweise hilft uns auch nochmal das Spiel. That's the Semtex. And that must be the control unit. Bisschen weit oben mit dem Zoom, aber wird schon gehen. Ja, aber hier auf jeden Fall würde spätestens, glaube ich, ein Tipp kommen später, weil gerade die hinteren hier zu erreichen, könnte dann doch vielleicht für den einen oder anderen schwierig sein mit der Pistole, dass wir da dann nochmal die Sniper holen sollen. Voilà. Perfekt. Schöner Schuss. Haben wir auch. Einer ist frecherweise da hinten versteckt. Oh, wir sehen noch hier oben gerade noch ein grünes Leuchten. Perfekt. Da hole ich gleich doch mal lieber meine Sniper. Uiuiui. Uiuiui. Haben wir's? Oh. Haben wir's? Ich bin mir nicht sicher. Und eins ist leider noch hier oben auf dem Gerät. Da müssen wir aber natürlich aufpassen, dass wir nicht das Ding an sich kaputt machen. Und... Hoppala. Ah! Boah, ist das denn... Ist die Kacke empfindlich, Alter. Oh. Das Bild ist auf jeden Fall gut. Einfach ganz Shell. Ganz Big Shell im Arsch. Oh, verdammte Axt. Der müsste es echt empfindlich, ne? Vielleicht sollte ich mit dem Steuerkreuz das Ding machen. Ja, mit dem Steuerkreuz ist es ein bisschen feiner. Wäre noch nicht viel, aber ein bisschen. Wow. Da habe ich gerade ein paar Funken noch gesehen. So, natürlich nicht aufs C4 schießen. Den haben wir auch. Und... Waren das alle? Wir gucken mal. Ne, irgendwo haben wir noch ein paar übersehen. Dankeschön! Immer wieder gerne. Immer noch nicht alle. Vielleicht hier eins. Oder hier eins versteckt. Jetzt fehlt auf jeden Fall noch eins. Ah, da haben wir noch eins gesehen. Oder habe ich gerade noch eins gesehen? Zack. Jetzt haben wir alle. Sehr gut. Ich habe aber genau das getroffen, was ich nicht treffen wollte, ne? Schon ein bisschen... Plisken nochmal am Start. Raiden, I found us a ride. I'm all ears. One of the enemy's Kasatkas. Is it in good shape? Full tank. I'm heading for Shell 1 now. What about that Harrier? It's not on the heliport here. Good. I'll set this one down there then. Can you cover the hostages? They're being held on level B1 in the core.
Pliskin, you didn't happen to find any other places where hostages were being held, did you? No, nothing like that. Okay. How many hostages are there? There's a few short of 30. One dead and several wounded. The Kasaka's cargo area will hold 13 max. What about the other Kasaka? I sabotaged it. It can't come after us if it can't get off the ground. We'll have to make 2 trips. Can you fly a Kasaka? Zweimal? I have a pilot who's flown the civilian model. Immer noch zu wenig. KA-62 in VR. There's not a whole lot of difference between the military KA-60 and the civilian model. Cleared for takeoff. Raiden. Oh, wer war denn da? To my partner, Otacon. Otacon? Hey, Raiden. Nice to meet you. Sehr gut. Over here. Damn. Raiden, I'll talk to you later. Interessant, dass sich Pliskin und Otacon auch kennen. Colonel, I need some answers from you. Who exactly is Pliskin and his partner? I know what you're thinking. It keeps coming back to Shadow Moses. And now this Otacon. AKA Hal Emmerich, PhD, a Shadow Moses survivor. Rose? Snake and Otacon both became fugitives after Shadow Moses, wanted for acts of terrorism. An anti-Metal Gear organization. They sabotaged and destroyed countless Metal Gear units throughout the world. And were responsible for the incident 2 years ago that necessitated the construction of the Big Shell. Snake and his partner aren't terrorists. Jack, why are you defending them? I look back on what I've done here so far, and things like training and sense of duty alone won't get you through a sneaking mission like this. Jack, are you okay? You need something higher. I can't think of the right word, but it has to be pure will, backed up by courage or ideals or something like that. Solid Snake hat endlich seine Ziele. Pliskin meine ich The solid natürlich. Snake that saved Shadow Moses couldn't turn into a terrorist. Ja, das finde ich aber auch. Otacon, generell haben die alle so, was ich ganz cool finde an der Serie, dass sie wirklich Veränderungen gemacht haben, die Charaktere. Das macht die auch so ein bisschen halt menschlich. He can't be here, not even as this Dr. Hal Emmerich. But that also means that he can't be the terrorist leader behind this thing. Viele auch so die Veränderungen und so. Okay, manche sind halt Doppelagenten. Da weiß man natürlich am Anfang, ob die jetzt die Wahrheit sagen oder lügen und dann ob sie Doppellüge ist oder so. Aber trotzdem, wie gesagt, finde ich sehr cool gemacht. Fällt auf jeden Fall nicht auf. Sehr gut, somit haben wir also das Problem der Geiseln schon mal an sich halb gelöst. Wenn sich jetzt Pliskin drum kümmert, mit Otacon. Solid Snake. Oder Solidus. Oder Mr. President. Oder King. 4 Namen könnt ihr euch aussuchen. So you're the boss around here? No, not just around here. I'm the boss to surpass Big Boss himself. Die wird selbst in 4 nicht besser. Solid Snake. No, that is not Solid Snake. Jetzt wird er wütend. Warum Pliskin? Was ist da los? Erzähl uns. What a pleasant surprise, brother. Save it, you brother of mine. Don't say you've forgotten me, Snake. Schönen Anzug hast du auf jeden Fall. Snake. Right, take cover. Oh. Ach, wenn er das Ziffy anschießt, ist das kein Problem, oder wie? Das kann auf jeden Fall nicht Big Boss im hohen Alter sein. Der hat ja schon ein Auge verloren. I'm a whole different game from Liquid. Okay, der kann sich mal ein paar Muskeln wachsen lassen. Warum nicht? Solid Snake. Ja, und Raiden steht da ganz entspannt.
Er hat ihn! Did I get it? Oder auch nicht. Weil also der Harrier gegen Helikopter würde ich ganz stark auf den Harrier wetten. It's the Harrier. Na, eigentlich ist der Solid Snake der ähnlichste. The world needs only one big boss. I'll drown you fools for interfering. Bei ihm steht da nur so, ah, so laut hier. Ah. Oder er kriecht da unten. Right. This is the Stinger missile launcher. The Kasaka can't stand up to the Harrier. You have to shoot the Harrier down. Snake, we got company. I'm counting on you. Das nenne ich auf jeden Fall hier sehr, sehr viel Vertrauen, was uns gerade Dings gesteckt hat. Ja, wir sehen uns auf jeden Fall die Stinger auf, denn nachdem wir nicht schon unzählige Kämpfe gegen Helikopter und alles gemacht haben, muss jetzt auch nochmal ein Harrier rankommen. Jawohl, Kasatka ist die Lebensanzeige. Oh, da schmeißt du nochmal zwischendurch ein bisschen Munition rein, der Blisken. Oh, eine Ration sogar. Noch besser. Wo haben wir den denn? Autsch, okay. Das hat ein bisschen weh. Ich muss mich erstmal wieder in den Bosskampf reinfinden. Ah, ich krieg den gerade nicht wirklich gefangen. Da, jetzt haben wir ihn. Haben wir ihn? Und jetzt noch einer. Komm, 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 bleib stehen. Oh, da kommt er. Hoppala. Ich wollte hier gar nicht nach unten. Ja, sollten auf jeden Fall jetzt das Greifen und das Hangeln ein bisschen ausnutzen. Oh, denn ich habe so ein Problem. Gefühl, dass er hier gleich wieder reingestimmt kommt. Kein Problem für uns. Aber der will uns da mit seinem Triebwerk ein bisschen den Arsch verbrennen oder was? Ist das ein Frechdachs? Alter, ich hätte gerne mal Burn, Baby! Hoppala. Dankeschön. Ah, ist hinter dem Gebäude. Aber egal. Fällt doch. Oh, hoppala. Ist auch nicht wirklich sicher. Kann halt voll 360 Grad um uns schießen. Er hat jetzt gerade Blisken aufgeschossen oder was? Autsch! Verdammt. Jetzt beruhig dich, Kollege. Okay, schnell wieder nach oben. Ich hoffe, dass wir noch ein paar schöne Stinger-Raketen reindrücken können. Uiuiui. Oh mein Gott. Oh, Raketen. WTF. Ja, flieg mal ein bisschen höher, Kollege. Nein! Doch. Ach, da haben wir ihn. Oh, der fliegt halt wieder hinten am Arsch der Welt, ne? Und ich kann mich trotzdem noch... Jawohl, perfekt. Der Skin ist noch ein bisschen sehr nah rangeflogen, aber es hat trotzdem funktioniert. Ob die auch noch hier trifft. Die Alter, wie schnell so ein Harrier sein kann, ne? Flares? Oh, ne. Wie weicht man über den aus?
Ich mach's anscheinend irgendwie richtig. Aber interessant, dass ich hier einfach mal einen Harrier-Kampf überlebe bis jetzt. Ah nein, ich bin zu früh hoch. Ah. Egal. Das geht ganz schön. Perfekt. Schönes Ding. Oh, oh. Oh, der hat uns verarscht. Oh Gott, oh Gott. Ah! Das war's? Sehr gut. Quatsch, das kann alles Skill. Das sind die obersten Grab-Skills, ich sag's dir, Kollege. Dann frei. Ah, viel hat er nicht mehr. Boah, das ist wohl nicht gerade greedy. Ah, ich habe mir aber 2 oder 3 Raketen gerade reingedrückt, ne? Der kommt auf die andere Seite. Uiuiuiui. Ja! Sehr gut. Dieser keine doofen großen Fehler gemacht. Ich bin stolz auf mich. Autsch. Der hat auch schon ein bisschen was am Auge abbekommen. Und Vampire hat auch noch drin. Der Metal Gear, Alter, wirklich. Wir müssen auch hier alles gegen uns auffahren, ne? Ja, der war zwar 2 Jahren schon aktiv, mein Freund. Ui. Nettes kleines Feuerwerk. No, Medical Race. Nein, wir werden das später noch kennenlernen. Medical Solid 4. Freue ich mich auch schon. Dafür jetzt aber eine Menge aus, sag ich mal. Schreist ja nicht wie ein kleines Mädchen rum. Ja, Vamp, der schon den Kopfschuss abbekommen hat, der lebt übrigens wieder, ne? Der steht wieder ohne Probleme. Oh, der Knacki Boy, der hat ja die Kraft. Ach so, auf Wasser kann er übrigens auch laufen. Hey, what's that? It's running on water. It's, sagt er. Und anwenden. Und die verkriechen sich auch wieder. Ich denke mal, dass der Metal Gear wahrscheinlich wieder Oslo drin saß. Raiden, you all right? Yeah. How about you guys? Barely managed, but we're all right. The chopper?
We need some time for repairs. Oh, The president's all yours. okay. Can I ask you something? What? Are you the Snake? They said you were dead. No, not me. There are still too many things I need to do. Snake, you're a legend, and that's Oh, es ist doch nicht Bliskin. Es war Snake von Anfang an. Verdammt. Ich bin voll drauf reingefallen. Someone else remembers. Everybody passes it on. I'm here because I was assigned to this mission, not because I want to. If I could, I'd be out of here in a second. How could you come back to all this? Why keep fighting? There's something my best friend said to me once. What? We're not tools of the government or anyone else. Fighting was the only thing I was good at, but at least I always fought for what I believed in. What about the DNA results from that body? That was Liquid's body. He and Snake are identical on the genetic level. Liquid? A deception, for our own protection. We stole his frozen body from some organization. Kind of a hassle, though. That's all there is to it. Are you two really an NGO? Insofar as we're a non-profit organization of civilians advocating a cause, yes. The cause happens to be the eradication of Metal Gear. We work on our own, but it's a cause worth fighting for. Why would you stick your neck out for something this risky? That's the way I used to look at it, 4 years ago. I was holed up in the middle of nowhere in Alaska, drinking too much. We have a responsibility to the coming generations, to the world. What responsibility? To keep track of the mistakes we've made as a species. We need to remember, to spread the word, to fight for change, and that's what keeps me alive. You think you can change the future? Nah, I'm not as arrogant as that. What you do isn't grassroots activism. It's more like terrorism. I admit that. But our group, Philanthropy, received some information. A new Metal Gear prototype was being developed here, and terrorists were planning to raid the facility. The information came from a very reliable source. So you're here to... We're here to stop all that. But I also have a personal motive. Looks like the terrorists have his sister in the big shell. We're here on our own. Emma Emmerich, wenn ihr euch noch an die Tankermission erinnern könnt. Battles. Otacon's here for someone. I'm not. This is a military mission. Jack, are you all right? Just barely. You almost gave me a heart attack. Sorry, it wasn't intentional. I know that, and I know I need to stay stronger. Say a prayer for me, Rose, so I can come back. You will make it back. I'm with you all the way, remember? Rosemary. That means a lot to me. Geh mir nicht auf den Sack. I'm going to save the data, okay, Jack? Okay, machen wir das mal. Und um Maltes Frage zu beantworten, nein, wie gesagt, irgendwann mal vielleicht Left 4 Dead, aber zurzeit erstmal nicht, wie gesagt. Ich möchte erstmal gerne eigentlich die Metal Gear Solid Serie fragen. Vor allem, nee, schon gut. Aber nicht, vielleicht kann man so mal eine Runde spielen auf jeden Fall. Heute Abend oder so. Aber erstmal, wie gesagt, ganz entspannt. Malte. Metal Gear meine ich natürlich. Metal Gear. Colonel, Metal Gear's already gone active. It's not too late. You can still prevent a nuclear strike by securing the president and preventing password confirmation from taking place. Get to the president. He's in the core section of Shell 2. Verdammter Troll. I'm checking the satellite images. Looks like you can get to the core from the other side of Strut L. The core hasn't gone under yet from what we can tell. Follow the railings down, then jump onto the pipes. The only viable strut in the outer perimeter is the L. That attack just now doesn't make any sense. It's like they have no more use for this place. Colonel, you were monitoring the codec calls. That man was the real Snake all along. Maybe. Maybe? Don't let your guard down with him. Why do you say that? Because they were never a part of the simulation. They're an unknown factor. You can take your simulation and... We're out here, we bleed, we die. Calm down. I suggest that you do, Raiden. Even if that is Snake. That has no bearing on your mission. Colonel, you and Snake used to be on the same side. I don't understand. I read about you and Snake in the Darkness of Shadow Moses. I don't give a damn what that piece of trash said. Do you get me? Das hat sich ja zum Schluss eigentlich ein bisschen besser angehört. Ja, mit oh, unser Handy klingelt.
Jetzt endlich mal. Benutzt das Coolspray, um Feuer zu löschen. Okay. Das hört sich doch nach einem guten Tipp an. Yeah, Feuerwehrmann! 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 Einwandfrei. Hoppala. Das knarrt mir gerade ein bisschen zu sehr. Das Problem ist, es gibt hier zwei Wege. Einen darüber, wo, glaube ich, dann noch ein schönes Item versteckt ist. Und der einfache Weg hier rüber, sich rüber zu hängen. Das Problem ist, dass es mir öfters mal passiert, dass ich hier beim Weg darüber sterbe. Wir haben ja gespeichert. Ich probiere es einfach, würde ich mal sagen, 2-3 Mal. Vielleicht schaffe ich es ja direkt beim ersten Anlauf. Natürlich nicht. Wer jetzt auch anders denken können. Verdammte Axt. Okay, versuchen wir es gleich noch ein zweites Mal. Ist ein bisschen ärgerlich, ist ein bisschen schwierig darüber kommen. Ah, da haben wir es doch, perfekt. Ich finde auf jeden Fall noch ein bisschen Sniper-Munition. Wir benutzen mal das schöne Q-Spray. Denn hier gibt es eigentlich ein ziemlich starkes Item, sogar sehe ich gerade. Zack, der AK-Suppressor. Also nichts anderes als ein Schalldämpfer für unsere AK, falls wir die benutzen wollen. Dadurch, dass wir aber ja natürlich keine Leute töten wollen. Eigentlich für uns unnütz. Trotzdem, falls ihr es mal vielleicht mal durchspielt, wisst ihr Bescheid. Gibt es hier halt die schöne AK. Den schönen Schalldämpfer für die AK. Oh, hier müssen wir ein bisschen aufpassen. Ich gucke mal in die Ego-Sicht lieber runter. Ist mir nämlich auch schon mal ab und zu mal passiert, dass ich dann doch runtergefallen bin. Ja, auf jeden Fall hat es einiges an Story erstmal hier getan. Colonel, der hier Probleme hat mit... Oh, den können wir erwischen, ne? Nein. Oh, jetzt steht der andere wieder auf. Jo, merci. Dankeschön. Und Roy Camper, der das so nicht ganz wahrhaben will. Macht uns eigentlich nur den Weg hier drüber ein bisschen einfacher. Wenn die da oben schön schlafen. Aber nicht, dass die hier die letzten sind, die noch auf der Station sind, ne? Wenn man denkt, dass gerade zumindest der mittlere Teil komplett einstürzen soll. Spannend ziehen wir uns hier hoch. Und gehen diesmal nicht über die ganzen Brücken und die Streben weiter, sondern halt an der Seite. Hängen wir uns hier von Ort zu Ort um. Kein Problem für uns. Oh, hoppala. Oh Gott. Das war ungeschickt. Wow, das war schlecht. Da habe ich mich jetzt zu sehr konzentriert, nicht entdeckt zu werden, anstatt einfach mal einen Schritt nach hinten zu gehen oder so. Gott, war das schlecht. Man könnte die auch alle ausschalten. Glaube ich. Ja, wir sehen ihn auf jeden Fall, den Frichtags. Oh, was? Ihr wollt mich doch verarschen. Ach nee, warte. Ich will ein Easter Egg zeigen, deswegen bringe ich mich mal hier um. Ach, Mann, ey. Das habe ich ja wirklich entdeckt. Jack! Ach, hängen wir uns einfach dann über die Reling. Meine Güte. Wenn ich mich gerade hier so doof anstelle und mehr als nur einmal sterbe, ist schon echt ein bisschen peinlich. So, müssen wir das halt so machen. Problem ist natürlich, wir sehen ihn jetzt nicht wirklich, oder doch? Wir können kurz, wenn wir so reingehen, einen Blick erhaschen. Sollte jetzt dann vorbei sein. Jawohl. Ich weiß, vielleicht war es sogar am nächsten Bildschirm.
Aber für den Fall der Fälle wollte ich halt hier nicht jetzt einen Alarm auslösen. Ja, war richtig von mir. Denn da gibt's jemanden, der... Na... Geil. Ja, wir können ja mal ein paar Leute jetzt mal zwischendurch mal anrufen. Was hat denn der Oberst dazu sagen, dass wir gerade angepisst werden? Ey! Das will ich nicht hören. Hat vielleicht Rosemary was dazu zu sagen? Wir werden gerade angepisst, ja? What's up, Jack? Ey, wieso haben die jetzt alle nichts zu sagen? Hang in there. Gar keiner? You cover the president. Ich werde hier gerade angepisst. Jetzt haben die auch mal was Schönes zu sagen. Oh, geil. Der hat aber einen ordentlichen Strahl, muss man sagen, ne? Läuft der weiter währenddessen? Ja, vielleicht müssen wir uns ein bisschen mehr anpissen lassen. Okay, wir versuchen es nochmal. Ich will ein paar nette Codex-Gespräche bekommen. Jack, do you need to save? Eigentlich nicht. See ya. Ich fühle mich verarscht. Right. Da. Sympathies. Sneaking missions are called wet works for a reason after all. Don't worry about it, Jack. It's okay. Hose? That is, as long as you take a shower the second you get back. Do we have a deal? Mehr sagen die nicht. Ach, Manno. Aber kleines Easter Egg hier an der Stelle. Schade, ich dachte, die würde vielleicht auf sowas stehen. Aber nein, jetzt zwingt sie mich zum Duschen. Ich höre hier wieder leider ein paar Geräusche, die mir nicht ganz so gut gefallen. Deswegen schmeiße ich immer eine Schaffgranate. Naja, mal eine Ration, die brauchen wir aber nicht. Oh, was haben wir denn hier Schönes? Ist ja einiges am Start. Und guck mal. Wir sind schon relativ nah am Weg zu Shell 2. Okay, scharfen wir uns dann nochmal voll. Auch alles im Arsch. Auch schon wieder was explodiert, ne? So, Munition. Kommen wir auch nicht weiter. Hier bräuchten wir Level 5. Aber anscheinend kommen wir da eventuell noch später nochmal durch. Na gut, dann machen wir uns mal sturstracks auf den Weg hier in Shell 1 rein. Shell 2. Hier dürften wir auf jeden Fall keine Höhenangst haben, wa? Das ist natürlich ein bisschen angenehmer als auf Asphalt oder auf harten Boden zu klatschen, aber ich denke mal, selbst was auf so einer hohen Höhe, mein Gott, ist glaube ich auch nicht das angenehmste. My father had some unfinished business with him. Olga, calm yourself. Change the plan because of your personal feelings. Then screw your plan. I've been waiting for this day for 2 years, and I will send him to the bottom of the Anscheinend ocean, denkt right next to Olga, my old dass man. Snake sie getötet, ihren Vater getötet hat. Damn it. Where is Ocelot? Not here. I don't trust him. Don't talk that way about one of your own. He's not one of my own. He left my father to die, remember? Olga, we'll talk later. We need to get started on the final checks for the unit. All right. I'm headed back there. The upper connecting bridge to Shell 1 is down. What about the chopper? The cam-off is out of action. Take the oil fence from strut L.
I'll tell my men to start pulling out. Not yet. Their retrieval comes last. Hoppala. The intruder's still at large. Snake. What about the other man? He's got luck on his side, certainly. He survived that expedition. Kein Problem für Ryan. Listen, Olga, the code confirmation is in 1 hour. Keep the president alive until then. I know. No one gets in here. Turn the currents on. Achso, ich dachte gerade. Of course. Kann ich einfach doch mal kurz meinen Zupfkuchen weiter essen, wenn ihr nichts dagegen habt. High voltage currents on. The door stays shut unless the president manages to Danke, take out Jake, the für den circuit Follow. from inside the room. And it's no job for bare hands. All right. Come back immediately. One more thing. What? Haben wir uns gerade vorbeigeschlichen? Ja. His business is done. I want half the money for that. Of course. That was part of the agreement. We start living for ourselves after this. If there's anyone who wants to stay here, I want you to take good care of them. Gladly. Berlukovich soldiers are the cream of the crop. It's time they went free. What happened to rebuilding Mother Russia? The old man is dead. The world is a different place now. It's your life. Just as a reminder, I'm going to say this again, one last time. Don't try anything on us. The feeling is mutual. Wen redet sie da? Aber von der Stimme hätte ich gedacht, wäre Ocelot, aber sie haben ja so gegen Ocelot geredet. I'm in front of the room where they're keeping the Das habe ich gerade president. nicht mehr im Kopf, leider, wer das war. No sign of flooding, but I can't get close to the door. The floor is electrified. Don't test it. You'll be bacon. Any suggestions? Remember the Shadow Moses VR training. Take out the circuit. Hallo, Dark Power. But there's no way Ja, into der the Mubot room. ist ein bisschen zickig. Tut mir leid. Try ventilation ducts. Yeah, I think I see one. Look for a remote control missile launcher. You can guide it through the duct into the room. Then target the circuit panel. Got it. Right, but make sure you don't hit the president. Oh, The president is wired with nanomachines. das würde mir natürlich nicht passieren. I can raise him. We've tried that repeatedly, but there's no response. It looks like the walls have a built-in radio shield. Was, That's why Fundgeschützt? Ames lost contact with him. If you need to confirm his position, you can log into the node. Understood. Locate a remote control missile launcher first. Okay, also Olga hat uns hier leider so ein bisschen den Spaß versaut, die auch jetzt hier abgehauen ist. Und hat das ganze Ding einfach mehr unter Strom gestellt. Da bräuchten wir noch nicht mal eine Schlüsselkarte dahin, ne? Trotzdem müssen wir uns natürlich dann weiter erstmal irgendwie da durchkämpfen. Und wie gesagt, wir Taschen an den guten Jaken und Dark Power. Seid ihr gerade auf der Hälfte des Weges. Oh, hier ist Nikita-Munition. Bisschen dunkel, muss ich mal sagen. Ist auch noch eine neue Munition. Ich weiß gar nicht, ob hier schon irgendwo Gegner waren. Hoppala. Jetzt sieht's leer aus. Also mir war das hier 2 Kameras waren. Eins, 2. Aber auch hier müssen wir wieder zuerst die Nikita finden. Ja, auch alles im Arsch. Oh, netter Pausenraum hier. Ah, und die gute Note. Sehr gut. Oh, ich vermisse auch Snake in Smash Bros. 4, also für die Wii U. Ich habe auch für den gewotet. Als neuer Charakter. Kam jetzt zwar Rio, wer kam? Rio, Lukas und Roy, aber wer weiß, vielleicht ist er ja der nächste DLC-Charakter. Nicht die Hoffnung aufgeben, ne? Ja, da hier oben also kein Nikita ist, müssen wir uns so weiter nach unten dann verfrachten. Gucken wir da finden. Aber ja, vielleicht kommt noch der Metal Gear, vielleicht wollen sie das dann irgendwie mit Phantom Pain zusammen machen. Dass da irgendwie der Big Boss kommt. Mal sehen. Ja, diesmal glücklicherweise nur ein Untergeschoss, wo wir uns bewegen können. Also ist glücklicherweise.
Ein bisschen weniger, wo wir nachgucken können. Nochmal eine schöne Note. Ja, wobei Snake fand ich einen ziemlich schwierigen Charakter, weil du so auf Distanz, weil du auf Projektil das alles kämpfen musstest. Was haben wir denn hier Schönes? Ja, hier ist natürlich alles ein bisschen unter Wasser, wie wir davon mitbekommen haben. Ist die eine oder andere Bombe hier unten explodiert. Deswegen müssen wir uns jetzt sogar... Hoppala. Da wahrscheinlich am Anfang ein Anruf, wie wir unter Wasser kommen. Das habe ich leider weggeklickt, sorry. Colonel, B1 is completely flooded from what I can see. You'll have to swim through. I'm fine with swimming. Stroke the water and move forward by pushing the punch button. Push it in rapid succession to swim faster. Oder jetzt wird's uns erklärt. Change your heading with the left stick. Up will take you up, down takes you lower. Left and right to face those directions. The O2 gauge will appear under your life gauge while you're underwater. The gauge corresponds to the amount of air you can hold from a single deep breath. Once the O2 gauge falls to 0, the life gauge will start to drop. You need to be aware of that. Ach so, danke für die Information. Na denn, dann hoffe ich umso mehr, dass vielleicht nochmal Solid Snake oder Naked Snake alias Big Boss rankommt. Jawohl, dann würde ich sagen, hier unter Wasser gucken wir uns erstmal hier um. Hier haben wir ein Nachtsichtgerät. Ein bisschen sehr geil, muss ich aber sagen. Thermogoggle sieht auch nicht wirklich so schön aus. Deswegen würde ich einfach sagen, bleiben wir weiter hier ohne unterwegs. Bis gleich. Na denn. Umso besser. Kommen wir mit Rio zurzeit eigentlich gar nicht mehr so schlecht zurecht. Ich denke mal, dass die Türen auch nicht mehr wirklich gut funktionieren. Hoppala. Das ist ein schönes Bäumchen. Achso, warte mal, ich will mal erstmal... Ich habe ganz vergessen, dass ich jetzt hier gerade den richtigen Weg schon entlang gehe. Ich will nur mal gucken, ob da hinten vielleicht was ist, weil wir haben jetzt hier ein Nachtsichtgerät gefunden. Vielleicht ist da ja noch mehr. Sieht nicht so aus. Das heißt, ich bin hier leider in eine Sackgasse reingeschwommen. Aber kein Problem. So können wir uns ein bisschen mehr mit der Wasserkontrolle hier ein bisschen zusammensetzen. Ich habe den gar nicht mehr im Kopf. Habe Brawl, wie gesagt, lang leider nicht mehr gespielt. Ich bin jetzt eher der Wii U-Smasher geworden. Ja, hier gesagt eine Mine. Da passen wir ein bisschen auf. Die Nikita. Jetzt schon gefunden. Perfekt. You have the remote-controlled missile. Good job. Now head for the first floor of the Shell 2 core. Take out the power source and make contact with the president before the launch. Glücklicherweise, dass hier unter Wasser eine Nikita ist, die auch noch funktioniert. Ja, ihr kennt mich, tut mir leid. Ja, da bin ich gerne so der Erkunder. Bevor ich weiß, dass ich wieder weitergehe, gucke ich mich lieber nochmal ein bisschen um. Au! Das war doof von mir. Schön in die Mine rein. Hier kommen wir nicht weiter. Hier ist aber noch ein schöner Weg. Dam. Leichter Schockmoment als Kind, muss ich sagen. Denn jawohl, Peter, unser Mann, ist hier am Start. Leider. Der hat leider nicht überlebt. Ja, trotzdem. Ich wollte euch das kleine Gimmick hier zeigen. Das wird auch, glaube ich, kommen, wenn wir später nochmal hier vorbei schwimmen. Aber wir gehen jetzt hier lieber erstmal zurück. Denn, wir gehen hier nachher nochmal zurück. So viel kann ich euch versprechen. Schaffen wir das noch? Ja, schaffen wir noch, ohne Probleme. Aber der gute Peter hat es halt nicht überlebt. Wenigstens wissen wir, wo er ist und könnten ihn notfalls dann nochmal begraben oder so. Aber erstmal haben wir natürlich unsere Prioritäten. Ich habe meine Wii noch, allerdings... auf dem 3DS spiele ich ja gar nicht das neue Smash. Ich habe noch nicht mal ein 3DS. Deswegen, ich kann es ja nur auf der Wii U spielen. Ich muss sagen, ein sehr, sehr geiles Spiel, sehr, sehr lohnendes Spiel. So, dann kümmern wir uns jetzt erstmal um unseren Präsidenten hier. Okay, die sind glücklicherweise noch ausgeschaltet, denn hier
ein bisschen sehr dunkel. Warte mal, vielleicht können wir mal 80 Geld benutzen. Ja, hier sieht man schon mal ein bisschen mehr. Das ist nämlich so ein schöner Tunnel. Mit unserer Nikita, die wir schon so ein bisschen aus Teil 1 und so kennen, oder aus den vorigen Teilen, können wir diese benutzen, um uns hier reinzuschießen. Ah, glücklicherweise fällt er hier gerade. Und wenn er hier sich ganz nach hinten verbarrikadiert, also neben dem Sturmgenerator ist, explodiert er ein bisschen mit. Was ja, natürlich dann auch zu einem Game Over führt. Aber sehr, sehr fix haben wir es hier wieder geschafft. Ja, Raiden kann selbst mit so einer großen Raketenwerfer die Kunststücke machen. Außer bei der Treppe. Da wird er dann aufgehalten. Strom ist aus. Und damit sind wir relativ fix zum Präsidenten gekommen. Mal gucken, was wir jetzt alles Schönes Neues erfahren werden. President Johnson. Huh? So you're finally here. You've been expecting me? Your equipment, that skull suit isn't exactly standard military issue. Are you all right, sir? Is this some kind of sick joke? I thought you came to kill me. What? I'm prepared to face the consequences of my betrayal. What are you... What the... You're a man? Well, who are you? Oh wow. Wird für eine Frau gehalten. Ganz schön frech. I see. Now things are starting to make a little sense. Dark Power, wie du es gerade sagst. Perfekt einfach. Perfekt. Switch over to nano communication so nobody can listen in. Yes, sir. Do you read me, sir? Yes. Mr. President, it's my understanding that the terrorists have managed to input the code sequence necessary for launching a nuclear strike. That's correct. I punched the sequence in myself. You're working for them? If you asked me 2 hours ago, my answer would have been yes. Right now, they're keeping me alive until my vital signs are reconfirmed. They betrayed you? I wouldn't quite put it that way. I want Moin, Bujingi, wunderschönen Tag. Destruction. But why stoop to terrorism? I wanted absolute power. Man. President, you have power. No, I'm just a figurehead. What? I don't have any control. The real power is in the Patriots' hands. The Patriots? The truth behind this country. Da ist man schon Präsident, oder will man noch mehr? Very few are aware of their existence, even among those with code word clearance. Huh? Politics, the military, the economy, they control it all. They even choose who becomes president. Putting it simply, the Patriots rule this country. No. Hard to believe, isn't it? But it's the truth. The space defense, income tax reduction, and national missile defense programs. Every policy that's been credited to me was actually done according to their instructions. Space defense was initiated by Congress. That's what the Patriots want the country to believe. It's all a show. Democracy is just a filler for textbooks. Think about it. Do you actually believe that public opinion influences the government? No. This country is shaped and controlled as the Patriots see fit. The people are shown what they want to believe. What you call government is actually a well-staged production aimed at satisfying the public. Huh? Don't look at me like that. I'm legally sane, you know. It's not your sanity that worries me. Ja, das gute alte Thema Politik und alles. Even I don't know who the actual members are. Are they financial, political, or military leaders? No one knows who the Patriots really are. Even my instructions come from a cutout. All I've been told is that every key decision is made by a group of 12 men, known as the Wise Men's Committee. Your office? The White House? Merely puppets, pawns in a game. By pledging my loyalty, an insignificant son of a senator was awarded the presidency. Of course, that wasn't the only price I had to pay. What do you mean? Even if a pawn becomes a queen, it is still just a playing piece. I wanted to leave my own mark in history, but my ambitions were
You'll understand someday. Weitere offene Fragen, die jetzt hier wieder aufgebaut werden. Frechheit. I wish to be a member of the Patriots. I Ah, want welche to denn, wield the Dark power of a king Die auf der instead of 3 being an vorgestellt expendable wurden? pawn. And that justifies acts of terrorism? Yes. I'd intended to use the new Metal Gear as a bargaining chip. Bargaining chip? But I underestimated Solidus. He actually wants to challenge the Patriots, even if it means the destruction of the world. What are you saying? Whether you believe it or not, the balance of power rests in the hands of the Patriots. They regulate the country's various interests through controlled presentation, staging a drama that is palatable to the general masses. Can you imagine what would happen if they ceased to function? Picture a massive political vacuum, a space that every powermonger will try to fill for their own greedy ends. I'm talking about an unregulated power struggle, panic, civil war, chaos. Like it or not, the Patriots is an organization that must continue to exist. So you changed your mind because you wanted to avoid global chaos. Exactly. When I told Solidus that I wished to prevent disaster, he replied that pawns can never become players. And who is this Solidus? My predecessor, George Sears. That was the name the public came to know him by. I knew him by his code name, Solidus Snake. He was the third Snake, preceded by Solid and Liquid, a survivor of the Les Enfants Terribles project. Neither solid nor liquid. He was a well-balanced masterpiece that the Patriots saw fit to entrust with the presidency. However, he fell out of grace with the organization 4 years ago. When acting on his own, he started an incident. 4 years ago. Shadow Moses. Dum dum dum. That's right. At the time, the DARPA chief, Donald Anderson, together with certain influential parties, initiated the development of Metal Gear Rex and an advanced nuclear warhead. However, this did not fall in line with the Patriots' plans. What's more, Solidus decided on his own to send his most trusted man, Ocelot, to provoke Liquid Snake, bringing about the said incident. As a result, he succeeded in obtaining Rex and the data on the warhead. But in doing so, he ended up revealing the existence of both Rex and the Genome Army, a blunder that earned him the wrath of the Patriots. Shortly thereafter, Solidus was removed from the presidential office. Ja, Ocelot Schwein hat damals schon Liquid Stick verarscht. I thought he resigned. That's the story given to the general public. Following his resignation, the Patriots selected me, their new pawn, for the presidency. But that would mean that the presidential race was... That was quite a show, wasn't it? It was a well-scripted drama staged by the Patriots for the benefit of the public. Even the Democrats and Republicans were dancing to the Patriots' tune. Everything went according to plan, but for one exception. Following his resignation, Solidus' health was scheduled to fail him, bringing about his untimely death. Capped? Correct. But before the Patriots could execute their plot, Solidus went underground with the help of Ocelot. As he avoided pursuit, Solidus gained control of Dead Cell, winning over Colonel Golukovich's outfit. From there, he bided his time, knowing that his opportunity would soon arrive. What opportunity? The completion of the new Metal Gear project, an opportunity that would even his odds against the Patriots. By stealing the Patriots' most valued project, he would be able to place them in a very uncomfortable position. It's the only chance he has for survival. Once he has the new Metal Gear, he'll declare war against the Patriots. Needless to say, he must be stopped. Metal Gear is already operational. No, not yet. Mhm. What you saw was Metal Gear Ray, hijacked 2 years ago from the Marines by Ocelot. That was not the new Metal Gear. Then where's the new Metal Gear? Right here. What? You're standing in it. To be more precise, this entire big shell facility is the new Metal Gear. What'd you say? No, I'm quite serious. The upper structure that you've seen is camouflage, designed to represent an offshore cleanup facility. The main structure extends from the foundation all the way down to the ocean floor. The connecting elevator is located on the B2 floor of the Shell 1 core.
Arsenal Gear. That's the code name for the new Metal Gear. Arsenal? Dum dum dum. That's right. Arsenal. We're talking about an impregnable fortress carrying a load of over a couple of thousand missiles, including nuclear warheads, all protected by a horde of mass-produced Metal Gear Ray units. Mass-produced? The Ray unit was originally designed for the Marines to be used as a countermeasure against the Metal Gear variations throughout the world. The Patriots had Ray redesigned to protect the new Arsenal Gear. So now anti-Metal Gears are guarding a Metal Gear. Ironic. That's not all. Arsenal Gear has full access to the military's tactical network, giving it the ability to exercise absolute control over our nation's armed forces, not to mention our nuclear armament. In short, Arsenal was created to be the core of our country. What kind of idiotic weapon? Weapon? No. You're not seeing the full picture. Arsenal Gear is more than just a military tool. It is a means to preserve the world as it is. It will establish a new form of control. The Patriots will use it to keep their place as the country's true rulers. Right now, they feel pressured and threatened. By what? They fear an overabundance of digital information. The world will drown in the coming flood of information, and they along with it. The Arsenal plans include a system to digitally manage the flow of information, making it possible to shape the truth for their own purposes. In short, the Arsenal system is the key to their supremacy. The key? Yes. The GW system is the Patriots' trump card. Arsenal Gear will be fully operational when GW is successfully integrated. Once operational, it will be a completely new form of power for the Patriots to wield. I had hoped to seize the project from them, so that I would be in a strong bargaining position. Bargain for what? I'd hoped to trade my way into their ranks. Solidus preferred rebellion. Outer Heaven, his plan to unleash a nuclear blast over the skies of Wall Street to break the Patriots' control over the business community, is also a key factor in his offensive effort. Outer Heaven? Listen, there isn't much time. The football served as the key for activating Arsenal Gear. I've already input the necessary code sequence. It won't be long before GW begins to establish connections with other external systems, and Arsenal Gear becomes fully operational. Stop them before that happens. That is your role. Role? You've got to find Emma Emmerich. She's the only one who can stop that thing once it's been activated. Emma Emmerich? She's the system programmer for Arsenal Gear. I believe she's somewhere on level B1 in the core of this building. I thought the levels below us were flooded. I'm sure they won't let her die just yet, as she's the only remaining programmer for this project. According to Ocelot, she was being held in a locker room located in the northwest part of level B1. Cut transmission and get moving. This is card 4. It'll give you access all the way to Emma's location. Give this to her when you find her. What is it? A program for disrupting the control functions between GW and Arsenal Gear. Take Emma to the computer room on level B2, Shell 1 core. She'll know how to load the program into the main system. A virus? That's right, modeled after Foxdie. A biological weapon designed to selectively eliminate personnel with a specific genetic code. But why do you have it? The Patriots had it engineered as a failsafe, and Ocelot forgot to search me. You've got to hurry. That disk is the only way you're going to stop Arsenal. Well, I've told you everything you need to know. There's only one thing that remains to be done. Now, kill me. What the? There's no time to argue. The final check for my vital ID will start any second. If you kill me now, you'll at least prevent the nuclear strike. Cut it out! Do it! That's your role! Oh! No! Do it!
It's abusing your right to free speech, Mr. President. Or is it ex-president? The president! Why did you... Alas, my finger must have slipped. Tut mir leid. I'll see you around, carrier boy. Forget him. He did us a favor. Without free will, there is no difference between submission and rebellion. My only real choice is to put an end to this charade. Let me at least have the freedom to end it myself. What are you... Find Emma. Stop Arsenal. This is my last order as your commander-in-chief. I'm counting on you. Ich habe jetzt leider natürlich den einen Teil nicht ganz verstanden, den werde ich mir wahrscheinlich dann in der Wiederholung angucken. Aber ja, auf jeden Fall zum Schluss haben wir gesehen, der gute Oswald war am Start, hat uns aber am Leben gelassen. Komischerweise muss man jetzt sagen, hat aber dafür den Präsidenten jetzt hier ausgeschaltet, der selber auch rausgenommen wurde. Und um in Chat hinterher zu kommen, weil ich mag das nicht so ungefähr unbedingt in den Zwischensequenzen durchzureden. Also einmal, Schief hat da gesprochen, warum kann er eigentlich Patriots sagen? Ich denke mal, bei den englischen Begriffen machen die mittlerweile jetzt hier keine Ausnahmen, dass sie es auf Deutsch übersetzen oder so. Das ist ja wie die Philanthropy und Lali Lulelo, das sagen sie auch alles so auf Englisch. Und mit der Sache mit E3, da seid ihr eigentlich gerade ganz gut am Bequatschen. Ja, das ist halt eine Sache, da müsste man mich wahrscheinlich so mal ein bisschen auseinandersetzen. Müsste man wahrscheinlich einfach mal fragen oder so, wie das da aussieht. Aber da kenne ich mich leider auch nicht so wirklich aus. Ich glaube, E3 auch dahin zu kommen, wäre an sich schon ziemlich teuer mit dem ganzen Flug und sowas alles als Normalverbraucher. Aber gehen wir auf hier weiter, denn ja, wir sollen Herr Emmerich erstmal finden. Emma Emmerich. I see. I'm sorry to hear that. Where do we go from here? Your mission was to rescue the president and eliminate the terrorist threat. However, given the recent turn of events, we will honor the president's last directive. You must put a stop to Arsenal gear once and for all. Do you actually think there's any truth to his story about this big shell facility being a front for Arsenal gear? I don't have the security clearance necessary to verify the facts. However, he was the president. I'm sure he knew what he was talking about. Aren't you forgetting that he was part of the terrorist plot? All the more reason why I believe his information is reliable. Huh? We're talking about a man who chose to die rather than risk a nuclear holocaust. Thanks to his sacrifice, the Nuclear Launch Authority has shifted to the Vice President, effectively eliminating the terrorist threat. Colonel, when you put it like that, it almost sounds like I should have assassinated the President to eliminate the threat. That was not my intention. Jo, Jackpot, schönen Tag dir noch. There is certainly some credibility to the words of a man who chose Und auch Dank für den Follow-Sicht gerade. Vielen lieben Dank. The Colonel has a point, Jack. What about the information he gave me on the Patriots? That's a new one on me. I'll see what I can find out. Raiden, we're running out of time. Find Emma. She's supposed to be located on level B1, in the core of that building you're in, right? You've got to find her before Arsenal becomes fully operational. Hurry, Jack. It's up to you to make sure that the president didn't sacrifice his life in vain. Understood. Raiden out. Ach, ich ärgere mich jetzt gerade, dass ich den Mittelteil nicht ganz den Endteil da ganz mitbekommen habe. What's your status, Raiden? Snake, the president, he's been assassinated. What? There was nothing I could do. What about the nuclear strike code sequence? He died before his vital ID could be reconfirmed. Then the enemy's lost their nuclear strike capability. But that Ocelot guy obviously killed the president on purpose. Why? It doesn't make any sense. They had to know that they couldn't launch the nuke if they killed the president. Maybe there's a way to launch without reconfirming the vital ID. Or maybe they found a more effective weapon within Arsenal gear. You knew about Arsenal gear? Yeah. Why didn't you tell me about it? You never asked. Am I correct in assuming you also know that the Big Shell's a front for the project? You mean, did I know that the Big Shell, a fully functional environmental cleanup facility, was designed to camouflage Arsenal gear? Yeah, I did. It's exactly what the President and Ames described, a massive cover story. The good news is that it hasn't really done much in terms of cleaning up the environment, so we won't have to worry about any toxic gas being released if we have to blow the house down.
Right. And when did you find out about all of this? It took a while, but we uncovered the info around the time you took out that mad bomber. There's no doubt that Arsenal gear is being built here. And it was all set up 2 years ago, on that day. All of it. 2 years ago? What really happened here? I took these photos 2 years ago. I know these pictures. They were on the news, on several websites. If I remember right, the reporters blamed you for sinking the tanker. That's right. Otacon, me, we were used. We'd hoped that by going public with photos of the new Metal Gear, we could persuade the government. At least that was the plan at the time. I've gone through VR training of the tanker mission before. Yeah? Well, I doubt it accurately simulates the events of that mission. Frechheit. Schalten wir Olga aus, betäuben die nur. Denken wir waren das. That a Metal Gear was under development. Shortly after I made it aboard, an armed group led by Colonel Gerlukovich raided the ship and gained control. Olga and Ocelot were among the raiding party. Yeah, and him. Who are you talking about? A man that was supposed to be dead. Their target was also Metal Gear Ray. But Ocelot eliminated Colonel Gerlukovich and Marine Commander Scott Dolph, and he hijacked Ray. So he betrayed them? I don't know what kind of deal was going down. All I remember is what Ocelot said at the time. Something like, "I'm taking it back." Ocelot then sank the tanker, along with the soldiers of the Marine Corps. Ja, hier auf jeden Fall eine nette Zusammenfassung, wenn man nicht die Tanker-Kampagne spielen würde. Otacon managed to have a small boat ready for me. That was the easy part. The tough part was not getting dragged down with a sinking tanker. Small miracle when you think about it. It turned out that the whole thing was a setup to lure us. Photos of Snake, taken by the Cypher, were released to the public. In turn, we became the world's most wanted environmental terrorists. It was definitely a move aimed at putting a stop to our anti-Metal Gear activities. But why did they choose Snake? Since the Shadow Moses incident, Snake became sort of a hero. I think the Patriots weren't too happy about that. You knew about the Patriots? Well, yes, to a certain degree. It seems like everyone knows about them except me. Gibt halt welche. They didn't choose Snake to be a hero. So they decided to do a smear campaign. I think the Patriots wanted to make an example of him, so everybody would think twice before opposing them. That's it! They set all this up just to nail you guys. No, there's more to it than that. The Marines' Metal Gear Ray project, headed by Commander Dolph, was carried out in opposition to the Navy's Arsenal Gear project. To be more precise, the Patriots considered Metal Gear Ray to be a thorn in their side. Hence, they attacked the dummy tanker and stole Ray. They followed this up with a perfect plan. They immediately sent a fully loaded tanker to the same location and sank it. Then set up the facility to camouflage the development of Arsenal Gear. And we fell for it. 2 more puppets in their show. Colonel Gerlukovich and his daughter Olga? Both fell victim to Ocelot's plot. Was Solidus behind all this? He used Ocelot to get hold of Ray, huh? No, he was underground, keeping a low profile at the time. Then it must be the Patriots. If that's the case, what's Ocelot doing alongside Solidus? Forget it. Fragen wir We're Fragen wasting wieder. time. We can figure this out later. The nuclear strike's been prevented, but Arsenal still has a massive payload of missiles to deal with. Right. If the opposition gets control of those missiles. Raiden, you've got to find Emma. Wait a second. Isn't Emma Emmerich My sister. What's she doing here? You got me. She's a computer whiz who specializes in neural AI and ultra-variable volume data analysis using complex logic. How she got involved in weapons development is beyond me. Whatever her reasons, we need her in order to stop Arsenal. Raiden, find her. I'm on my way. Sehr gut. Damit würde ich sagen, machen wir uns auf den Weg. Heißt also jetzt natürlich da, wo wir vorhin aufgehört haben. Gehen wir weiter. Ich glaube, da wäre eh irgendeine Tür
wäre nicht aufgegangen. Also ich bin mir nicht 100% sicher. Aber wir gehen auf jeden Fall weiter. Wie gesagt, viele Sachen, die hier wieder aufgeklärt werden. Aber deswegen ist es spaßiger. Wird hier wenigstens mal ein bisschen wieder weitergetrieben in der ganzen Sache. Aber wir haben... Karte 4 haben wir noch nicht. Ach doch, er hat uns Karte 4 gegeben anscheinend. Okay, deswegen kommen wir da unten wahrscheinlich dann weiter. Das habe ich dann nicht mitbekommen. Wahrscheinlich jetzt gerade leider das Telefonat hatte. Hatte ich auch vorhin schon gesagt, wie gesagt am Anfang des Streams, dass ich noch ein Telefonat bekommen werde. Hat sich auf jeden Fall jetzt ein bisschen was geklärt, aber muss ich dann morgen dann noch bei mir dann regeln. Gehen wir erstmal hier unten weiter. Ja, Emma Urge ist auch nochmal so eine Sache. An sich relativ coole Figur, aber ist ein bisschen nervig, wenn ich das mal so nett noch formulieren darf. Wow. Wo denn, wenn ich fragen darf? Warte mal, war da noch eine Kiste? Ne. Ich habe mich gerade ein bisschen verguckt. Ja, die Tür haben wir ja natürlich hier schon geöffnet. Würde natürlich eigentlich jetzt passieren. Oh. Nochmal Snake, der uns anruft. Oh, der Ottokan. This is Ottokan. What's your situation? Wet and miserable. This place is flooded. The seawater that's been pumped up is pouring into the building. I see. Listen, there's something I have to tell you about. Etwas sehr Wichtiges. Don't worry about her. I'll get her out. She's afraid of water. What? Yeah. When she was 6 years old, she almost drowned with my father in our swimming pool. She can't swim? Well, yes and no. We used to swim a lot together when we were kids. In fact, she swam like a fish until that day when she almost drowned. When the accident happened, I was in my room. I learned later that EE was calling me for help. She didn't doubt for a minute that I'd be there. You could see the pool from my room, but I didn't realize at the time that she needed my help. What were you doing? I was... So Emma survived the ordeal? Yeah, but my father didn't. So you blamed yourself and left your family? No. EE seems to believe that was the case. The fact is, I betrayed her. And you think she can't swim because of the traumatic experience? I haven't seen her since that day, but yes, I think so. I got a letter from Julie, her mother, after they moved back to England. In her letter, she mentioned that EE couldn't swim anymore, that she refused to even wear a bathing suit. Damn, if she still can't swim, we're in trouble. Level B1 in the core is pretty much flooded. Look, maybe you can help her overcome the trauma. You want me to help her get over it? Well, it's still gonna take some time to repair the Kamov. Sorry, kid. Emma's rescue is up to you. Thanks. An underwater mission. Well, this is a first. Look, I'll see what I can do. I suggest that you drum the map of the building into your head, because you won't have time to look at it when you try to bring Emma out. I'm counting on you, Raiden. I covered most of the core when I had to take out the C4s. If there's anything you need to ask me, call me on the Kodak. I'll do that. Ja, traumatische Ereignisse führen leider zu etwas zu leichten Komplikationen jetzt hier. Da können wir hier. Hier ist wahrscheinlich nur ein Luftloch. Ich gucke trotzdem nochmal, ob hier eventuell vielleicht irgendwie eine Kiste ist. Ja, hier haben wir irgendwas versteckt. Oh, jetzt habe ich irgendwas aufgesammelt. Ach, Stinger-Munition, okay. Ja, werden wir jetzt nicht eigentlich so unbedingt erstmal gebrauchen. Das heißt, machen wir uns jetzt mal weiter auf den Weg. Nein, viel Erfolg, Malte, dass du den Helm noch bekommst, ne? Dass er die Tage noch reduziert bleibt. Ja, hier genau, hier wäre Raum 4 gewesen, hier wären wir nicht weitergekommen. Ach, ich bin immer jetzt gewollt, zur Karte zu greifen, ne? Ach, das muss ich ja nicht mehr. Mann, ey. Was haben wir jetzt hier nochmal Schönes? Ist sie gleich die nette Emma? Oh nein, Vamp ist am Start. Hat er hier auf uns gewartet, oder was? Nachdem er davor gerannt ist. Frechdachs. Unfortunately, hell had no vacancies. Die 2 Einschusslöcher und alles.
getroffen haben wir ihn zumindest. Leicht angekratzt. I thought so. Human muscles are quite eloquent. They speak out clearly what a person's next move will be. They even tell me which way a gun is going to be pointed before the trigger is pulled. But your muscles, they're different. This should be fun. Well worth the wait. You knew I was coming? You've become a nuisance. I can't let you interfere with Arsenal gear. The girl is just ahead. She is of no use to us now. But she served us well as the live bait for the big catch. Crazy Ivan sometimes speaks the truth. Ivan der Verrückte. Okay. Emma's alive? She was some time ago. But the flooding has become quite serious. I wouldn't be surprised if she's a mermaid now. What? Did you really think killing the president would prevent a nuclear strike? Think again. I didn't do it. Arsenal is still armed with a purified hydrogen bomb. Purified hydrogen bomb? This is no ordinary nuclear bomb. This weapon is capable of heavy hydrogen nuclear fusion using lasers and magnetics to generate heat-insulated compression. It was a top-secret project initiated by the current president, and Solidus has no idea of its existence. The clean thermonuclear bomb is at an experimental stage and is handled differently. Specifically, it becomes launch-capable when Arsenal is activated. A nuclear threat still exists. 6 months ago, we lost everything we believed in. We were abandoned to take the fall in their cover-up. We were labeled as killers, responsible for the mass murder of civilians as well as our own allies. And the public believed every word, turning a deaf ear to whatever we had to say to the contrary. Our only goal is to wipe them from the face of the earth and destroy this world of deceit they have created along with them. You're insane. Insane. We might be the only ones telling the truth. Manche wollen die Gene beschützen, manche wollen einfach nur töten. Jedem das seine. Final check for activating Arsenal has been completed. All Arsenal personnel report to your stations. Well, it sounds like Arsenal's ready to go into operation. Oh. You're still hoping that the girl can install that virus you're carrying around, aren't you? You know? It's a shame you're not going to be around long enough to hand her the program. That isn't seawater, you know. It's a byproduct of the microbes contained in the pool. Buoyancy is practically non-existent thanks to the high oxygen content. Once you fall in, you don't come up. Take a good look at your grave. Show me what you've got. Aber er kann natürlich drauf stehen, Frechtag. Hi Martin, keine bösen Wörter. Oh. Diesmal ist aber nicht ausgewichen. Was? Hoppala, vom Messer wollen wir nicht getroffen werden. Aua. Eieiei, tut aber ganz schön weh. Den Special Move sollten wir auf jeden Fall ausweichen. Aber zum Glücklicherweise unser dritter Bosskampf hier in dem Spiel. Oder vierter so gesehen mit Olga. Ja, unter Wasser bist du nicht so sicher, wie du vielleicht denkst. Labern. Zieht aber leider nicht so viel ab. Oh, hoppala. Oh. Was willst du bei mir? Oh je, je. Oh, was? Ich kann es im Nahkampf versuchen. Ah, oh, Pussy. Der haut ab. Jo, bis gleich, Martin.
Das ist jetzt halt... M9 Munition wäre noch praktisch. Oh. Oh. Schnell rüber. Kriegen so Raketenwerfer-Munition. Da M9 Munition sehr wichtig. Ah, jetzt habe ich den letztes Mal nicht mehr wirklich so gut getroffen, ne? Das Schwierigste ist eigentlich bei dem echt, dass wir da versuchen, den Messern auszuweichen, weil die machen eigentlich nichts an Schaden. Man kann übrigens, just weg, weil wir gerade Raketen bekommen haben, hier reinschießen. Okay, nehmen wir einfach mal die Stinger. Und da fehlt dir da halt den Sauerstoff. Und kommt damit gleich den hoch. Ach, schade, ich hätte gleich zuschlagen sollen. Okay, jetzt werde ich wahrscheinlich eh nicht mehr irgendwie rankommen. Das heißt, wir zwingen in den Nahkampf. Oh. Kein Problem für uns. Ja, funktioniert das? Oh ja. Zack. Da fehlt ja sogar ein bisschen was an Ausdauer, ne? Zack, nochmal einen schönen Kopfschuss gegeben. Oh, hoppala. Oh, hoppala. Oh. Alter Schwede. Ja, wir haben ihn noch gleich. Oh, wir bluten gerade. Jetzt einfach eine Ration. Ich könnte auch Bandagen benutzen, aber da haben wir uns wenigstens gleich. Sehr schöne Granatenwerferschüsse hier rein. Patz. Sehr gut. Oh. Er kommt dann noch nicht mal sofort hoch. Oh Gott. Ah. Kommt doch nicht schnell genug in die Ego-Sicht, ey. Oh, verdammt. Autsch. Viel zu viele Messer hier auf dem Boden. Ah, reicht aber noch nicht ganz bei ihm. Na, komm hoch. Autsch. Okay. Da war ich jetzt gerade ein bisschen zu greedy. Versuchen wir es nochmal. Ah, wir bluten gerade wieder. Aber jetzt wird er... Jetzt ist er richtig schnell unterwegs. Autsch. Holy moly, Alter. Was ist das? Ah, scheiße, diese Betäubungsmesser. Ah, fuck it. Ah, wie war das nochmal? Ah, nice, einfach ducken, Machine Man. Ja, da haben wir ihn. Jo, der Bosskampf ist echt geil. Also Vamp ist ein cooler Bosskampf. So ein schöner Zweikampf. Und da haben wir seine Kraft geklaut. Dankeschön auf jeden Fall. Aber ich merke gerade, ich muss mal Licht anmachen, mein Greenscreen lässt langsam nach. Und da erstickt die Sau. Endlich. Nachdem er einen Kopfschuss überlebt hat, sollte er hier wenigstens jetzt drauf gehen. Jetzt sind wir hier auch ein bisschen ruhiger die Sache angegangen. Habe ich nicht von mir mit Messer treffen lassen. Aber gut, war gut. Da wo der Papagei ist, müssen wir die jetzt hinbringen, falls ihr euch nicht erinnern könnt.
Did you catch all that? I didn't make it on time. Arsenal's going active. Yeah, I heard. The hostage rescue's gonna have to wait. I'm going after Emma. We'll secure the computer room. Looks like we can't install the virus program without Emma. Can't your partner do it? I would if I could, but the security for this system is no joke. I need more time. That's why we need her. Understood. I'll make sure you have your family reunion. What's up? A lot of years have passed between EE and me. Then you should see her, right? I don't have the right to see her. We can talk about this later. Raiden, I think you'd better get moving. Emma's in the locker room to the north, right? I'm on it. Na dann machen wir uns mal auf den Weg und holen hier Emma endlich mal raus. Oh, nochmal eine Wasserstelle. Ich hoffe, dass er noch nicht ertrunken ist, die Gute. Hier haben wir natürlich jetzt kein Radar. Oh, was die ganze Sache vielleicht ein bisschen schwieriger macht. Hoppala. Oh, meine Güte. Dankeschön. Boah, SG-Kuchen. Jetzt wird mir Eis noch zugesteckt. Wer hat hier noch überall Fett in diesem Haushalt? Oh. First World Problem. Wir gehen natürlich erstmal nicht die richtigen Wege lang. So wie ihr mich kennt, denn ja, wir wollen immer noch Sachen finden. Au! In Minen hatte ich eigentlich nicht so vor reinzugehen. Da unten ist auch noch irgendein Karton. Oh, Body Armor. Nice. Sehr gut, damit können wir den Schaden, ich denke mal, wieder halbieren. Aus Spezialphasen hergestellt, wenn die was getragen hat, erleiden sie bei Treffer nur halben Schaden. Perfekt. Ich denke mal gerade, ich weiß gar nicht, ob es sie in späteren Schwierigkeitsgraden gibt, aber da ist sie auf jeden Fall Gold wert. Ich glaube, die gibt es später gar nicht. Ja, hier relativ kurzes Labyrinth, wenn man das so sagen will. Ist cool, dass man sogar sieht, wie die aussieht. Hier ist die Note. Schnell rangehen. Informationen sammeln. Auch wenn der Bereich sehr, sehr klein ist, aber wir beschweren uns nicht. Und da sind wir. Und ja, auf dem Radar wird klar. Guck mal, da hat sich irgendwer hier versteckt. Aber ich gucke erstmal ein bisschen außenrum. Könnten wir wahrscheinlich danach machen, aber ganz entspannt. Wir verstecken uns einfach beide, würde ich sagen. Bleiben wir so lange drin, bis sich Asenegie und die ganze Sache von selbst erledigt hat. Weißt du, warum muss ich immer die Drecksarbeit machen? Wir haben noch ein schönes Militär und alles. Haben wir hier noch irgendwas? Ein Buch. Ja, die Magazine. Dann retten wir mal die nette Emma, die II. Checkt ihr gleich. Eins haben die Emeralds auf jeden Fall gemeinsam. Pissen sie schnell mal ins Höschen. Who are you? Raiden, I'm getting you out of here. Get me out? You're lying. Where are you taking me this time? What are you talking about? I'm here to help. Here, I'll prove it. Do you have nanos? What? Well, do you? I do. Everybody on this project has them. Okay, good. Let's try. Die sind doch 50 Zentimeter voneinander entfernt. No, Chieftain lobt nicht. Das ist echt ein neues Zeitalter hier in diesem Chat. I have nanomachines too. Then you're not one of them. That's what I've been trying to tell you. And you came to rescue me? Actually, I need your help to stop Arsenal. I understand you're the only one who might be able to do it. And who told you that? The President. Really? I need you to come with me to Shell 1. Your brother's waiting for you there. My brother? Oh, preparation. Come on, we have to get moving. This place will be flooded soon. Na komm, Emma, du bist die Einzige, die uns helfen kann. Sehr gut. Was du darauf, der ist Verlass. Und dir guten Hunger auf jeden Fall, Martin. We better move. I can't swim. Nicht so gut. Da war ja was und wir haben zwei.
Leave me. You can swim. You used to love it. How do you know? Your brother told me. He's really here? That's right. He's here to rescue you. I don't believe you. He would never come for me. And I'm telling you he's here, waiting for us at Shell 1. No! He left me, my mother, when we needed him the most. When my father died, all he could think about was himself. Emma, we can go over all that later. But first, we have to get out of here. No! I hate water! It's hopeless! I can't swim! Toll. Und lieber hier ertrinken, oder was? I can't swim! You can do it! I can't! Come on, deep down inside, you know you can swim. I can't keep my eyes open in the water. Endless blue. The water, it wants me. It won't let me go. All right, then close your eyes. I'll guide you. I was injected with something. My legs. I have trouble moving them. Listen, Emma, just hold your breath. I'll do the rest. First, we'll head to filter chamber 2. Then we'll take a break. And all I have to do is hold my breath. That's right. How long? Just a little while. Are you sure? Of course I'm sure. That's how I got here. I don't think I can do it. I'm not good at holding my breath. Look, Emma, I have an idea. Komm, den kurzen Weg kann jeder den Atem halten. Put your ear against my chest and listen to my heartbeat. Your heartbeat? Count the beats. Don't think about anything else. When you reach 100, open your eyes. By that time, we'll be on the other side. Give me a signal if you think you're running out of breath. What will you do then? I'll swim faster. Davor nicht, davor lass dich leiden. Hang on tight. Okay, let's go. I'm closing my eyes. Take some deep breaths. 1, 2, 3. What is it? Let me take off my glasses. Kein Aussehen You finden. should wear contacts. There's nothing wrong with my eyes. I wear them for show. Trying to be different from the other girls? No, it's not like that. I like glasses. And there's this guy I liked who used to wear them. Your first boyfriend? No. Somebody more important. Anyway, they bring me luck. I see. Okay, let's go. Oh, jetzt hält sich fest. Na dann, schwimmen wir mal los. Ja, wir sehen auf jeden Fall Leben und Luftanzeige haben wir jetzt verdient, der Emma. Alles natürlich ein bisschen geringer. Aber eigentlich der erste Weg sollte gar kein Problem für uns darstellen. Zack. Ich weiß nicht, konnte ich die da mitnehmen? Ich bin einfach jetzt losgelaufen. Tut mir leid. Warum sitzt er sich jetzt eigentlich hin? Er hat hier eine Pause versprochen. You did good. I concentrated on your heartbeat. It reminded me of when I was a kid. Die sind schon ein bisschen komisch transparent. I remember my brother giving me a piggyback ride. I was sleeping with my ear against his back. I could hear his heartbeat. Sounds like you were close. We were, back then. We were stepchildren in our parents' second marriages. Wherever my brother went, I used to tag along. My brother didn't have any close friends, so he used to take care of me. We both wanted to be loved so much. So much that we used to pretend. Pretend? Yeah, we used to play house. My brother was the husband and I was the wife.
but it was always just make-believe. We were only kids. Ja, schon ein bisschen komisch. I mean, I never had a family, but I think I know what you mean. Oh Mann, jetzt können wir ein bisschen mal gefühlt zu sich labern und jetzt kommt wieder der Roy Campbell. Raiden, what's your status? Colonel, I've got Emma Emmerich here. We've managed to avoid drowning. Good job. Wow. Get her over to Shell Wir haben es 1 geschafft, as nichts zu soon as you ertrinken. can. Sehr It's gut. going to be hard with the connecting bridge on the upper level destroyed. Didn't Olga say something about taking the oil fence at the bottom of Strut L? Yeah, I remember that. You should be able to go down by way of Strut L. Try and get over there. What about Emma? She's been injected with something and she can't walk without any help. Take her with you. Free your hands of any equipment and hold down the action button to give her a hand. To release your grip on her, take your finger off the action button. Emma can sit and wait until you help her back up. And be careful. You won't be able to use any weapons while you're leading her. Now head for Strut L. We're on our way. Strebe L ist übrigens da, wo wir vorhin Karte 5 gebraucht haben, als wir draußen waren. Raiden, we've infiltrated the computer room. What's your situation? Emma's safe. We're heading your way. Good job. Shell 1's deserted. Looks like everybody's aboard Arsenal. I had a look at the system, but there's nothing I can do. EE's our only hope. Right. I'll put her on then. Huh? EE? What? How? I'll use my Kodak as a relay. Here she is. Hal? EE, is that you? Hal? Familientreffen nach langer, langer Zeit. Why are you involved with Metal Gear? Huh? You knew our family's dark history and still got involved? What's wrong with you? I should have known. Answer me. Why are you repeating the same mistake? I wanted to hurt you. I wanted to see you suffer. EE? You abandoned me. No, that's not what happened. All right, that's enough. Zu viel Who are you? I'm a friend Familientragödie. of Otacon's, Emma. Otacon. Enough with the sibling rivalry. That's not what this is. We haven't got time for this. Raiden, get her over here right now. I... Gotcha, Snake. I'll head over there Ist ein with bisschen Emma. nervig, aber noch besser als Rose. But I Meiner suggest Meinung you be nach. careful. Make sure Emma gets here in one piece. Raiden, take care of my sister. Don't worry. I'll get her there. Kein Problem für uns. Nimm mal in die Hand. Ja, zack. Einmal mitschleppen. Leider, wie gesagt, hat sie da ein bisschen was mit dem Bein. Kann uns nicht ganz folgen. Aber wir sind da mal einfach mal der große böse Onkel und schleppen sie einfach mal mit. Emma, Snake and Hal are waiting for us in Shell 1's computer room. I've got this disk that the President gave me. This disk is supposed to contain a virus that can corrupt Arsenal Gear's operating system. We need you to... This is my program. What? Why did the President give it to you? Huh? Did something happen to the President? Will ich vielleicht jetzt nicht sagen. Na, Leute, sagst du es? President. He's dead. What? You actually wrote this virus? It's not really a virus. It's more like a worm cluster. It's actually a delayed effect autonomous program that's designed to invade GW's cerebrum and render its nerve connections useless. You know what GW is? Of course. I created it. Huh? You look surprised. Well... Cat got your tongue? I'm sorry. How about the Patriots? Ever heard of them? Yes, but I only know what I've been told. Can you tell me what you know? Sure, but it's hard to put into words. Right. Jede Information hat über die Patriots. Wollen wir haben. Are you reading me, Emma? Yes, loud and clear. The President said that Arsenal Gear was the Patriots' key to supremacy. That's as good a description as any. What exactly is it? It's a massive data processing system capable of controlling information on a global scale. A data processing system? That's right. The system's a social device for maintaining the Patriots' control. You've lost me.
Well, in this day and age, information emerges from every direction and is freely distributed. A variety of information gathered by servers employing the latest in high-speed communication networks and P2P technology is rapidly circulated to individuals. In fact, the speed of this circulation process is accelerating on an almost daily basis. Wie die meisten Spiele neuerdings runtergeladen werden. Wie auch LOL. Apparently, they believe that their role will shift from dominant to dominated. Let me give you an example. You're aware of Solid Snake's anti-Metal Gear activities, aren't you? Yeah, I know a little about it. Well, that's just a small sample of uncontrolled information. I can guarantee you the Patriots did not want Solid Snake's name publicized. Now, look at it like this. Political scandal, corporate corruption, up until now, the Patriots have managed to keep a lid on these and other self-serving events. But with their existing data processing system, they're no longer able to effectively control the flow of information generated at the individual level. With the newly created system, they can fully regulate digital information. Totale Kontrolle im Internet. Categorized in stages, given clearance levels, and deleted as necessary, never to be seen by the public. By deleting such information, the Patriots can shape the course of history as they see fit. Somebody's bound to catch on. No, the memory capacity, not to mention the lifespan of the average individual, is extremely limited. On the other hand, digital information lasts virtually forever. It doesn't deteriorate. So? The alphabet, 26 letters, right? It could have been 30 letters. What if the 4 deleted letters were controlled by a program? Impossible. It's not. In fact, something similar is already underway. Do you know how many genes exist in an individual? About 30 to 40,000? Right. That's what was announced at the turn of the century. But there's actually 100,000 according to the original theory advanced by the scientific community. Information regarding the remaining 60,000 was suppressed by the Patriots. No. Why? How would you know? Do you know what a gene looks like? Did you count them yourself? There are research organizations. Of course. And their reports have already been subtly altered. They're even beginning to believe the doctored reports. GW is a system that allows the Patriots to decide what will be recorded in tomorrow's history. So what we're talking about is one huge censorship system for deleting information which might be inconvenient to the Patriots. Exactly. The actual physical core for handling the task, GW, is installed in Arsenal. It's the only system in the world with an optic neural AI that has a parallel processing capacity of 980 trillion Hammets. I suppose that being a specialist in neural AI and complex logic played a significant role in your association with the Metal Gear project. That's not the only reason. What do you mean? I guess there are plenty of other reasons. Yes, there are. I understand. Do you? So Arsenal Gear was actually designed to protect the GW system, wasn't it? Yes. It's armed with everything, including nuclear weapons, and is fully equipped with cyber-terrorist countermeasures. Physically and logically, it's the ultimate fortress for housing GW. But is the AI actually capable of controlling everything? No. GW is only the system's core. It's only for deciding what data is stored or deleted. The actual subsystem for executing the task exists within our social structure. What? Ist ja doof, wenn Arsenal Gear anderen Leuten gehört. Do you remember the panic that gripped the computer industry prior to the end of the century? You mean the Y2K problem? That's right. If you recall, our government supplied the world with a countermeasure program, using the internet at full capacity. The program was distributed to every governmental organization, every key facility throughout the world. In addition, the same program was included in an OS application for distribution among the public. Let me guess. The Y2K countermeasure contained a program designed by the Patriots. Yes, and everything supplied from that day onward contains the same program. Impossible. Do you know how a computer operates? Do you really know the basic principles on how data is exchanged? Nobody's aware of it, but there's a subsystem in place, and it's about to be activated. Is that why Solidus wants to burn out every electrical circuit in Manhattan with a nuclear blast? Probably, but the overall system isn't actually complete. What? It still lacks the necessary factors for judging situations. I heard they were planning a major experiment in the next few days to provide complex data for GW to study. And suddenly all this happens. Emma, it's not your fault. If it wasn't for the terrorists... Yeah, you're right. Well, I think that's about all I know.
Right. Thanks. I think we'd better head for the computer room. My bird in the computer room. Is he safe? Der gute Papagei. That noisy, overgrown parakeet? Excuse me, he's a parrot. And he's my best friend. My only friend. Well, the bird's okay. Good. Did you know that in the old days miners Das hat Hell gesagt, ne? Also es scheint während der Arbeit öfters mal über Hell nachgedacht zu haben. No. I really needed someone to talk to. Right. I think we'd better get moving. We've got a little longer to cover than the last time. I'll give it my best. Whatever you do, don't open your eyes. Why not? A dead body, not a pretty sight. Oh. Once we get past it, it'll be too dark to see anything. Weiß ich. Sollten wir mal da rangehen und mal mit ihr reden? Könnten wir einmal Just for the Lolz What are machen. those sticks in your head? These? They're lacquered chopsticks. They hold your hair in place. Did you know that they're pretty popular in Europe and South America? Can't say that I do. You're not only cute, but smart too. Oh, I'm much more than cute. Oh. Okay, let's go. Da lernen die zwei Leute ein bisschen näher kennen. Mensch, was ist da los? Nein, nicht wirklich. Aber zumindest schmeicheln sie sich. Na gut. Dann machen wir uns auf den Weg. Mal gucken, wir sollten eigentlich hier ohne Probleme, wenn ich hier das richtig schaffe, in Eindruck durchkommen. Na komm, wir gehen mal in das Loch hier. Rufen wir mal so an. Oh. Ich habe ihre Nummer gar nicht. Oh, das müsste ihre sein, ne? Ja, warte, wie rufe ich an? So. Oh God, that was tough. Do we have to keep going? Just a little bit more. Hang in there. Okay. Ah, schade. Aber wir haben die Hälfte des Weges geschafft. Wir müssen nur natürlich hier bei der Mine aufpassen. Ja, wenn ein bisschen Leben verliert, ist das irgendwie auch nicht so verkehrt. Zack. Aber sind wir auch ohne Probleme. Einmal gehalten. Und schwuppdiwupp sind wir durch. Hi Tommy, wunderschönen. Gleich du Froh sein Recht mit dem Auftrag. Das wäre mir so egal. Wenn ich dafür Spaß haben kann. Aber leider gab's nicht. Fortune ist in der Nähe anscheinend. Sie will nicht durch. Können wir vielleicht die hier benutzen, um die ein bisschen zu verstrecken? Oh, das klappt sogar. Nice. Aber was hat die eigentlich nicht Angst, die Kleine? Hätte wahrscheinlich auch genauso mit einem Granatenwerfer oder so geklappt, aber das ist die tierfreundliche Variante. Na komm, halt mein Händchen. Ah, ich hätte erst den Fahrstuhl rufen sollen, ich dürfte. So, wir positionieren die mal hier. Nicht, dass wenn die Viecher gleich wieder zurückkommen, dass er dann wieder zurückrennt. Hoppala. Rein mit dir! In die Lustkammer. Hier im Fahrstuhl. Vielleicht ein bisschen dreckig mit den Käfern, aber... Ja, bis jetzt waren die Anzeichen immer für die Käfer eigentlich viel Fortschritt, wenn ich mich gerade nicht irre. So, wir kümmern uns erstmal um die Soldaten, rennen hier ein bisschen vor. Perfekt. Damit haben wir es dann gleich ein bisschen einfacher. Wie geht's dir, Tommy? Alles klar? Da setzt sie sich sogar hin, ey. Frechdachs. Komm mit! Haben wir eigentlich Karte 5? Oh, da kommt noch einer. Wir haben noch gar nicht Karte 5, oder? Nee. Da, dich habe ich gerade gesehen, Kollege. Ich weiß nicht, aus welchem Loch du da gekrochen kommst, aber... So. Einer weniger. Ich habe den Punkt gerade mit der
Nicht mit der Geisel. Mit den Terroristen verwechselt. Na, kleiner Terrorist, möchte ich mich hinterhalten? Ja, klar doch. Denk mal, hier will sie zu den Kanonen auch nicht rein. Oh. Jetzt kommt da noch einer von hinten. Ja, wir lassen die mal einfach erstmal kommen. Vorne haben wir uns ja... Oh, da ist noch einer. Für den Fall der Fälle. Sollte sich erstmal noch um seine Kameraden kümmern. Oh, da ist noch einer. Schön von der Seite. Oh, der hätte übrigens einen Dogtag. Ich wollte gerade sagen, irgendwie treffen wir den Kopf nicht ganz. Sehr gut. Oh, jetzt weckt der langsam mal auf. Egal. Schnell hier raus. Und ab zu Streber L. Und dann gucken wir mal, wie wir eventuell weiterkommen. Ja, wir hören auf jeden Fall, dass hier zumindest ein paar unterwegs sind. Oh, ärgerlicherweise sind da ja ein paar Löcher. Wie kommt sie denn da nochmal rüber? Haut mir ab, ihr Kleinen. Ach, das haben sie natürlich repariert. Die mussten ja auch hier irgendwie in das Gelände reinkommen. Sogar noch ein paar Seile hinzugepappt. Oh, da ist einer. So. Lieber schnell ausschalten. Oh, hoppala. Wie hat sich das Feuer denn hier hingekämpft? Hingeschlichen? Ja, eigentlich wollte ich ohne Kills und ohne Alarm halt das Spiel durchspielen, aber mit den Alarms hat leider jetzt 2 oder 3 Mal nicht funktioniert. Nee, 3 oder 4 Mal nicht funktioniert. Bleib aus! So. Dankeschön, bitteschön. Ich denke mir, hier unten wird jetzt kein neues Equip sein. Na, hier würden wir zu Streber L kommen, aber kommen wir gerade nicht weiter. Damn it. What's wrong? This door is security level 5. I don't have card 5. Damn. Giving up already? Ta-da! What the? Are you impressed? You should have told me you had it. Well, the truth is, I just remembered it myself. Wir hatten ja vorher das Thema nicht mal angesprochen über die Karten. Mann, Mann, Mann. Nicht so böse sein. Jawohl. Wir gucken uns nun erstmal hier um, denn ja, hier gehen auf jeden Fall sehr viele Türen nicht. Oh, da haben wir schon mal die ersten Terroristen da. Ja, Granaten will ich irgendwie nicht mehr benutzen. Bis jetzt habe ich zu viel Pech mit denen gehabt. Oh, da ist ja noch einer. Ah, anscheinend macht er nichts. Da haben wir ihn. Na gut, dann schlafen sie da beide erstmal. Und die holen erstmal immer wieder an Bord. Na komm, Händchen halten. Dankeschön. Die läuft ja extrem schwierig, ne? Können wir die nicht einfach auf dem Rücken nehmen? Das wird, glaube ich, einiges erleichtern. Ja. Oh. Eine kleine Sackgasse. Ja, meinten ja, dass wir über den Ölzaun leider rüberlaufen müssen. Das heißt, erstmal weiter klettern. Und zwar ganz schön hoch, aber ganz schön tief.
Da bin ich immer noch erstaunt, dass die Kleine das da schafft, ne? I have a question for you. What is it? How do you feel about heights? I can't say I like heights. The water's higher on my phobia list. Why? Well, we have to go down a ladder. How far down? Just a little bit. Why do I feel like we've had this conversation before? How little is little? About 130 feet. Think you can do it? Would you take no for an answer? How are your legs? Better. The numbness is gone. I can climb down on my own. Okay, follow me. 40 Meter Leiter ist schon hart. Respekt. Ganz vorsichtig. Stufe für Stufe. Ja, schön Sonnenuntergang. The sunset. It's beautiful. If we don't hurry, it'll be the last we see. Und da hinten ist Nummer D. Also Strebe D. Enemy soldiers, gun ciphers. I don't think we're gonna be able to slip past all that. Looks like it can barely support one person. How much do you weigh, Emma? Are you gonna ask me how old I am next? If you go alone, I think you can make it across. This is Raiden. Do you read me? Yeah, what's up? We've made it to the lower part of Strut L. We'll have to cross the water from here. Can Emma walk? Yeah, she's okay. The pontoon bridge doesn't look too sturdy. Emma's gonna have to cross it alone. Right. The oil fence. There are ciphers and several guards. Raiden, you're carrying a PSG-1, aren't you? Yeah. It's time to play sniper. Sehr Not gut. bad. This spot gives me a good view of the targets. You're going to have to cover Emma until she crosses to Strut E. I'll get there and provide some support of my own. Thanks. Think you can handle it? Yeah, I know the drill. I faced a similar situation in advanced mode level 4 Muss VR halt hier erstmal training with angehen. the PSG-1. VR. Guess it's better than nothing. Make sure you don't hit Emma. Das Right kann ich nicht now, with versprechen. Arsenal's boarding in progress, security should be at a minimum. That doesn't mean it's going to be easy. Given the situation, they've probably got claymores in place to make up for the security shortage. Make sure you use your thermal goggles. Right. Okay, I'm heading for Strut E. Emma, are you reading me? Loud and clear. I'm gonna clear a path for you from here. How? Sniper fire. You're kidding. Trust me. What if I fall into the sea? I can't swim. You were doing pretty good a few minutes ago. Okay. Think you can do it? Would you take no for an answer? No. All right, get going. You'll be fine. Die beide gleichzeitig Nein sagen. Jawohl, damit haben wir nochmal eine zweite kleine Sniping-Action hier. Und wie gesagt, hier wäre der Teil ein bisschen jetzt schwierig, wenn man mit nur Kults durchspielen will, wenn man halt das Sniper nicht hätte. Wir haben es ja glücklicherweise vorhin aufgesammelt. Das heißt, unser erster Blick wird jetzt erstmal sein, ob davor hier eventuell irgendwelche Thermodinger sind. Und ja, einige. Ah, jetzt wird wieder mit dem Steuerkreuz spielen. Voilà. Gibt es auch nebenbei noch ein paar kleine Easter Eggs. Können wir mal gucken. Da sieht zum Beispiel. Ja, die anderen werden wir dann im Laufe der Zeit dann, glaube ich, noch mitbekommen. Ich hoffe auf jeden Fall, dass ich die euch zeigen werde. Wir kümmern uns schon auf jeden Fall auf die Ciphers. Sehr gut. Erstes down. Oh. Ja, da verlieren wir gerade wieder ein bisschen
die Kontrolle. Jetzt nehmen wir... Oh, hat die einen geilen Arsch. Oder einen heißen Arsch, das muss man eher sagen. Nice. Was? Wo? Und das war schlecht von mir. Sorry. Der hat Dingens ein bisschen was mit abbekommen. Hoppala. Ich hätte nicht gedacht, dass sie die aus der Entfernung schon sehen können. Hätte ich mich gleich um die gekümmert. Ups. Das ist auch noch so ein Teil. Und du kannst auch später wieder mit dem echten Mikro fahren. Ah, okay. Hier gehen wir noch ein bisschen Betäubungspistolmoni. Ja, halten wir noch mal ein bisschen mit den... Das schaffst du schon. Halten wir mal hier drauf, ob wir hier noch irgendwas entdecken. Ja, da können wir nirgendwo anzoomen. Sie beschwert sich schon weiterhin, so soll es sein. Ah, komm. Hoppala. Da ist es. Oh. Wir sollten gleichzeitig noch einen Blick natürlich auf sie halten. Wo ist sie denn gerade? Wo hat die denn jetzt hingekrochen? Emma? Hier sind auf jeden Fall Schritte. Ich glaube, die ist gerade... Da ist sie. Ich kann auf jeden Fall gleich noch Metal Gear beobachten. Da ist ein... Cypher. Können wir natürlich mal eben schnell ab. Ein bisschen Munition aufsammeln, ansonsten ist hier erstmal nichts. Na, wen haben wir denn da? Na, der gute Plisken ruft an. Snake natürlich jetzt. This is Snake. Can you hear me? Yeah, nice and clear. I've reached my sniping position on Strut E. I'll provide support fire from here. Right. Do me a favor and take out whatever I miss. Just call me when you want me to shoot. So, da drüben ist jetzt Himmels. Können wir gucken, ob der vielleicht irgendwas Interessantes sagt. Sieht nicht so aus, aber könnten natürlich vielleicht... Ja, setzen wir unter Schlaf. So kann er sich noch ein bisschen für die nächsten Einsätze ausholen. Da oben haben wir noch einen. Ah komm, bleib stehen. Komm. Lass mir jetzt wieder zu viel Zeit, ich töte. Hoppala. Hat schon, keine Ahnung, mindestens 10 Kugeln oder so abbekommen. Tut mir leid. Was mit Anne los ist? Nee, was soll mit ihr los sein? Oh, hört man nicht das Schnarchen? Es ist wieder aufgestanden anscheinend. Verdammt. Sie macht sich da gerade auf den Weg darüber. Ansonsten bewegt sich hier gerade nicht. Oh, konnte man hier noch irgendwas hören? I'm scared. Sie ist weg! Weg! Und tat es wieder allein.
Hier scheint aber auch weiter nichts zu sein. Da oben über hier ist eine Wache, sehe ich gerade. Hoppala. Tja, ich wollte schon sagen, da sollte ich jetzt aber wenigstens gleich mal hinpinnen. Hier hinten würde es auch noch mehr Pentazemin geben, wenn man alle aufgebraucht hat. F. Da sind ja auch noch ein paar Claymores, die sehe ich gerade. Scheinen alle zu sein. Bei ihr haben wir keine mehr. Gucken, ob wir vielleicht noch mit dem... Was kommt denn da schon wieder an? Frechdachs. I'm so tired. Too shaky. What if I fall? Du wirst schon nicht, keine Angst. What am I doing here? Komm, wir haben es gleich geschafft. How did all this happen? Sehen wir ein bisschen Nachtsichtgerät sehen wir da oh, sorry. Das ist auch nicht die angenehmste Farbpracht hier, aber besser als nichts, denke ich mal. Und damit ist sie gleich bei E drüben. Schon wieder von den Toten auferstanden. Warte, mir fällt gerade ein, das habe ich noch nie getestet. Kann ich hier eigentlich Snake anrufen? Weil der hat ja an sich ein besseres Sichtfeld. Ich will immer nur testen, habe ich noch nie gemacht. Okay. Schönes Gespräch. Ja, aber wie gesagt, wir sehen können, Vamp immer noch nicht tot. Natürlich spielen wir wieder den Netten und betäuben ihn nur. Easy gerippt, mein Freund. Meine Güte. 5, 6 Kopfschüsse. Oh. Aber leider hat sie auch erwischt. Hoffentlich atmet sie noch. Ansonsten haben wir ein geringes Problem. Ja, war auch was mit Johnny. Den sieht man halt hier nur... Dann kann man nur übers Richtmikrofon sehen. Ich glaube, ich hätte, glaube ich, oben eine Wache nicht erschießen dürfen. Ich glaube, die sieht sie nicht. Der rennt immer an ihr vorbei. Nicht sicher, 100% gerade. Raiden, Emma's been stabbed. That bastard. How bad is it? She's conscious, but the bleeding's bad. I'm bringing her over there right now. Raiden, get that disc over here as soon as possible. I'm afraid her time's running out. I'll be there. Ganz schnell rennt er darüber.
gute Blutspur. Die er sie da hochbekommen hat, frage ich mich gerade, ne? Snake, what's your situation over there? Emma seems to be, doing something to GW's defensive capabilities. All we need now is your disc. You'd better hurry. I don't think she's gonna make it. How's the bleeding? Just get over here. You'll find the coast is clear with everybody aboard Arsenal right now. Understood. Na dann. Ich dachte, der Weg ist frei. Ich sehe doch gleich schon ein. Lügner. Nee, vielleicht noch irgendwas Nettes. Warte mal, hier unten ist sowas versteckt. Sehe ich doch. Ich sehe zwar nichts, aber... Ach, eine Ration. Oder ist da noch mehr? Nee. Ach. Ihr habt es vielleicht gerade gehört. Haben wir hier noch irgendwas Schönes? Ja, wir haben es zur Zeit, aber... Eine Digital Kamera. Ja, damit könnten wir ein paar nette Fotos machen. Wird auch für den nächsten Playthrough gespeichert, also nicht, dass man denkt, was, man kriegt die nur zum Schluss. Ja, da kann man natürlich besser Kisten sehen, aber mehr scheint ja sonst nicht zu sein. Ja, der einzige, wie gesagt. Nichts mitbekommen. Schon ein bisschen traurig. Oh wow. Sehr gut. Ah komm. Geht mir nicht auf den Piss. Und vorsichtshalber, auch wenn sie gesagt haben, der Weg ist frei. Achso, das bringt ja gar nichts, ich töte. Aber sieht gut aus. Na wobei, boah, die halten ganz schön lange, ne? Das wollte ich eigentlich überkommen. Na wobei, na wir gucken mal. Das jetzt sieht eigentlich gar nicht mehr so schlecht aus. Na komm. Komm. Uiuiuiui. Heiße Kiste. Möchte ich jetzt mal sagen, heiße Kiste. Ja, hier sind ein paar Claymores. Ah, da ist die Note. Aber hier müssen wir eh nicht lang. Schon wieder die ganzen Käfer hier, ne? Oh. Ich merke gerade, ein weißes T-Shirt ist nicht gerade die beste Wahl bei den Greenscreens, die ich ihn eingestellt habe. Ein bisschen sehr empfindlich hier gerade an meiner linken Schulter, aber ich denke mal, es ist nicht so schlimm. How's Emma? I think he got some internal organs. We can't stop the bleeding. I'm here. Got the disc. Emma set everything up. Apparently all you have to do is pop in the disc. Mit der Aktionstaste? Entschuldige, falscher Moment. That should insert the virus into the AI. Is it working? Just leave it to Emma. What the? An antibody agent? Damn! The connection's been cut. Is the virus upload complete? I don't think so. The count stopped at 90%. Otacon. I don't think Emma's made any mistakes. But a portion of the worm cluster might have been altered after the disc left Emma's hands. By the Patriots? Will the virus still work? I have no idea. Oh. Hal is... Jo, guten Hunger. Is everything all right?
Everything's all right. Good. At least I won't be adding another page to our family's dark history. Yeah, that's right. What if the virus doesn't work? Either destroy that thing, or take out Solidus and his men. How do we get on board? I don't think we can. Unless somebody inside gives us a hand. Hal. I always... What is it? wanted to see you again. Aber nicht zu den besten Umständen. You don't hate me? Never. I never wanted to get in your way. I never wanted to hurt you. I thought that with Arsenal, if I followed in your footsteps, I could be closer. I just wanted you to look at me. Look at me as a woman. I could never do that. Don't be so honest. It hurts. Sorry. Can I ask you one last favor? Sure. Call me Emma. What? Please call me Emma. What's wrong with EE? Emma? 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 Answer me! Und wieder verliert Otacon eine liebende Frau. Der Arme, ne? Der hat's auch nicht so leicht. I didn't leave you. Because of the accident. I had a relationship with your mother. She seduced me. And it went on. My father's death was no accident. He took his own life. It was my fault. All my fault. Forgive me, Emma. Auch krank. Dass die eigene Mutter sich an Sohn vergreift. Attention! Arsenal gear is ready for launch. Evacuate the upper levels immediately. Sounds like they're cutting this area loose. What do you mean? It means we're gonna sink.
we have to get the hostages out. What about the camo repairs? Done. We won't be able to get everybody aboard. We'll just have to take as many as we can. My sister won't be able to come with us. Ich glaube, er wollte sie erst mitnehmen. Ah, na da. Head for the evacuation area immediately. Hört ihr die Wölfe? I'm always the survivor. Why, Wolf? Otacon, take care of the hostages. What about you guys? We got other arrangements. There's our ride out of here. Anyway, we're gonna have to sink that thing if the virus doesn't work. I should be going with you. You've got your job. We've got ours. You mean I'd only get in your way? Wrong. Only you can save those hostages. Got it? Right. Listen, the two of you won't be able to destroy that thing. Eliminate the enemy. That's your only option. Yeah. Badass Troop Find. Das hört sich doch nach einer Mission an. Einfach die Gegner vernichten. Keine Verluste. Try to get as many hostages out as you can. It's a short flight to the shore, so don't worry about overloading the cam off. Leave it to me. Es ist hart, Alter. I miss you. I miss you. You and me, we're the same. Both you and I, we were always alone. Es ist verdammt dunkel, oder? Always. We only wanted to be loved. We were always waiting. Waiting for somebody. Somebody who would love us. But we were wrong. You can't wait to be loved. You have to go out and find it. 4 years ago, I realized that you can't just wish for a happy family. You have to make it happen. I only wish I knew that sooner. I learned that I could love. As you probably did. Emma. Ist ein bisschen vom Gamma-Wert erhöht, ich hoffe bei euch auch besser. He's tougher than he looks. Consider it done. Now, how do we open this thing? You can come out now. A ninja? Oh. What the? Arsenal's going to take off.
We still need you to take care of a few things. This time, do not fail us. Snake, what's this all about? Bedtime, Raiden. I would do that. You're changing sides now? Change sides? I don't recall saying I was on yours. Damn it. You! Ready for some shut-eye? Plot Twist! Plot Twist! Olga war das die ganze Zeit. Mistakes. Ja, gut unter Wasser gelegt, das ganze Stück. Jack, are you reading me? Do you want to save your mission data up to this point? Ich denke mal, hört sich nach einem guten Plan an, oder? Speichern wir mal das Ganze. Wie lange sind wir jetzt schon unterwegs? Das wundert mich gerade. 7 Stunden schon. Ja, da wird auf jeden Fall noch einiges stattfinden. Gucken wir mal, wie das Ganze weitergeht. Is he still alive? He was when Olga brought him in. I've checked everything, including the genome data, but there's nothing on this guy. NSA, CIA, FBI. He doesn't exist in any database. He's a non-existent operative from a non-existent organization. I suspected as much. However, I know this man. Wake him up. Kommt vielleicht ein anderer auch ein bisschen aus Metal Gear 1 bekannt vor. It's been a while, hasn't it? Jack the Ripper? Mhm. You know this fellow? You remember me, don't you? You've grown. High concentration of cerebral implants. Have they altered your memory, too? Zweite Folter hier, ne? Frechheit. This is my son. I taught him everything. Jack, I never thought I'd see you again. What? You know me? You don't remember. Your name, your skills. Everything you know, you learned from me. The 80s. A civil war. You were one of the best among the child soldiers that fought in that conflict. When you were barely 10 years old, you became the platoon leader of the small boy unit. At the time, your outstanding kill record earned you several nicknames, including White Devil and Jack the Ripper. Jack, I was your godfather. I named you.
When the war ended, you disappeared from the relief center. I wondered what happened to you. I should have known they would recruit you. Jagd. It's an interesting coincidence. If he's a lackey for the Patriots, I doubt he knows anything of interest. What should we do with him? We'll use him like you suggested. What about Dead Cell? Ignore them. Happening again? Could it be that he's here too? In another hour, we demonstrate the power of Arsenal gear. Attack with standard weapons, of course. Yes, proceed as planned. At last report, all is well with GW. How about the troops? The men are being refitted with Arsenal gear equipment as ordered. You're the spitting image of Big Boss. Nur die Augenklappe ist auf der falschen Seite. Is that so? Perhaps I should be grateful to this kid for that. This situation, I find it very nostalgic. Where am I? Why, inside Arsenal gear, of course. Actually, we're also inside the memory of Shadow Moses. I'll take this back. You don't need this anymore, do you? A foul wind is blowing. We shall speak again. Die möchte kein Penis schälen. Don't move. Stay as you are. We're being monitored by a camera. What are you up to? I'm switching over to nanocommunication. Mit Soldier Snake kann nicht wirklich stimmen, weil er selber da auch in dem Alter sein muss. Wenn er von Terrain erstanden ist. No, that was just a smokescreen. A smokescreen? I was sent to provide you support. Support? Who sent you? The Colonel? No, the Patriots. What? I deceived my troops, betrayed them. But why? My child is being held hostage by the Patriots. It all started 2 years ago when I lost my father during the tanker incident. My men and I had nowhere to go, so we joined forces with an illegal Russian organization. The Russian Mafia? Something like that, actually. I learned much later that it was a subordinate organization of the Patriots. I was expecting at the time. When I gave birth to my child, it turned out I was in a hospital run by the Patriots. In the morning, my child was gone. My baby is being kept somewhere in this country. Have you ever met your child? No. Once a month they send me a photo of my child via network. I've never even held the child in my own arms. I see. Given your situation, nobody can blame you for what you did. That's your opinion. What about Snake? I thought you were enemies. He wasn't responsible for my father's death. Actually, we owe him our lives. Sie wusste es, also doch von Anfang an. 2 years ago, Sie ist they nur were in ihrer responsible for getting us out of the Tarnung sinking geblieben. tanker alive. Weil da hätte sie eigentlich doch schon Möglichkeiten gehabt, eigentlich Ocelot und Solidus in dem Moment zu töten. No, I only found out the truth shortly before this. Huh? When I confronted him here. You fought with Snake? When? Well, it was around the time you were holding hands with that girl. Achso, nee, das ist danach gewesen, okay. Da habe ich nichts gesagt. So you joined hands with him to pay back a debt? No, mutual gain. Mutual gain? My job was to assist you. If Solidus gets away with Arsenal, your mission is a failure. The Patriots would judge that as failure on my part and terminate my child. Putting it simply, my child's life depends on your success. So you did it all for your child?
But why would the Patriots want to help me? Are they hoping I'll take Solidus out? No, you're just like me. We're just pawns. Pawns for what purpose? The S3 plan. Huh? You'll figure it out sooner or later, but I wonder if you'll handle the truth. What do you mean? Listen, we haven't got time for this. Solidus will commence his attack any minute. He's got to be stopped. What about the virus? No results so far. I think the Patriots have tampered with the program. Will it work? I don't know. Get me out of this thing. Not yet. I'll release your restraints after I leave this room. Where's my gear? Snake's got everything. I couldn't bring it here. And where do I find Snake? The passageway ahead leads to a hangar. He'll be waiting there. I gave him a card key for the hangar. Does Snake plan to destroy Arsenal gear? No. Even for Snake, it's impossible to completely destroy this thing. The only option is to stop Solidus and his men. What are you going to do? Da sind ein paar Metal Gear Race. That's my role. I still can't afford to be discovered. Olga, you can't keep this up. They're bound to find you. Listen, I'll free you in a little while. Brace yourself. Aua! Ich will doch nur raus. Bitte. Wieder nackig. Ich sehe aber nichts als nur eine leckere Getränkedose. Hallo? Wir könnten mit ein paar Leuten reden, aber... Ah, oder wir werden angesprochen. Jack, are you all right? Oh, yeah. Jack, is it true? What Solidus said? Yes. It's unbelievable. Drafting small children, sending them to war? It's not allowed under international conventions. ICC rules don't mean a lot in war. Someone told me that there are over 300,000 children in combat right now. I was just one of them. So you remember. I thought your memory had been manipulated by them. It was. But I have nightmares every day. Pieces of the past I can't put together. Why didn't you tell me? You couldn't begin to understand. You wouldn't know that until you try me. I didn't want you to get hurt. There was never a real reason for me to fight, except that someone put a gun in my hand. And that someone was him. It wasn't your fault. If I survived the day's fight, I was praised, fed, and had a bed to sleep in. I think I was only 6 when I held my first AK. But I'm not even sure of that. Jack. I'm not like Snake. I never questioned why we fought. There was no purpose, no way out. They give you a gun, you ask how many to kill. If you didn't, you were the one they shot instead. It's okay. No one is Deswegen hat er kaum blaming you. Informationen gehabt für die Munition, weil er nie nachgefragt hat. Every day. The kind with macho guys and big guns. They call it image training. They built us from the ground up into killing machines. We were fed once a day. I can still taste the gunpowder they mixed into the food. Gunpowder? In the food? The gunpowder had toluene in it, giving it hallucinogenic properties. It kept us drugged, controllable. Oh my God! When the Civil War ended, those of us who survived were taken in by NGOs. They gave me a new life in the States. I can't complain. But nothing's changed. The only people who have no problem with my past have secrets and agendas of their own. Terrible nightmares. Every night. I can never forget. Jack. I'm afraid of the night. That's why I don't sleep next to you. You should have told me. Told you what? That I'm a killer? And always have been? No. No. What I hate more than anything else in the world is my own past. I didn't want you or anyone to know about it. Now I know why I was chosen for this mission. No one can take him on. Take him down.
Except me. I've been kept alive this long for this. I knew as soon as I saw Solidus. Jack, I love you the way you are now. You have to believe me. I didn't know anything about you, I admit that. Where you were born, how you grew up. But I know that now. And I know that what I feel for you can only get better. And I'll share in your past if that's the price. It doesn't work that way. No one can share the burden of what I've done. It's not one of those warm and fuzzy things couples share. I accept the good and the bad, Jack. That's what you do for someone you love. I don't want to share my past with anyone. I just want to forget about it. Jack, I haven't told you, you know, about what I've done. The last 2 years with you, it's been more than I've ever hoped for. Jack. But I can't go any farther. I know you want to get married. But I can't. I can't risk starting a family. There's no way to erase my childhood. It's all right, Jack. Please, don't say any more. Ah, die Gefühlsduselei. Der mag's und mag's nicht. Ich mag's nicht. Oh, Menschen sind ein bisschen nackig. Auch gut. Mit der Flasche. Über Getränkedose, dass man es da nochmal hinpacken kann. Ja, ein bisschen Ähnlichkeiten zu Metal Gear 1 sind erkennbar hier in dem Raum. Wahrscheinlich sogar ein bisschen mit Absicht. Er meint, er will in Shadowmoors Gedächtnis. Hier so die Toilette. Ja, und wir sind ein frecher Nacke da. Und vielleicht hier ist dann... Oh! Medizin. Ja, wir haben leider nichts im Inventar außer die Medizin. So, die Erkältungsmittel, die sind gar nicht mal so schlecht. Oh, und eine Note, an der wir uns erstmal ranfassen können. Ja, also sehr viel Story auf jeden Fall. Ich denke mal, davon eine Kurzfassung zu machen, ist nicht wirklich möglich. Wie viel hier gerade war. Ja, sehr, sehr viel im Allgemeinen. Ich hoffe auf jeden Fall, ihr haltet soweit mit. War hier noch irgendwo so ein Poster versteckt oder war das erst später? Ich bin mir gerade nicht sicher. Wo sind eigentlich die Kameras, von der er gesprochen hat? Na egal, machen wir uns weiter, denn unser Ziel ist ja erstmal noch ein bisschen Snake zu finden, damit wir unsere Ausrüstung wieder finden. Also wie es aussieht, sind sie nicht böse. Snake kann da nicht böse sein. Er ist so eine Anti-Metal Gear Organisation. Raiden, do you copy? Oh. You must continue your mission. I've lost all my gear. I need to locate Snake. He was never factored into the simulation. Leave him out of this. I can't do much naked, especially in this temperature. That's true. You won't be able to attack or enter the hanging mode either. I think Snake has my gear. Raiden, take out Solidus and his men. You must recover Arsenal intact. Colonel, are you under orders from the Patriots? Your role, that is, mission, is to infiltrate the structure and disarm the terrorists. My role? Why do you keep saying that? Why not? This is a type of role-playing game. The point is that you play out your part, and I expect you to turn in a perfect performance. Colonel, I just remembered something. What? That I've never met you in person. Not once. Complete your mission, according to the simulation. Colonel, who are you? No more questions. We have Rosemary. What do you mean by that? Over and out. Ja, könnt ihr mal Rosemary fragen, was sie dazu vielleicht zu sagen hat. Es sind auf jeden Fall einige viele lustige Konversationen zum Beispiel. Take care, Jack. Kann man denn mit Rosemary reden ohne? Wahrscheinlich gar nicht. So, müssen wir auf jeden Fall jetzt hier erstmal durchkommen, ohne natürlich von den Wachen zu gesehen zu werden. Deswegen, ja, gucken wir mal, wie wir es am besten schaffen. Erstmal hier ganz entspannt. Eine Etage höher. Ja, wir werden nochmal hier von unserem guten Roy Camper angerufen. Raiden, turn the game console Was? off right now. What did you say? The mission is a failure. Cut the power. Okay, Leute, tut mir leid, ich muss die Konsole ausmachen. Don't worry, it's a game. It's a game just like usual. You'll ruin your eyes playing so close to the TV. What are you talking about? Raiden, something happened to me last Thursday when I was driving home. I had a couple of miles to go.
I looked up and saw a glowing orange object in the sky to the east. It was moving very irregularly. Suddenly, there was intense light all around me, and when I came to, I was home. What do you think happened to me? Aliens haben dich vergewaltigt. Forget it. Ganz klar. Ich nehme jetzt einfach jedes Gespräch an, weil die sind echt schon ein bisschen unterhaltsam. Bisschen bescheuert. Honestly, though, you have played the game for a long Ja, time. stimmt allerdings. Don't you have anything else to do with your time? Gerade nicht viel, sorry. Schätzt doch mal, dass ich euer Spiel spiele, ja? Aber nein, natürlich nicht. Oh, da hinten haben wir noch irgendwas versteckt. Eine Cardbox, die 5. Nice. Ich weiß ja nicht, ob die hier viel bringt, aber oh. Da, hier haben wir eine schöne Kamera. Hoppala. Bats, den habe ich auch nicht gegeben. Und noch ein schönes Gespräch. Und unten hat uns leider einer gesehen. Da müssen wir gleich ein bisschen aufpassen. Actually, there is something I have been meaning to tell you, but I just couldn't. I think you should know, though. On Saturday morning last week, I saw a guy leaving Rosemary's room. How should I put it? It was like they were intimate. I'm sorry. Sorry to bring this up during the mission, but... Ist immer ein guter Zeitraum. Security breach in the area. General alert to all personnel. Understood. All units exercise extreme caution. Oh. Da hinten ist noch Medizin. Aber eigentlich haben wir es ja einmal. Wir hoffen nur, dass er sich jetzt hier eventuell verzieht. Jawohl. Und dann gehen wir schnurstracks ins nächste Gebiet. Sind relativ ohne Probleme durchgekommen, muss ich sagen. Zwar mit den Alarm rufen, aber ich denke mal, das ist vollkommen okay. Ah, Mann, ey. Herr Colonel, was hast du jetzt schon wieder zu sagen, hä? President Baker should be somewhere to the south of where you blasted through the wall. Hurry and save him before the terrorists discover his code. Baker war im ersten Teil. Der hat gar nichts zu tun. Aber okay. Was hast du jetzt schon wieder zu sagen? Beruhig dich doch jetzt mal. Infiltrate the enemy fortress. Outer heaven. Destroy the final weapon. Metal Gear. Schöne Animation für Metal Gear 1. Ja. Ich glaube jetzt komplett hier was weg. Was haben wir denn da? Eine schöne Frau. Aber wir kriegen wieder einen Anruf. Verdammt, nehmen wir den Anruf an. Ich weiß, das ist eine hübsche Frau, aber die sehen wir hoffentlich gleich wieder. Da habt ihr aus das Leben gelernt. Aber nein, die Frau ist weg. Verdammt. Aber die Anrufe sind doch besser. Actually, I'm in really bad shape financially. I pay money to my ex-wife as part of our divorce settlement, among other bills. I just had no choice but to make you pay for lunch the other day. I'm really sorry. Oh Mann, Colonel, kein Problem. Hättest du mal früher was gesagt, hätte ich es ja vollkommen verstanden. Aber so, schon ein bisschen gemein eigentlich, aber ich drück dir nochmal ein Auge zu. Even my patience has its limits. I just can't leave this thing up to you any longer. I'll do the fighting. You can just go home. Okay, finde ich auch gut. Eine Narration. Besten Dank. Variety level 13. Rescue Meryl. The return of Ginola. Die VR-Mission gibt es übrigens wirklich bei den Extended VR-Missionen für Metal Gear 1. Ich glaube, die sind auch bei normalen nicht drin. Ich glaube, es ist eine extra CD oder so. I hear it's amazing when the famous purple stuffed worm in Flapjaw space with the tuning fork does a raw blink on Harry Carey Rock. I need scissors. 61. I need scissors, 61.
Allein 69, verdammte Axt. Oh, endlich mal ein anderes Gespräch. Jack, it's me. Hi, Rose. Jack, I owe you an Jetzt auch immer, If it's weißt du, die ganze Zeit sagt Raiden nichts, jetzt auch immer, oh, hi Rose. I'm the one who's sorry. No, it's something else. What is it? That day at Federal Hall 2 years ago, it wasn't a coincidence. Oh. I was ordered to keep an eye on you. Keep an eye on me? Yes, by the Patriots. You're a spy? I suppose. Yes. It's an ugly word. Are you still there? Was sleeping with me a part of the job? I fell in love with you. How could anyone? I can't excuse what I did. I've reported every detail of your personal life to them these 2 years. What you did, said, everything. Must have been fun. But some things I didn't tell anyone. Like what I felt for you. So that's why you were involved in this mission. I should have known. Why else would they toss an analyst into the mix at the last minute? I'm sorry. I know what I did was wrong. No matter where I go, I get used. I reinvented myself to suit your tastes. Hairstyle, clothes, the way I moved, things I talked about. You say you love the color of my hair, my eyes. They're not even real. You must have gone over my psych profile with a fine-tooth comb. It was my job. Great performance. Had me completely fooled. What I really wanted was for you to see the real me. It hurt to play out this artificial romance. It was worse to lie to myself than to you. The more love you gave me, the more it hurt. Because I knew the person you loved was just a character. So it was artificial on my end too. It was just a game. Hallo Marvin, wunderschön. Oh, Jack. I feel better knowing that. What? Kommst zur besten Zeit. Or thought I was, with someone who didn't exist. I was trying to be someone I wasn't by loving what wasn't real. I don't know who you really are. The person I knew isn't real. She's not the woman I'm talking to right now. Komm, alles fit auf jeden Fall bei dir. The deception was my own, not theirs. Jack, I thought I was acting because that was my job. But I did fall in love with you. That wasn't an act. You expect me to believe that? It's okay. You had your reasons, right? Hey, I understand. But I have nothing left to... Jack! What? I'm carrying... I'm pregnant, Jack. Rose! What's going on? Oh, Verbindung unterbrochen. Teebeutelpriester, oh Gott. Die ganz alten Kamellen. Snake! Been waiting long. Yeah, he's back. Na, Gesundheit. Where's my gear? Right over there. That's more like it. Everything you had when you were captured is still there. Oh, Malta, please. Sorry about earlier. I had to use you as bait to gain access to Arsenal. It worked. Why didn't you tell me about Olga? You never asked. Not happy about that? Get over it. Any effects of the virus yet? Still waiting on that. So, it was rigged by the Patriots? Looks like it. From what I can tell, Arsenal is headed for Manhattan. I don't know what Solidus is planning, but we'll have to deal with it one way or another. There's also a troop of production model Rays ahead. How many units? 25, according to Olga. 25? Yeah. Can't say I've faced that many Metal Gears before, but I think we can deal. No way we can. We can, because we have no other choice. How? I've stocked up on Stinger missiles. Oh yeah, Olga left this for you. Die gute Ninja-Frau. Was sagen, ne? Durch Olga und so hat Raiden die ersten Schritte zur Richtung des Ninjas gemacht. Why?
Olga asked me to give it to you. Besides, I'm not a big fan of blades. Bam, ins Gesicht. Ich würde mal sagen, nutzen wir es auch mal ein bisschen aus. Move the right stick up and down to make a vertical slice, and left and right to slice parallel to the ground. Move the stick in a circle to do a rotating cut. Push it forward to lunge and strike. You can guard with your blade if you have the L1 button pressed down. You should be able to deflect a bullet or two. Natürlich die Betäubungsvariante. Oh. Ah. Kein Problem für uns. Aber. Wow! Shit, Ninja, ich sag's dir. Guck mal, da Pate denn. Was soll jetzt nicht kaputt? Boah, wie viel das abzieht, ne? Aua! Verrückter Mongo. Wollte ich auch gar nicht. Ich benutze mal lieber meine Schutzweste, nicht, dass ich hier unnötig viel Schaden fresse. Zack. Trade so. Psst. Ich würde das Solid Snake niemals was antun, hallo? Legendären Solid Snake. So. Aha. Oh, was? Oh. Aber die wissen es, wenn ich so weglaufe. Okay, dann geht's natürlich nicht. Ich töte halt fast Snake. Vielleicht sollte ich da ein bisschen auf... Was? Snake! Na, wenn du den tötest, dann ist Game Over, leider. If you run out of ammo, you can have mine. You got enough? Absolutely. Infinite ammo. Jawohl. Wait up, Snake. What? Infinite Ammo. Zeigt auf sein Banana. Oh, ist das gut. Snake, have you ever enjoyed killing someone? What are you talking about? I'm not sure. Sometimes it's hard to tell the difference between reality and a game. Diminished sense of reality, huh? VR training will do that. No, it was field training when I was a kid. I lied, Snake. I have more field experience than I can remember. It's not VR that's doing this to me. Raiden, we don't carry guns to take people down. We're not here to help some politician either. You can say that because you're a legend, a hero. I'm Jack the Ripper, a dirty reminder of a terrible mistake. Legends don't mean a whole lot. I was just a name to exploit. Just like you. People will remember only the good part. Hab ich ja zum Teil. There's no right part. Ich darf nur nicht in die falsche Richtung gucken. And we're not in this to make a name for ourselves. Then what are you and Otacon fighting for? A future. You can stop being part of a mistake. Starting now. What am I? What am I supposed Aber to hast du ja wieder Lust, paar Runden Leute zu doddeln? Wenn's leckt, tut mir leid, dann liegt's leider an Twitch oder so. Am besten mal refreshen oder so. And find it for yourself. And when you do, pass it on to the future. Believe in what? That's your problem. Come on. Ich finde gut, dass im ersten Teil so Solid Snake so das ein bisschen beigebracht wurde von Naomi. So dieses, wofür kämpft er eigentlich, und jetzt so Solid Snake es an Raiden zu geben. Das finde ich cool. Snake, Raiden. Otacon, you alright? Yeah, so are all the hostages. That's good news. How's everything on your end? All right for now, but there is something. What? The Colonel's last transmission was strange. Strange? How? Just strange. No idea. Interference? I don't know. Where is this Colonel? I don't know. I've never met the man, actually. I'll dig around. Thanks. I owe you one. If there's anything else, call me. Ja. I might be able to Der help. Kämpfer war echt schon ein bisschen komisch, obwohl wir ihn ja eigentlich kennen. Das alte Ranked 5 Spiel? Hä? Das alte Ranked 5 Spiel. Oh oh, Alarm! Alarm, Alarm! Nein, wer weiß noch, wo das herkommt.
können wir uns auf jeden Fall schön weit vorkommen. Oh, wir haben ja kaum noch Munition von der 15. So, weiter betäuben die natürlich durch die Leute. Wir sind hier das Non-Deadly Force. Wenn Metal Gear ist, macht das nicht unser Problem. Ist da einer? Okay, vielleicht sollten wir einfach in den Nahkampf gehen. Auf Extrem fand ich die Stelle hier sehr, sehr hart. Jetzt mal eine Ration. Hauptsache Metal Gear tötet. Solid Snake tötet alle. Ha! Die habe ich gegeben. Aber töte ich die hier? Ich glaube, ich töte die hier, wa? Fuck, habe ich jetzt Leute getötet? Oh Gott, ich hoffe, ich habe keine Leute... Ich habe jetzt Leute getötet, ne? Ich bin hier non-lethal durchgekommen. Ich dachte halt... Aber ich will gerade ein bisschen so mit dem Schwert probieren, das nachzumachen. Oh, sorry, Kollege. Schlägt halt nur so langsam zu, das ist eigentlich doof. Ich habe echt... Oh, bitte habe ich jetzt nicht 2 Leute getötet. Aua! Snake hat auch nicht mehr viel Leben, ne? Schießt du auf? Aua! Okay, ich sollte aufhören, da mit dem Schwert herumzufuchten. Ich sollte meine Waffen benutzen. Das würde auf jeden Fall ein bisschen mehr bringen. Oder, was hier auf jeden Fall sehr viel bringen würde, die guten Stun-Granaten. Achso, die müssen in die Nähe geworfen werden. Okay. Zack. Nee, die bringen nichts. Die bringen hier nichts. Das wundert mich gerade. Die bringen ja halt echt nichts, ne? Jetzt habe ich auch keine Betäubungspistole. Hey, Kollege. Huh. Kannst du mir 5 Munition geben? Irgendwie? Verdammt. Den muss ich mal hinten mit dem Sniper hinstellen. Aber habe ich so wenig M9-Munition? Und vielleicht kriege ich was. Ah ne, die sind halt instant tot, wa? Oder gibt es mir was, wenn ich dich kurz aufsammle? Ne, leider nicht. Ich glaube, was man hier machen konnte... Mal kurz testen, ob das ging. Du konntest dich hier hinstellen. Aber, ja, die müssen erstmal down sein. Da, wenn du dich einfach nur hinstellst und Snake alle töten lässt, dann geht das hier alles schon gut. Oh verdammt. Ich habe ja gar nicht so viel von dem Zeug. Okay, vielleicht sollte ich es suchen lassen und einfach kämpfen. Cool, jetzt habe ich ja gar keine Lethal-Waffen mehr. Gut, dann muss ich das also benutzen. Aber... Ja, das Problem ist eigentlich gerade, dass Snake stirbt. Weil ich halt die Leute nicht schnell genug töten kann.
Also eigentlich eine erste Tanker, in der... Hauptsache, ich lasse mich hier schön von Snake rausnehmen. Wie war denn das? Wie macht man denn die Stelle nochmal richtig gut? Weil keine Munition mehr, das ist halt das Doofe. Ah, ich tue mich gerade ein bisschen schwer. Ich will die halt nicht töten eigentlich. Ich weiß nicht, warum Solid Snake so viel Schaden frisst. Das regt mich gerade ein bisschen mehr auf. Genau. Versuchen wir bis zum Ende durchzulaufen. Bis alle hier vorbeilaufen. Dann benutze ich jetzt meine Stun-Granaten. Oh, das war die falsche. Ach, genau so war das. Na komm, beruhigt euch. Ah, wir haben jetzt ein bisschen Zeit gewonnen. Perfekt. Aua! So Ende, was habe ich dir jetzt schon wieder angetan? Der Faustkampf ist immer noch das Beste hier. Ah! Also in Ruhe! Das ist gar nicht mal so schlecht, ne? Wenigstens wird er nicht angegriffen, wenn er bewusstlos ist. Ah, jetzt aber. Ah, vielleicht reicht es. Ich gehe aber wahrscheinlich leider davon aus, dass es nicht so der Fall ist. Kann ich das Schwert irgendwie benutzen, um die Schüsse zu blocken? Ich bin der Support. Ich werde auch in jedem Spiel versuchen, irgendwie der Support zu sein. Dann muss ich die einfach nur oben ausschalten. Ich ärgere jetzt gerade, dass Solid Snake hier so viel Leben verliert. Ach, da, an der Seite. Ich will keine Lethal Weapon benutzen. Das ist gerade meine einzige Challenge. Aber irgendwie mache ich das hier gerade sehr doof. Warte, ich laufe einfach mit dem Schwert durch. Okay, ich zumindest von vorne keine Schüsse. So. Jetzt bin ich durchgekommen. Ich weiß nicht, ob ich genügend Leute ausschalten muss oder ob wir gesamt einfach genügend Leute ausschalten müssen. Das hält. Da ist einer. Kann ich mir auch keine Ration geben? Scheint ja nicht.
ist ja echt ein bisschen bescheuert. Irgendwas mache ich gerade komplett falsch. Und dann spreche ich nachher wahrscheinlich an, wenn ich das Spiel durch habe oder so. Wenn du noch da sein solltest. Sehr gerne. Tut mir auf jeden Fall leid gerade, dass ich mich hier gerade ein bisschen doof stelle. Au. So. Also ich habe eine Idee. Jo, Hauste. Wir täumen hier mal Metal Gear. Metal Gear Solid Snake, meine ich. Okay, jetzt habe ich natürlich den falschen gegriffen. Das ist nicht ganz so mein Plan. Hoppala. Die Schweine lassen mich hier verbluten. Ja, steh auf, danke. Jetzt mir wieder ein paar Stun-Granaten. Ich werfe die jetzt zu oft gerade. Können wir Snake anrufen, dass es uns ein paar Stun-Granaten gibt? Weil dann wäre das ja absolut kein Problem. There's a door at the north end of this corridor. The enemy's on the other side. We'll rush it. Mich ärgert's gerade. Verdammt, der Gegentritt in der Luft. Schweine! Ich muss mir eigentlich um nur die kümmern, die schießen. Das sind hier die meistens, die da oben rauskommen. Oh Gott, wir haben es geschafft. Ich weiß nicht, was ich gerade geändert habe, aber... Gott, das hätte um einiges besser laufen können. Um einiges, meiner Meinung nach. Raiden, about this colonel of yours. I found out where he is. Where? Inside Arsenal. What? I've checked out all the possibilities, but I keep coming back to Arsenal. It isn't a relay point, it's the origin of the signal. And the encryption protocol it uses is exactly the same as that of Arsenal's AI, the so-called GW. What the hell does this mean? I think it means you've been talking to an AI. Dum dum dum. That's impossible. The kernel probably isn't GW per se. GW was most likely stimulating cortical activity in the dormant part of your brain through signal manipulation of your own nanomachines. The kernel is, in part, your own creation, cobbled together from expectations and experience. That's crazy. But it's probably the truth. The virus may be starting to affect GW, which would explain the kernel's behavior. It was all an illusion? Everything I've done so far? Raiden. Snake, what's happening around here? I don't know. What I do know is that you're standing right here in front of me. Not an illusion. Flesh and blood. Huh? It's your call. You can drop this if you want. No, I can't do that. Let's go. Sehr gut, das hört sich doch nach einem Plan an. Uiuiui.
Ja, was hat der liebe Roy zu sagen? Raiden, they've got Rose. What? Rose is being held in the holds. It's a trap. Help! Rose! Raiden, get a grip. But Snake... It's a trap. Since the Colonel doesn't exist, there's no way he can take Rose hostage. Yeah, you're right. I am right. Okay. Does Rose exist? Don't be weird. She's your... What if I've never really met her? What? If the Colonel is something that I partly dreamt up, then everything I remember about her could be... Don't jump to Das ist eigentlich voll der Mindfuck You gerade. and Otacon are the ones that say the Colonel never existed. Raiden. Is this what Olga was talking about? Eigentlich der übelste Mindfuck, wenn man das mal so sieht. Aber richtig hart. Oh, ein paar nette Soldaten. Na denn, würde ich sagen, ab in die zweite Runde. Wir werden uns einfach wieder um die... Ja, komm. Zack. Na, wo sind die ganzen... Da ist einer. Okay, Snake macht gleich kurzen Prozess. So, Snake kümmert sich um alle. Scheiß Auto-Aim. Hier Jungs, sehr, sehr böse. Fischen mailed. Emmet, Kontinent. Ja, wenn du hier X drückst, dann bist du am Arsch. Das ist Game Over. Weil, das ist ja der böse Game Over Screen, ne? Eigentlich. Nicht verarschen lassen, einfach weitermachen. Einer der netten Sidegags hier, die Hideo Kojima wieder bereithält. Aber weißt du, Hideo Kojima wusste schon vorher, wie das abläuft mit den... Sowas wie, Tuck Front und sowas, ne? Einfach Fischen mailed. Und schon wieder. Oh mein Gott, ich habe eine Fischen gemailt. Ganz schön frech. Ich bin zum ersten Mal drauf reingefallen. Ich dachte, hä? Was ist das denn? Hab mich dann nicht mehr bewegt. Dachte, wie, jetzt Game Over? Okay. Continue. Wie schnell soll es nicht erledigt, ne? Der lässt mir eine Möglichkeit, da überhaupt ranzukommen. Waren das alle? Ja, sind anscheinend noch ein paar. Jetzt. Das war der letzte. Puh. Eine Gefahr gebannt. Leichtes Schlachtfeld hier unten. Schief, du hast gerade die Fischen Mail verpasst. Oh, Fortune. Fortune. It's been a long wait, Solid Snake. The root of all my sorrows. What? 2 years ago, you killed my father. That was the beginning of hell for us. Ach, der Marine-Dingens, die würden von Hautfarbe passen. One by one, and no matter how hard I try, I can't follow them. An endless nightmare. The only thing we live for is to see it end. Our wait is almost over. You can't be serious about firing the nuke. Since no one can kill me, I may as well kill everyone I can. Toll. Starting Damn. Looks like I'm today's pick. You go on ahead.
Ich überlege gerade in den Snake Tales in dem letzten Abschnitt. Kämpft man gegen Fortune? Weil man kämpft leider selber nicht gegen Fortune. Ich glaube nicht. What are you gonna do? Bullets can't get near her. I'll think of something. There's no such thing as a witch. You think you can kill me? I don't know what your group's been through, but let's get one thing clear. I didn't kill your father. Do you think anyone believes your lies? Right. Get out of Man muss halt sagen, 2 von den Dead Cells sind ja tot, ne? Vamp hat einige Scheiße überlebt. Ich bin gespannt, ob er den letzten Schuss überlebt hat, wo er dann noch Emma hatte. Und Fortune hat auch einiges überlebt. Jetzt sind wir im Inneren von Arsene Gear. Ja, ist wirklich in dem tiefsten Innern von Arsene Gear. Jack, I've been watching how you fight. It looks like you've remembered the way you used to kill in the old days. Or is it one of the S3 plan's proud achievements? What are you talking about? It came as a complete surprise when Ocelot discovered the S3 data from GW. Not a bad idea, though. Using fire to fight fire, creating the perfect assassin to retire Solid Snake's brother. S3 stands for Solid Snake Simulation. It's a development program to artificially reproduce Solid Snake, the perfect warrior. The result is a Foxhound Commando. When Foxhound no longer exists, a simulated Solid Snake shaped by VR regimen. Sound like someone you know, Jack? I'm sorry to see you reduced to one of the Patriots' puppets. But I've made use of you, and their plan too. Solid Snake's sudden appearance, your arrival, it was obvious the Patriots were among my ranks. I had to smoke out the agent before the mission entered the final phase. You came in handy, as bait. Jack, those days during the Civil War were as real as they come. Every day was absolute. Split between life and death. You ran from it, and now you've been led back to war by something less than real. No. Leider. No more games, Jack. At least you know. There's no reason to keep you alive now. I've given you a worthy opponent, at least. But now, you should die as the little Jackie boy I once knew. Ja? Wir kämpfen jetzt gegen Metal Gears. Diesmal nicht ein, sondern 3 gleichzeitig. Aber natürlich gibt es auch hier Tricks und Wege. Der Trick ist schön erst ins Bein, dann ins Gesicht. Hoppala. Leider. Für den maximalen Schaden auf jeden Fall. Hoppala. Oh, jetzt schampft er auf mich. Wahrscheinlich. Im ersten Mal down. Sehr, sehr gut.
Couch. Oh, je. Ach, keine Box. Der letzte Schuss erreicht doch einfach. Ah, komm. Ah, ist das dumm. Oh, normal muss man doch gegen 5 kämpfen, mehr als 5 kämpfen. Und ist auf jeden Fall nicht 25 kämpfen. Ich habe die genaue Zahl dann anscheinend vergessen. Ah, verdammt. Ah, verdammt. Jetzt habe ich mir... Oh, jetzt habe ich mir das Ding hier rausgehauen. Schöne Scheiße. Ja, der Kampf ist echt gut, aber ich finde den Kampf echt hart, wenn man aufpassen muss. Das sind halt 3 Gegner, auf die du dich konzentrieren musst, ne? Ah, der trifft wahrscheinlich nicht. Doch, sehr gut. Ah, der ist zu weit weg wahrscheinlich. Ja. Oh, hoppala. Oh Gott. Body Armor. So, das gerade, ich habe mir gerade die In-Ears rausgehauen. Nicht so schönes. Oh, hoppala. Oh, bitte nicht schon wieder. Oh, bitte. Danke. Nicht gedacht, dass er so schnell angreift. Man kann auch, wie gesagt, in den Kopf schießen, aber nicht ganz so viel Schaden. Achtung, Raketen! Ah, nochmal, schade. Ah, die andere war noch in der Luft. Muss ich gegen 25 kämpfen? Ich hoffe nicht, ey. Das wird sonst ein sehr böser Kampf. Die haben halt 25 gesagt, ne, aber das wird echt hart. Ja, genau, gegen 25 musst du gleich auch extrem kämpfen. Ich hoffe es zumindest. Oh Gott. Man merkt, dass ich vielleicht gerade ein bisschen... Naja, sehr gut. Ich habe mit echt einen Ohrenstöpsel rausgehauen. Was so in mir. Super! Nö, sind ein bisschen dezent umzingelt. Olga! I'll hold them off. Give you time to get away. What about you? This is suicide! Your nanomachines, they're transmitting your vital signs to the Patriots. If you die, my child dies. You understand? The child. I see. So that's why you sold your troops out to me. So many dead, and they all died trusting you! Weren't they your comrades?
No, not just comrades. Family. I know I'm going to hell, but at least my child. I applaud your attitude. If you have a death wish, I'll be happy to accommodate you. See you in hell! Schwein. Ja, dreh doch nochmal. You have to. Kurzer Prozess. Enjoy the show, Jack. Let's pick up where we left off. What's going on? What's wrong with it? AI. GW, it's out of control. What? Ein paar Sekunden zu spät. I'm reading an abnormal impulse cascade throughout the neural network. I can't shut it down. What happened? Maybe some kind of virus. The Patriots? I don't know. Ocelot, what have you been up to? It's too late. Arsenal's system control is going haywire. It's on an emergency ascent course. Emma. Stupid machines. Der wird 90, Alter. Mega Explosivmunition. Der Anzug ist halt voll mies, ne? Sehr gut. Damn the Patriots. You still have some use. I've captured Snake. Nein, Snake. Bring him in. Ah, ja, zwischendurch können wir mal schnell speichern. Ich sehe leider nur nicht mit einem Ohrstöpsel. Das ist gerade unangenehm, nur mit einzuspielen. Verdammte Axt. Ich mir echt auch vom Ohr hauen musste, ne? Muss ich nachher gucken. Ich bin hier irgendwo auf dem Boden genau unter mir gelandet oder so. Frecherweise. Are you awake yet, Jack? GW, the Arsenal AI is Ja, sind beide gefangen genommen, super. I admit that I underestimated you. I'll
just squeeze the answers out of you instead, my son. Oh Gott, Alter. Oh, WTF. WTF, Alter. Uiuiui. What do you hope to hear? You know he doesn't know anything. It's not him I want the answers from. Gerade schön auf dem Arsenal Gear, schön über den Atlantik. Gerade dann gekämpft. What do you mean? That's not your business. Oh, really? It so happens I have some business of my own to attend to. Planning to hijack Arsenal? Huh? You were going to screw me over, weren't you? Who talked? Ocelot? Not exactly. I was the one who used Ocelot to suggest the idea to you in the first place. What? I was planning to give you Arsenal to begin with. Why the uncharacteristic generosity? I'm no philanthropist. Arsenal is far from impregnable. It needs other Metal Gears as guards, a huge payload of warheads, and full air, sea, and land support to function efficiently. Against a large attack force without support, Arsenal is nothing more than a gigantic coffin. Seizing Arsenal gear was never the real objective. What was your objective then? A list of names of the Patriots. They were planning to extend their control to digital information flow with GW and Arsenal. That means the information they want to filter out is contained in GW, including that list of the highest 12 members of the Patriots Wiseman's Committee. And once you knew who they were, you would cross out their names one by one, while we, with our useless arsenal, drew their fire. Very good. You were using us all along. Were you any different? But your plans hit a snag with GW destroyed, hasn't it? Did it? No, there is another way. Really? But we have our own plans to carry out. We'll take the arsenal since you don't care for it anyway. The purified hydrogen bomb is ready to go. A nuclear strike won't stop them. It will damage their power source. The mindless masses that they control. First things first. Of course. That was what you wanted. I won't stop you. Good luck. Thanks, but I have quite enough of that. What exactly do you find so funny? Charades usually are humorous. I wouldn't have minded watching some more of it, but we're running a little short on time. What are you talking about? Everything you've done here has been scripted. A little exercise set up by us. Exercise? The S3 plan was conceived as a means to produce soldiers on par with Solid Snake. That's what I told you. But the VR training the boy was put through is not the meat of the project. You think this little terrorist incident is your own doing, Solidus? This is the S3 training kernel. An orchestrated recreation of Shadow Moses. What? Ames and the President's deaths. The ninja. The computer virus that mimics Fox Die. Did you really think they were all a coincidence? Schreib's so schnell auf. His own nanomachines were used to shut down his pacemaker. I arranged for the appearance of the ninja as well. As for the President, although Johnson realized what was going on, he played out his allotted part. As for the computer virus, it's a digital counterpart of Fox Die.
It was also designed to eliminate every scrap of information regarding the Patriots from GW. Your plan was invalidated even before execution, Solidus. Fat Man was a different story. He's one of our own people. A sort of examiner we hired to test the boy's progress before letting him tackle the exercise proper. We had to arrange for Stillman's presence to coax the maniac into agreeing. If the boy had allowed the big shell to be destroyed, this exercise would have ended there. The project has no room for failures. What do you mean? Given the right situation, the right story, anyone can be shaped into Snake. Even rookies can fight like men of experience. An instant creation of genius. And this training kernel would provide more than enough data to formulate such a program. You, Dead Cell, Olga, you're all nothing but pawns placed to create the perfect simulation. Mind Solidus, fuck. you and the boy were selected because your relationship resembles the one between Snake and Big Boss. No. Fortune, you and the rest of Dead Cell stand in for the Foxhound squad that Snake took on in Shadow Moses. You're the most impressive collection of freaks outside of Foxhound. We've gone to a lot of trouble to set you up against the boy. That story about purified hydrogen bombs is just the tip of the iceberg. The project was already underway when I sunk that tanker, along with your old man 2 years ago. Throwing your husband in the brig was a part of it too. You were told that the eradication of Dead Cell 6 months ago was an act of the Patriots. We provoked and encouraged your hatred. And you opted for vengeance, just as we planned. All orchestrated? Except for the appearance of the real Solid Snake. I wonder now who sent for you. All our misfortune was just a part of their project? Da war er wieder ein bisschen schneller. Und jetzt hat sie auch kein Glück, in Anführungszeichen. How could... You're no Lady Luck. You have nothing that we didn't give you. What? Do you know why no bullet could hit you? It wasn't magic, or some new age mumbo-jumbo. Certainly wasn't your psychic talents. It was all staged by the Patriots. Staged? You were being shielded by the electromagnetic weapons technology that the Patriots developed. Your Dead Cell comrades loved your father and husband. We needed a pathetic wretch like you to keep them focused. You've been our puppet all along, just like Olga. No. You were hamming it up as the tragic heroine, thanks to the script that the Patriots wrote for you. Pure self-indulgence, absorbed in your own misfortune. You couldn't get enough of the drama. I could have died whenever I wanted to. Thought I got her in the heart. It missed. Now I remember. Your heart's on the right. Waste of metal, my dear, but your luck's run out.
This is the little gizmo. There's no such thing as miracles or the supernatural. Only cutting-edge technology. Now that I have enough data, all I have to do is retrieve Arsenal and clean up the refuse from the exercise. Just try. Na kommst du als Nick. How's this then? Leider hat jetzt... Oh. Fortune! You idiot! Get the hell away from there! I told you, your luck's run out. Take your reward. It's all the payload Ray has. Die! Alter. Everybody down! What the? Impossible! Jetzt wird auch noch ein bisschen Glück. She is Lady Luck. My name is Helena Dolph Jackson, the daughter of a proud and noble soldier. I can see my family again. Damn! Ja, das ist wahrscheinlich nicht mehr so viel Munition, mein Kleiner. Try this instead. Oder? Brothers! Liquid. I've been waiting for this! It can't be. I've been inside this arm all along, waiting for the right time to awaken. You were inside Ocelot?
Yes, a sleeper in the arm of a Patriot spy. It was you 2 years ago? Exactly. I was controlling him. Snake, it was I that leaked information about Arsenal to your partner and got you out here. What? You're the only one that can free me. After all... Oh, Mann, oh Mann. I'm off to bury the Patriots for good. You know where they are? How? Why do you think I chose Ocelot as my host? But before I go, I have a family matter to settle with both of you. There's room for only one Snake and one big boss. Time to say goodbye! Damn! Like surfing, it's a good way to go. Du Tier, du! Liquid! Stop this thing! Hey, Snake! You coming? Okay. Sein Ding, ey. So, gerade noch so unter die Brücke. Ja, kleiner Cut. Wir sind jetzt so ein bisschen in die Stadt reingefahren. Ja, mitten in Manhattan rein, so wie es aussieht. Federal Hall. What are you laughing at? Do you know what day it is today? April 30th? Der Jahrestag. That's right. George Washington took office as the first president of the United States of America 200 years ago today. And it happened right here. We were going to declare another independence. The dawn of a new nation. Here. The end of the Patriots' secret rule. Liberation of this country. This was where it was supposed to begin. This is where freedom could have been born. All you want is power at any cost. Jack, it's not power I want. What I wanted to take back from the Patriots are things like freedom, civil rights, opportunities. The founding principles of this country. Everything that's about to be wiped out by their digital censorship. Jack, listen to me. We're all born with an expiration date. No one lasts forever. Life is nothing but a grace period for turning the best of our genetic material into the next generation.
Wieder das Gengelaber, ey. Mann, Mann, Mann. The data of life is transferred from parent to child. That's how it works. But we have no heirs, no legacy. We brothers are called les enfants terribles. Cloned from our father, with the ability to reproduce conveniently engineered out. What is our legacy if we cannot pass the torch? Proof of our existence, a mark of some sort. When the torch is passed on from parent to child, it extends beyond DNA. Information is imparted as well. All I want is to be remembered by other people, by history. The Patriots are trying to protect their power, their own interests, by controlling the digital flow of information. I want my memory, my existence to remain. Unlike an intron of history, I will be remembered as an exon. That will be my legacy, my mark in history. But the Patriots would deny us even that. I will triumph over the Patriots and liberate us all, and we will become the Sons of Liberty. Nochmal ein kleines Gespräch zwischendurch. Oh. Raiden, are you receiving? We're still here. How's that possible? The AI was destroyed. Only GW. Who are you? To begin with, we're not what you'd call human. Der Schädel, ne? Over the past 200 years, a kind of consciousness formed layer by layer in the crucible of the White House. It's not unlike the way life started in the oceans 4 billion years ago. The White House was our primordial soup, a base of evolution. We are formless. We are the very discipline and morality that Americans invoke so often. How can anyone hope to eliminate us? As long as this nation exists, so will we. Cut the crap! If you're immortal, why would you take away individual freedoms and censor the net? Jack, don't be silly. Don't you know that our plans have your interests, not ours, in mind? What? Jack, listen carefully, like a good boy. The mapping of the human genome was completed early this century. As a result, the evolutionary log of the human race lay open to us. We started with genetic engineering, and in the end, we succeeded in digitizing life itself. But there are things not covered by genetic information. What do you mean? Human memories, ideas, culture, history. Genes don't contain any record of human history. Is it something that should not be passed on? Should that information be left at the mercy of nature? We've always kept records of our lives, through words, pictures, symbols, from tablets to books. But not all the information was inherited by later generations. A small percentage of the whole was selected and processed, then passed on. Not unlike genes, really. That's what history is, Jack. But in the current digitized world, trivial information is accumulating every second, preserved in all its triteness, never fading, always accessible. Rumors about petty issues, misinterpretations, slander. All this junk data preserved in an unfiltered state. Das passt sogar zur heutigen Zeit ganz gut. It will only slow down social progress, reduce the rate of evolution. Right. You seem to think that our plan is one of censorship. Are you telling me it's not? You're being silly. What we propose to do is not to control content, but to create context. Create context? The digital society furthers human flaws and selectively rewards development of convenient half-truths. Just look at the strange juxtapositions of morality around you. Billions spent on new weapons in order to humanely murder other humans. Rights of criminals are given more respect than the privacy of their victims. Although there are people suffering in poverty, huge donations are made to protect endangered species. Everyone grows up being told the same thing. Be nice to other people. But beat out the competition. You're special. Believe in yourself and you will succeed.
But it's obvious from the start that only a few can succeed. You exercise your right to freedom. Ja, ich finde es and echt this is deep the und result. hart hier, Alter. All rhetoric to avoid conflict and protect each other from hurt. The untested truths, spun by different interests, continue to churn and accumulate in the sandbox of political correctness and value systems. Everyone withdraws into their own small gated community, afraid of a larger forum. They stay inside their little ponds, leaking whatever truth suits them into the growing cesspool of society at large. The different cardinal truths neither clash nor mesh. No one is invalidated, but nobody is right. Not even natural selection can take place here. The world is being engulfed in truth. And this is the way the world ends. Not with a bang, but a whimper. We're trying to stop that from happening. It's our responsibility as rulers. Just as in genetics, unnecessary information and memory must be filtered out to stimulate the evolution of the species. And you think you're qualified to decide what's necessary and not? Absolutely. Who else could wade through the sea of garbage you people produce? Am Ende, dass die Patriots ihren Plan uns mal erzählen. And even interpret their meaning for later generations. That's what it means to create context. I'll decide for myself what to believe and what to pass on. But is that even your own idea? Or something Snake told you? That's the proof of your incompetence right there. You lack the qualifications to exercise free will. That's not true. I have the right. Does something like a self exist inside of you? That which you call self serves as nothing more than a mask to cover your own being. In this era of ready-made truths, self is just something used to preserve those positive emotions that you occasionally feel. Another possibility is that self is a concept you conveniently borrowed under the logic that would endow you with some sense of strength. That's crap! Is it? Would you prefer that someone else tell you? All right then. Explain it to him. Jack, you're simply the best. And you got there all by yourself. Oh, what happened? Do you feel lost? Why not try a bit of soul searching? Don't think you'll find anything, though. Ironic that although self is something that you yourself fashion, every time something goes wrong, you turn around and place the blame on something else. It's not my fault. It's not your fault. In denial, you simply resort to looking for another, more convenient truth in order to make yourself feel better. Leaving behind in an instant the so-called truth you once embraced. Should someone like that be able to decide what is truth? Should someone like you even have the right to decide? You've done nothing but abuse your freedom. You don't deserve to be free. We're not the ones smothering the world. You are. The individual is supposed to be weak, but far from powerless. A single person has the potential to ruin the world. And the age of digitized communication has given even more power to the individual. Too much power for an immature species. Building a legacy involves figuring out what is wanted and what needs to be done for that goal. All this you used to struggle with. Now, we think for you. We are your guardians, after all. You want to control human thought? Human behavior? Of course. Anything can be quantified nowadays. That's what this exercise was designed to prove. You fell in love with me just as you were meant to, after all. Isn't that right, Jack? Ocelot was not told the whole truth, to say the least. We rule an entire nation. Of what interest would a single soldier, no matter how able, be to us? The S3 plan does not stand for solid snake simulation. What it does stand for is selection for societal sanity. Oh my Gott. The S3 is a system for controlling human will and consciousness. S3 is not you, a soldier trained in the image of Solid Snake. It is a method, a protocol that created a circumstance that made you what you are. So you see, we're the S3, not you. Game over im Game over.
What you experienced was the final test of its effectiveness. That's crazy. You heard what President Johnson said. The Arsenal's GW system is the key to their supremacy. The objective of this exercise was to establish such a method. We used Shadow Moses as a paradigm for the exercise. I wonder if you would have preferred a fantasy setting. We chose that backdrop because of its extreme circumstances. It was an optimal test for S3's crisis management capacity. If the model could trigger, control, and solve this, it would be ready for any contingency. And now, we have our proof. Right. There are also reasons behind your selection. Solidus raised plenty of other child soldiers. Do you know why we chose you over them? It was because you were the only one who refused to acknowledge the past. All the others remember what they were and pay for it daily. But you turn your back on everything you don't like. You do whatever you like, see only the things you like, and for yourself alone. Yes, Rose can attest to that. You refused to see me for what I was. I lied to you, but I wanted to be caught. You pretended to be understanding, to be a gentleman. You never made a conscious attempt to reach out to me. The only time you did was when I gave you no choice but to do so. I was just trying not to... What? Trying not to hurt me? Dear, the one you were trying not to hurt was yourself. Avoiding the truth under the guise of kindness is all that you did. It occurred to you to do nothing but look out for yourself. Even if you claim that it was for my sake, that feeling was nowhere to be seen. In the end, everything was for your sake. I was never part of the picture. Exactly right. So you see, you're a perfect representative of the masses we need to protect. This is why we chose you. You accepted the fiction we've provided, obeyed our orders, and did everything you were told to. The exercise is a resounding success. Didn't I tell you that GW is still incomplete? But not anymore, thanks to you. Your persona, experiences, triumphs, and defeats are nothing but byproducts. The real objective was ensuring that we could generate and manipulate them. It's taken a lot of time and money, but it was well worth it considering the results. I think that's enough talk. It's time for the final exercise. Raiden, take Solidus down. Think again. I'm through doing what I'm told. Oh, really? Aren't you forgetting something? If you die, my child dies. The termination of Zitate zu benutzen. nanomachines means the death of Olga's child. Not to mention the death of Rose. She's wired the same way. Rose? Does she actually exist? Of course I do, Jack. You have to believe me. Damn! It will be a fight to the death. Solidus at least wants you dead. We will collect the necessary data from this last fight. Then we'll consider the exercise closed. So, Jack the Ripper, will it be Solidus, the Patriot's creation, or you, Solidus's creation? Our beloved monsters, enjoy yourselves. Deep Story, Alter. Ich bin so auch der Typ, der das eher dann erstmal aufnimmt und versucht irgendwie zu verdauen. Alles Gemeine ist natürlich, dass gerade für Neulinge wird halt so viel erklärt. Erst so, dann so, dann so. Replicants of evil genes. You are one of a kind, but still a monster, shaped by a dark and secret history. We need to decide which monstrosity will have the privilege of survival. By the way, Jack, I was the one who killed your parents. I claimed you for my own and raised you as a soldier in the army of the devil. Und damit habe ich mich übrigens vorhin mit der Aussage geirrt. Tut mir And leid. your worst enemy. Why? Because I needed to know whether we were really someone else's creation. We're repeating history, Jack.
Liquid and Solid hunted down Big Boss, trying to sever the tie that bound them to him. Unless you kill me and face your past, Jack, you will never escape. You'll stay in the endless loop, your own double helix. It's time we were both free. Perfekter Schnitt. Der hat aber 2 Katanas. I have other reasons for wanting you dead. The clues to the Patriots inside GW have been erased, but there are other traces. Inside you. What? The information is being carried by the nanomachines in your cerebral cortex, and throughout the neural network they've formed. Na dann, wenn es nicht schon genug Gemeinsamkeiten mit Metal Gear 1 gab, Metal Gear Solid 1 gibt es jetzt nochmal Metal Gear Solid, auch eine. Der letzte Kampf auf dem Dach. Aua. Verdammt. Oh, wir haben ihn getroffen. Nice. Ach, wie gesagt, es ist sehr viel Story. Ich denke mal, dass viele auch nicht da ganz durchgucken. Ich müsste wahrscheinlich auch noch was durchlesen. Voila. Aber ich denke mal... Oh, okay, also der Mittelschlag tut echt weh. Aber ich hoffe, dass das meiste irgendwie verstanden wurde. Ansonsten können wir gleich dann noch am Ende ein bisschen quatschen. Der Schief hat ja auch Lust. Erstmal versuche ich mich auch auf jeden Fall auf den Boss zu konzentrieren. Autsch. Steht in einem kalten Bein. Oh, ich hab mich. Schön, sind aber gar nicht mehr so schlecht hier gerade. Schon die Hälfte des Lebens weg. Oh, Appala. Ja, das war jetzt nicht ganz mein Plan. Ich trenne ein bisschen. Ah, verdammt. Ich stehe mit dem Feuer, aber egal. Ah, er kann sie auch noch schön aufpumpen, oder? Zumindest schmeißt er seine Arme und seine Raketen weg. Damit wird es jetzt wenigstens der Kampf. Gut, was haben wir jetzt noch? Ein schönes Gespräch, sind wir auch nochmal mit. Nochmal die Patriots, oder? Right, you have to beat Solidus. This is your last duty. We're not just pawns in some simulation game, you know. Yes, you are. We're nothing but mere weapons. No different from fighter jets or tanks. What the? The old model destroyed 4 years ago was Rex. The new amphibious model is Ray. Both of these are the same as the code names used by the U.S. Armed Forces to refer to Japanese warplanes during World War II. Your code name, Raiden, too, comes from the Japanese Navy's name for one of its interceptors. Stop it. I'm not a weapon. Oh, really? Do you know the code name the U.S. Armed Forces used for the Japanese fighter Raiden? It was Jack. Both of you are just weapons to be used and thrown away. Just weapons to be used on the battlefield. Just pawns in a game, exactly as you said. And a weapon has no right to think for itself. Now, it's time to fulfill your purpose. Defeat Solidus. Take this! Over here! Ja, schade.
Yes, haben wir die 3 Treffer. Ah, ist echt viel, Alter. Meine Birne brennt gerade ein bisschen. Man versucht es irgendwie nebenbei noch zu verarbeiten. Das ist zumindest bei mir so gerade. Auch wenn ich es 1000-mal gespielt habe, irgendwie ist es doch immer nochmal neu, wenn man das nochmal alles auffrischt. Hoppala. Ich hätte mal weggehen sollen, ich töte. Kollege. Autsch. Ich dachte, jetzt schlägt er nur einmal zu. Oh, der hat dich zu anfangen, ne? Yes! Leute, wir haben ihn gleich. Autsch. Da lacht er. Eigentlich wollte ich zuschlagen, Kollege. Ja! Wir haben es geschafft. Der letzte Bosskampf. Durchgestanden. So sieht's aus. Schöner Schnitt, Alter. Hallo? Mann, Mann, Mann. Der kann seinen Kopf noch bewegen. Muss jetzt alles gebrochen sein. Selbst mit dem Exoskelett, oder? Aber wir haben es geschafft. Ich möchte dir auch noch ein kleines Easter Egg zum Schluss zeigen. Mal gucken, was uns eventuell noch erzählt wird. Schönes. Vor allem, dass da keine Menschen sind in der Nähe, wa? Jetzt kommen sie alle. Who am I really? No one quite knows who or what they are. The memories you have and the role you were assigned are burdens you had to carry. It doesn't matter if they were real or not. That's never the point. Solid Snake ist auf jeden Fall auch wieder hier. There's no such thing in the world as absolute reality. Most of what they call real is actually fiction. What you think you see is only as real as your brain tells you it is. Then, what am I supposed to believe in? What am I going to leave behind when I'm through? We can tell other people about having faith. What we had faith in. Ich mag auch so die Message, die vom Spiel auch an den Spieler so gerichtet ist. It's not whether you are right or wrong, but how much faith you are willing to have. That decides the future.
The Patriots are a kind of ongoing fiction too, come to think of it. Listen, don't obsess over words so much. Find the meaning behind the words, then decide. You can find your own name. And your own future. Decide for myself? And whatever you choose will be you. I don't know if I can. I know you didn't have much in terms of choices this time. But everything you felt, thought about during this mission is yours. And what you decide to do with them is your choice. You mean start over? Yeah, a clean slate, a new name, new memories. Choose your own legacy. It's for you to decide. It's up to you. By the way, what is that? Dog tags. Bellisso, Germany. Anyone you know? No, never heard the name before. I'll pick my own name and my own life. Wer ist denn da? I'll find something worth passing on. They taught me some good things too. I know. We've inherited freedom from all those who fought for it. We all have the freedom to spread the word, even me. So, Jungs, Vamp, falls ihr es nicht erkannt habt, immer noch nicht tot. Count on it. As long as you keep yourself alive, he's safe. Do you know where Liquid went? I put a transmitter on his ray. Did he head for the Patriots? Yeah, but I have a feeling they gave Ocelot a bogus location to begin with. Cheer up, we have a better lead. This contains the list of all the Patriots. Oh. But Ocelot took it. The one we gave you wasn't the real thing. What? This virus is coded to destroy only a specific part of GW, namely the information about the Patriots' identity. Which means that there's a parameter coded in here that defines what that information is. I get it. Analyze the code and you can probably find out where they operate. Count me in. No, you have things to do first. And people you need to talk to. Rose. Was meinst du genau schief? Jo. Snake? Oh. What's wrong? War geil, Auto können wir auch da? Nothing. Can I ask you something? Who am I, really? I wouldn't know. But we're going to find out together, aren't we? Oh. Yeah. See me for what I am, okay? I know. Do you remember this place? Of course. This is where we first met.
I remember now. Today is the day I met you. That's it. Er lebt auf jeden Fall mit den Erinnerungen. Deswegen ist er halt ein bisschen positiv drauf. Oh, wow. I think I found something to pass along to the future. What? Ah, ich weiß, es ist meins. Aber das ist zumindest so, was ich gerade denke. Are you talking about the baby? Yeah. But genes aren't the only thing you pass on. There are too many things that aren't written into our DNA. It's up to us to teach that to our children. What kind of things? About the environment, our ideas, our culture, poetry, compassion, sorrow, joy. We'll tell them everything together. Is that a proposal? This is for your ears only. Das war's. Das war Metal Gear Solid 2. Auch wie bei Metal Gear Solid 1. Unglaublich viele Fragen, eigentlich 4 offen gelassen. Die Patriots, Lalilulelo. Der gute Ocelot. Was da los? Aber auch drinnen natürlich dann wieder der gute Ocelot, der als Doppelagent unterwegs war. Viele Plot-Twists. Stärkere, schlimmere auf jeden Fall als Metal Gear. Ja, es ist ja so, Raiden hat nur, wie er vorgemacht, genau wie der Spieler. Naja, aber auch ein Kindersoldat, darfst du auch nicht vergessen. Ja, das war ja hier diese angedeutete Shadow Moses Aktion, die ganze Aktion hier gerade. Sollte ja das so ein bisschen nachempfinden, so die ganzen Sachen mit den Ninja, wo ich schon meinte vorhin mit dem Herzinfarkt von Ames, Fox Die, die Kämpfe gegen die ganzen Gerätschaften, Metal Gear. Ja, ist auf jeden Fall viel zum Verdauen, viel zum Schlucken. Viel wahrscheinlich wieder zum Ausspucken und dann wieder verdauen. Ja, ich finde es immer noch sehr gut. Sag ich mal, macht immer noch Spaß. Das heißt, ich fühle mich gerade, ist halt so ein bisschen doof, so alleine so diskutieren, sag ich mal. Klar, Chieftain schreibt so ein bisschen. Aber ich bin gerade eher so der Typ, der es ein bisschen selber so für sich verdaut. Auch wenn ich wahrscheinlich aussprechen sollte. Also bei mir so auch wenn ich mehrmals durchgespielt habe, ich müsste nochmal, ich will unbedingt noch die neuen Teile spielen. Wobei natürlich jetzt mit Metal Gear Solid 2 der späteste Teil ist. Wird er dann gleich weitergehen mit Metal Gear Solid 4, aber bis wir bei Metal Gear Solid 4 angelangt sind, werden wir jetzt erstmal noch ein paar andere Spiele spielen, beziehungsweise eigentlich nur eins. Wir werden Peace Walker dazwischen schmeißen. Ne, gar nicht. Metal Gear Solid 3 und Portable Ops meine ich natürlich. Das heißt, wir werden so ein bisschen die Geschichten rund um Big Boss kennenlernen. Hat der auch gemacht? War gut. Habe ich zum Beispiel gerade dann wieder komplett übersehen, denn. Ah, stimmt. In dem Sinne ja schon. Aber Hideo Kojima wollte ja mit dem Spiel so ein bisschen so das ganze System und sowas alles ein bisschen kritischer betrachten. Und gerne auch den Spieler so ein bisschen. Ich muss sagen, wieder voller Erfolg. Also Metal Gear Solid 2 auf jeden Fall sehr, sehr geiles Spiel. Und sehr, sehr viel Konfliktthemen. Kann man definitiv sagen. Da steht sogar im Chat, politische, rassistische und sowas alles Themen unterlassen. Und dann spiele ich halt Metal Gear Solid 2, ne, was eigentlich nur voll davon besteckt. Gerade das Ende ist halt wirklich sehr, sehr böse.
Gucken wir auf jeden Fall noch zu Ende, denn wie in jedem Metal Gear gibt es zum Schluss noch ein kleines Telefonat, was dann so ein bisschen auf die Zukunftsgeschichte dann war, auf noch einen netten Plot-Twist zurückweist. Es wird so viel geschmissen, dass man Teile wieder vergisst, so, die ich ansprechen wollte, auch selber. Ja, das Wichtigste, denke ich mal, was man auf jeden Fall, wie gesagt, mitnehmen sollte, ist halt, wie gesagt, das Ganze mit den Patriots in Hallihallo, was es damit auf sich hat. So GW, das ganze System mit Outer Haven und Metal Area Gear. Dass halt Ocelot natürlich überlebt, beziehungsweise Liquid Ocelot, wie er dann natürlich dann später heißt, den Körper ein bisschen übernommen hat. Und natürlich das Wichtigste halt die Daten, ne? Das darf man nicht vergessen, denn das alles waren ja Testdaten, die gesammelt wurden hier in die ganze Aktion. Und da Liquid schon im ersten Teil versucht hat, die perfekten Genomsoldaten durch Boss zu erstellen, kann man halt mit den Daten, denke ich mal, auch ein paar interessante Soldaten entwickeln. Metal Gear Solid VR Missions, siehst du, ist noch ein extra Teil, 1999, kam ein Jahr später anscheinend. Die VR-Missionen so beliebt waren, dass wir dann ein paar extra Sachen gemacht haben. Ja, bei Twin Takes sind die aber inklusive drin. Ja. So ungefähr, keine Ahnung. Ich habe jetzt für Metal Gear Solid, was habe ich gebraucht? 9 Stunden ungefähr durchzuspielen. Ich glaube, damit liege ich gar nicht mehr so falsch. Und ich finde, vom Story-Inhalt ist es eigentlich fast so viel, als würde man eine ganze Serie gucken, ne? Das Angenehme natürlich an den Serien ist halt, dass zum Teil halt ein paar Filler-Sachen so ein bisschen sind, dass man da durch die Serie durchgetragen wird. Aber gerade das Ende, da hat man ja eigentlich gesehen. Wann kam Marvin? Wann war das Uhrzeit? Der kam so gegen 8. Jetzt haben wir es gleich 20 vor 10. Und die einzigen Kämpfe, die ich hatte, waren zweimal gegen die Soldaten, dann gegen die Metal Gears, also die Rays und Solidus. Ich hatte eigentlich jetzt fast 2 Stunden nur 4 Kämpfe. Der Rest war jetzt wirklich nochmal batz. Schöne Information, aber ich mag's. Nur ich kann gerade nicht irgendwie viel sagen leider dazu. Das, was mich selber ein bisschen stört. Ich würde gerne zu mir sagen, aber ich weiß in dem Sinne nicht erstens, wie viel ich selber Spoiler wieder die Sache und wie viel gefährliches Halbwissen ich sage. Da will ich, wie gesagt, selber nochmal die Serie durchspielen und dann selber mir nochmal alles nochmal durchlesen. Ich überlege, es ist auch schon ein paar Jahre her, da ich das letzte Mal wieder Metal Gear Solid gespielt habe. Ich gucke zwar ab und zu mal United, aber ich bin nur nicht der Jazz-Freund, deswegen mag ich gerade die Musik nicht so ganz. WTF, sehr interessant. Entweder backt bei mir Twitch rum, aber bei mir ist gerade keins. Ah, jetzt doch. Ich wollte gerade sagen. Ich dachte nicht echt, dass nicht ein Stream online ist, der nicht follow. Ist ja ein bisschen sehr frech gewesen. Jawohl. Der nächste Teil wird, wie gesagt, in Metal Gear Solid 3 sein. Machen also, wie gesagt, man könnte Metal Gear Solid 4 weiterspielen, dann würde man natürlich alles so ein bisschen vortragen, aber in dem Sinne bleiben natürlich ein paar Fragen ja immer noch offen, so mit den ganzen Kindheitssoldaten und sowas alles. Können wir aber jetzt erstmal hier nochmal kurz zu. Oder? Ja. Life isn't just about passing on your genes. We can leave behind much more than just DNA. Through speech, music, literature, and movies, what we've seen, heard, felt, anger, joy, and sorrow. These are the things I will pass on. That's what I live for. We need to pass the torch and let our children read our messy and sad history by its light. We have all the magic of the digital age to do that with. The human race will probably come to an end sometime, and new species may rule over this planet.
Earth may not be forever, but we still have the responsibility to leave what traces of life we can. Building the future and keeping the past alive are one and the same thing. Muss er ja sagen, er hat ja auch einiges dazu gelernt aus Metal Gear Solid 1. Snake, you there? It's Otacon. me. I've finished going over that disc. Did you find the Patriots list? Of course. It contains the personal data of 12 people. There was a name on it. Snake, it was one of our biggest contributors. What's going on around here? I don't know. Anyway, where are they? Well, we were right about them being on Manhattan, but... But what? They're already dead. All 12 of them. When did it happen? Well, about 100 years ago. What the hell? Interessant. Interessant. Also, gibt es also doch noch ein paar Sachen, die weiterhin leider unbeantwortet werden. Da bleibt natürlich für jeden jetzt genügend selber Möglichkeiten zum Denken und sowas alles. Ja, ich werde, auch wenn ich jetzt Streamer bin und viel sagen sollte, dazu nicht weiter sagen. Ich lasse euch jeden selber da seine Gedanken haben, für die Teile auch noch nicht gespielt haben. Ja, wir können auf jeden Fall gucken. 9 Stunden haben wir gebraucht, sind 6 haben wir gespeichert, 10 Mal gestorben, 11 Mal leider Alarm ausgelöst, 3 Personen gekillt. Ach, das doofe Schwert, ne, ich sag's euch. Das hat uns so ein bisschen versaut und 26 Rationen. Also wir werden auf jeden Fall besser, muss man sagen, aber man muss auch auf der anderen Seite sagen, die Spiele werden noch, wenn man es vergleicht, echt einfacher. Also gerade, dass man, wenn man jetzt gesehen wird, noch ein paar Sekunden Zeit hat, sich zu retten und sowas alles. Bei 11 Mal Alarm, na, da zählen auch wahrscheinlich die automatischen Alarmstufen, die man nicht angehen konnte. Trotzdem bin ich auf jeden Fall trotzdem zufrieden. Skorpion. Denke ich mal, ganz gut. Weiß ich nicht. Wahrscheinlich negativ ist, dass wir so lange gebraucht haben oder so. Ja, wir kriegen natürlich jetzt die Kamera, falls wir nochmal mit dem Spielstand weiterladen sollten. Achso, für Tanklaster und Big Chair. Interessiert uns aber natürlich in dem Sinne nicht. Jawohl. Zack, und damit ist der Name auch rot. Plant cleared. Perfekt. Damit würde ich wohl sagen, lang Stream heute hinter uns, beziehungsweise zumindest ein Spiel sehr, sehr lange gespielt, hier mit Metal Gear Solid 2. Wie gesagt, auch nochmal zu den Snake Tales und die VR-Missions oder so, die werde ich mir irgendwann vielleicht nochmal angucken. Aber weil ich nicht weiß, jetzt gerade wegen den Snake Tales, ob die wirklich so relevant sind. Man durchlebt halt die Tanker-Mission, sag ich mal, oder die Big Shell-Mission, sollte ich ja sagen. In den Augen von Snake, wie er halt am Anfang selber in Shell 2 die Bomben entschärft und solche Geschichten, wie er dann da zurückläuft und so eine Sachen. Nicht 1:1 leider so cinematisch, sonst würde ich es auf jeden Fall spielen. Das ist leider ein bisschen, weil ich doof finde, mit Büchern gemacht. Trotzdem denke ich mir auf jeden Fall mal ein Spiel wert. Werde ich aber jetzt, wie gesagt, nicht hier in meinen Playthrough der Metal Gear Serie reinpacken. Ja, wie gesagt, ansonsten sehen wir das nächste Mal im nächsten Part Metal Gear Solid 3. Gehen damit also in die Vergangenheit und dann bedanke ich mich auf jeden Fall fürs Einschalten hier jetzt erstmal. Und ich werde dann hier erstmal aus dem Spiel rausgehen. Meine Güte.